E ao ona faafoi laau i Fogaa, aua o lenei ua tau le ai o Alae e pei o le togialuluga nai Atua ina ua tau lau o le tofa i puna oo o Samoa, faapea foi le faautaga i le aufueloloa ua pupunoa nei le ataata na taoto ai le tamao taulelei, na mafua ai ona moomoo ma saafi fiti mau pologa ina ia fai mona le lalelei o le alii. Faapena lagona o lenei afiafi, aua o lea ua taga'i i ula silasila i ula, ona o le alofa o le tatou Atua. Malo le soifua manuia Samoa i lenei Aso Sa lona lua o Aokuso aso 13 2023. Talofa, talofa lava. Ia, e masalo foi lagona ia, mo Samoa sa outou maua se aso sa fiafia o tama i lenei aso. Ia, foi le viiga i le Atua, ia, ae momoli le faamalo ia te outou tama uma lava ona o le tou aso faailogaina a i lenei aso. Malo foi faafetai ia te outou tama ona o galuega lelei sa outou faatinoina ua le gata i totonu o Ekalesia, ia a o totonu foi o aiga taitasi. Viia le Atua ona o le soifua ma galuega lelei a outou tama uma lava. Samoa faamanuia tele le Atua ia te outou tama. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma auaunaga masani, tuusao atu Bidwill i Sini, Ausetalia. Vaalua ma le Koufamoa 88.0 94.3. Le ataaatanoa le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai so tatou tofi o Samoa. Te maimoa mai ai talo o mea tutupu o le a tupu tautupu mai Samoa. Saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti, Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi, le faipisinisi lauiloa i Melepone ma Samoa i mea tau taavale fesootai sao lava le fetalaiga ia Molioo, ia po o fetalaiga foi ia Seumanu Andrew Mowat, ia mo nisi o faamatalaga se tele, ia aua sou sa faaaoga i Samoa. Fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le kamupani telefoni a le Digicel, i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Se mea tunu ma se mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata Nu.3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualugaloa i tala fou moni ma le faamaoni mai le ataata noa o le Telesa, aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua, so o se fata tapuai, Afioga Patele Marcus Hazelman, Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Susuga ia Rev. Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi. Le Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Au Uso Fealofani le Sinoti i Ausetalia, Sini i Ausetalia, Susuga i Tausi Matagaluega ma le Maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota ma le Maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi. Faatalofa i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i Susuga i Toeaina ma Faletua, Faafeagaiga ma le Maualuga o le Ekalesia EFKS, Susuga i Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le Faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai, Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Talofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma Victoria, Pastor Tauloli ma Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Pastor Faatini Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainae ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Kalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Kalesia Soofaatasi, Kanana Fou, Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Rev. Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, le tina malolo manumalo ia Pevi Taotua, maua i se aso Faumui, Logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, Julia Moli, malo lava le soifua manuia. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, malo le tatalo, malo le tapuai, ia malo foi le onosai ia te outou matua matutua, o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, le taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia faamanuia pea le Atua mo outou. Ui lava ina tigaina ma mafatia i tiga o le tino, ia ae faafetai i le Atua o lo o umia pea lo outou soifua. Avea foi musika o lenei alaata o se faafiafia loto mo outou, e ese ai nisi tiga o le tino. Talofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani. Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Talofa i le paia o aiga ma o latou tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga le Sao Leota Suatele Tufele, ia aemaise foi le faletua, Susuga ia Sua Vivian Tufele. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau a Tagata Samoa. Malo faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Vaega Faaupufai i le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletaulua Manu Wood Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le tapuai. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, Alofi Popa o Lepa Tuu ma Viena, Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia faapea foi ma le faletua ia Moananu. Telesia Sekolasi Tikatoo, malo lava le tatalo ia te oe tinā, faafetai mo faamanuiaga. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, Tuala Maria Blakelock, Tiotuenuuese Paula Banks, faapea foi Selina Arlene Nahil, Elisapeta Marsley, Maluloto Matagi, Galuafi Saufoi, faapea foi ia Pepe Siitia Epa, Eseta Tamala, Maria Akiau, malo lava le tapuai ia te outou tinā matutua. Le malu mafafagu le alamisa, malo lava le soifua, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi Susana, Toalima Pope ma le nofo a alo, Tama matua ia Tapuai le Fau ma Pepa, Lilo Fotua Manu, pea foi le faletua ia Baby Fretton, Felisa Senio Tautolo ma le faletua, Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, pea foi Papalii Moagutu Tiapunaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Seiuli Alii Lagolago, malo lava le tapuai ia te oe le tama matua, a Faletagoai Farani Swan, ma Feao Taito, pea foi le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito Maluatimu, Papaoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese, Pupuifatu Elia Tauiliili ma ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, malo lava le onosai, Afioga ia Lolo Matauama Pauli Ului ma Faletua ia Gafa Sefulu. Tupai o Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu Vaitovi Filemoni ma le faletua, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Staoa, Heni Otagavaia, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Aiyeng, Christelle Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetu Simati, malo lava ia te outou tinā feoloolo. Po o a mai outou, pe na tou o ni lotu, ia e malo lava le onosai. Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Petronia Salele, Stevie Upati, Mati Malaga o Mapea foi Solomona Solomona, Ross Tuiletufuga, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, Perotiso Moevao, Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Toesulusulu Gaugata Mati ma Elive, a Mati Elive ma le faletua ia Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga, ma Maliumai, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma le faletua ia Tiumalumalaea, Venikuva ma Anita Siliva pea foi Leuii ma le faletua ia Peta Salue, Mulipola Mose Iulai ma Maria Finau Moni, Afa ma Lau Brown, le susuga ia Faleoalii o Tumua Vili Anau, Amata Fafai a Vito Iosefo ma le faletua, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Vaea ma Janet Lang Sui, Faavavau ma Afuvai Faava, fetalaiga ia Levave ma Veronica Pale Smith, Moto ma Sagala Toetu ma Anastasia. Malo lava le tapuai, malo foi le onosai. Ia faafetai foi ia te outou le mafuta mai i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Tupuola Anau ma Berenice Taufaiula Mekingi Leaupepe, Tuifaasisina Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Pitone Manualii Aso Fa, a Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatiti Moka, Mokisiota, pea foi Faivaaiga Leaana, le Afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hido, le fetalaiga ia Faatili Tamausu Patolo Matalena, Faigafa Misikei Eneliko ma Ana Vaosa, Alofi Posi, Lofi Posi a Moape i lua ma le tausi ia Rosita. Uliuli Tavai ma le aiga, Matafeora Mota Hilton, Laina Leata Tipi, P. Weaver, pea foi le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia le tinā matua ia Samoa Pasui Mulivai Maeataanoa ma le nofo a alo, fetalaiga ia Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, ia aemaise foi le susuga ia Valai Felise Ioane ma le aiga mafuta mai Honolulu, tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma, ia malo lava le onosai Onofia, ia faamanuia foi le Atua i feagai ai ma le Aso Sa o Tama i lenei aso i Samoa Onofia, aemaise foi le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia i le Afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Fetalaiga ia Samau le Atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi ma le aiga alii. Ia malo lava le tauatai i lenei aso paia o le Atua i lau fetalaiga Samau, tausi ma le aiga. Ia faamanuia foi le Atua i lenei aso o totoe o le Aso Sa o Tama. Ia aemaise foi le mafuta mai ma asiasi mai o nai o tatou tauaiga i Samoa, i si o tatou atunuu nei, ia, Sini Ausetalia, le Afioga ia Maimata Mikaele Hunt, ia po o le susuga foi i le Aoao Fesoasoani o le Ekalesia EFKS i Faleapuna, malo lava le soifua manuia, ia, aemaise foi o asiasi mai nai ou alo, faamanuia tele le Atua i le talaiga foi ia Pasui Saipele Hunt ma le tausi faapea foi ia Foa ma si ona aiga, ia viia le Alii i lenei aso. I le mafuta mai o le mamalu o si o tatou atunuu i luga o upega tafailagi, Aemaise luga o api o foliga, faafetai tele le fiafia e avea nei polokalame ma ua ata faasolo, faamanuia le Atua mo outou uma. Ia, le laua foi o tatou komeni i le matou au tusitusi i luga o api o foliga i lenei aso, ia a o faa, lea ua faamau ia le tou mafuta mai, faafetai tele le fiafia e faatasi mai, ia aemaise foi o faamanuiaga mo le aufaigaluega nei, faamanuia le Atua i le faafogafoga mai i le tatou polokalame. Ia, talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia le Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, ia o lea foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Ione nei, ma le ao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama i lenei Aso Paia o le Alii Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le manuia i lenei afiafi. Maua foi le tatou mafutaga, tatou faatalitali foi ma faapena foi ona faasolosolo o tatou mafaufauga, ia, po o le a foi le tulaga o le a tatou faasoa ai ma le Afioga i le Taitai Sili. Aso lava faapenei, ia, o aso lava nei e mafutaga o aiga, ainuu, tele lava ina oo loa le afiafi i le Aso Sa, ia ona faapea loa lea, ia lea, ia, tatou koko Samoa, tatou potopoto atu i ina, tatou faalogologo i le, ia, o le a foi ni lagona foi e faasoa foi, ia aua o le tapuaiga lea ua i ai nei, ia ua tele ina tapuai fiafia, ua le toe i ai aso ia sa popole, ia ua tatou fiafia ina ua lau mai le iuga o le faamasinoga, ia ua manuia ia le faamasinoga a le Afioga i le Taitai Sili ma le le hero ia Larry Pule, ia o le tali lena mai le Atua mo tatou. Ioe. Ia malo le lavapapale, ia e ui lava na fusu tagi ia sila a vaega, a, ia tuai pei e tagi mai le isi tatou vaifofo e fai ai, a, tagi ia uma tagi ia o palavavale, ia o li le lagi, a, o mea uma na lea e tutupu. O a? O li le lagi. Ua iloa foi lea mo tulou lava le faafofogaaga foi a le paia lasilasi o tama ma tina aemaise le aufaigaluega. Mo mea o le vale e alualu lava li, a, li le lagi. Faasaga i luga. I koe fai mai, ī, a, pei faapena fai mai. Ia, o uiga na o tagata ua toilalo popo, a. Ia, lea lava ua toso solo i fea ma toso solo i fea ia le, le taaloga sa tatou galulue faatasi ai mai latou. Ia, sao le upu, a, e tu taulaloa ia manuao le aoga paopao, a. Tele o lenei mau paopao, ia na sau lava i le iuga o le faamasinoga, a. Ia vaai atu i paopao, ia na o le fao uma paopao. E le gata fao na le o faapea. Le a la na o faapea, a, leaga foi ua sou le mea, a, ni ua sau nei tonu ia le manumao, a, matalia foi ia manua e taunuu mai loa faamasino palagi, a, ia ua le aoga atoa tatou faamasino piopio, a, lea la ua vaavaai ai le atunuu, a, ia ua taumafai mai nei tatou faamasino e toe tautau mai totonu, a, ua le aoga ua saa le ipuvai, ua mataga, Ua makirakira le fai mea piopio. Ia ua alu i koga ka faasolopito. E ke fiu e alo, e type atu lava i luga o le internet, a, tu mai Satiu, Famasino, pio, pio, a, Laauli, o le Minisita, e le gata i le gaoi, a, kaukau pepelo, a, a o le o le atunuu, a, e le mafai la ona aveese mea na, ua mausali, a, a o le latou faaleagaga o le Afioga i le Taitai Sili, a, ua sau le iuga o le Faamasinoga, a, sese uma latou tuuaiga na fai, a. Ia ona mai loa tau faamai le mea foi lea contempt of court. Ia ua faamataga ai lava latou, a. Na o ai la faapena contempt of court, a. Ioe, omai totonu, omai totonu. Le tapuaiga lena, le mafua ai ona ou fiafia e faamatala atu Finale, ona o lea e faafofoga le toatele o le au tapuai, a. Ia, viia le Alii Toleafoa. Faafetai mo le tapuaiga. Ioe, ae te talitonu, ia o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia ae faa laolao mai le tatou masini ia aua foi le fesootai atu i le Afioga i le Taitai Sili ia mo lana polokalame masani. Mike. Thank. 1 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini i Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese a Metotisi mai le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi i Sini i Ausetalia. Ia, malo lava mo le tapenaina foi o viiga o le Atua i lenei foi itula o le afiafi. Ia, ua foi le tatou mafutaga i luga o peau ma galugalu o ea, o le ea, ia aemaise foi o lenei ala ata pei ona tatou o galulue ai. Ia, malo lava le onosai mai i le mamalu o so tatou atunuu o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino ma le taotaomia pea i falaefu, a pulupulusia o tofaga, ia, ia ina ia agalelei le Atua. Tele ana auala e oo mai ai lane faamalologa i o outou tino mama'i, tino le malosi atoatoa, ia aemaise foi le feagai ai ma tiga o taotoga faigata, ia ma taotoga o tiga. Ia ina ia agalelei le Atua ia te outou e ala i musika nei alaata, maua le faafiafia loto, ia aemaise foi o le faalatalata o lou finagalo i le Atua, ia aua lava se fesoasoani mai o le Atua i ou mafatiaga i le tino. Ia, te talitonu o le a tatou o i se viiga lea o le Atua, Mike, ia aua le momoli atu ai alofaaga mo outou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Mai. 7 minute ua tea i nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na momoli atu ai alofaaga mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia, i mai le Ekalesia EFKS i Apolima-uta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le ataata noa a le Telesa Crichton i luga o le tatou alaata, i le agaga faaaloalo e faafeiloai Afioga i le ataata noa a le Telesa, malo lava le soifua manuia, malo le tauatai i lenei aso paia o le Atua, ia malo foi le tautua atunuu, manuia tele le Aso Sa o Tama i lau Afioga i le ataata noa. Ou te talitonu sa e maua se Aso Sa fiafia ma le manuia i lenei aso. Lenei vaega o le afiafi e faatalofa atu ai foi i lau Afioga Toleafoa, Susuga ia Mike, ia ma ou faatalofa aloaia atu ai loa i le paia tele o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia foi ia nai o tatou tama ma tina matutua, ia o tupu ma ee, ia ae gata foi lea, ia o faletua ma tausi le saoao, ia ma le malosi o le tatou nuu. Matou te faatalofa atu mai Samoa i lenei foi vaega o le afiafi, viia le alofa o le Atua ma Lona agalelei, ia ua tatou aulia mai ai lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu foi ia i latou uma lava ia o lo o faatasi mai i le polokalame ia e ala i le upega tafailagi, le api o foliga ia ma le YouTube. Ia matou te faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. E talitonu ia sa faapena ona maua foi aso, se aso sa toufilemu i le tatou atunuu o fea le tafa o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai. Ia matou te ofo alofa atu i lenei itula o le afiafi ia ma lenei foi taimi o le tatou polokalame matagofie ma manaia ia lenei aso. Faatumulia lava ia Apia i le taimi lenei. O le lea amata atu i le aso a taeao Toleafoa ia ma Aenuu, ia o le tuuga vaa alo, tuuga foi lea o le International Vaa Federation. Ia lea ua e pe a ma le 2 i le 3,000 ia i latou o le au alo vaa, ia o lo o mafuta mai i le tatou taulaga i Apia nei. Toatele foi sa matou lolotu i le taeao ananei la, ia leaga e faasagai tonu lava le matou falesa, ia ma le mea lea o lo o talimalo ai ia le tuuga vaa lea o le International Vaa Federation, ia pe ona ou fai atu, toatele le au alo vaa o le lalolagi ia o lo o faatasi mai ai, ia lea sa maua le avanoa matou mafuta ai ia i le matou foi tapuaiga i le taeao analeila la i taimi o faigalotu. Ia e a foi e manaia le talatalanoa foi ai i nai tagata o lo o agai mai e a foi e tauva i le taaloga lea, aua e masalo pe 20 atunuu o lo o agai mai ai, ia masalo pe tai 60 ia foi ia 60 le auala vaa o lo o faatasi mai ai mai lea atunuu ma lea atunuu, atunuu o le Pasefika, atunuu e i ai ia Ausetalia ma Niu Sila, ia ae le gata i lea o le toatele, toatele foi le au kanata o lo o agai mai ai. Ia mo lea foi faagatama lea o le a amata taeao, ia tatau ona oo atu i le faaiuga o le vaiaso nei, ia ua maea ia lea tuuga o lo o e lo o faaaogaina foi ia le matou le hall, le hall a le matou ekalesia, o lea o lo o talimalo ai foi nisi o tagata o lo o aafia ai i le tuuga vaa. O le toatele i latou pei ona talanoa i ai analeila, faaalia foi le agaga o le fiafia ma le faafetai, o le taimi muamua foi lenei ia ua oo mai ai i totonu o le tatou atunuu, ia ma le faamoemoe o lo o usu i ai o le 2019, le taimi mulimuli na faia ai foi le tauvaga lea, ia a lea ua oo mai i Samoa i le tausaga lenei 2023. Ia sina puupuu lava sina lipoti o le vaega lena i le aso, ia a o le vaiaso atoa lava lenei amata atu taeao, ia o tuuga vaa vaa lea o le a faataunuuina ai le taulaga i Apia. Ia aua foi ia i latou o lo o malaga faapitoa mai nei tuuga, ia aemaise foi le mamalu o le tatou atunuu, ia maua foi le taimi e agai ai, ia mo e matamata ai foi i lea foi faamoemoe lea o le ua usu ia mai totonu o le tatou atunuu Toleafoa ma Aenuu i lenei vaega o le afiafi. Ia a lea ua agai mai le afioga foi i le Taitai Sili, ia mo le amatalia o le tatou polokalame ia i lenei foi itula, itula o le afiafi. Toleafoa ma Anu. Ia, malo faafetai, manaia foi le faalogologo atu i au lipoti mai Samoa. Ia, a le mamalu o le atunuu, ia o lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, faafeiloai i le agaga faaaloalo i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Ia, malo, malo lava le soifua manuia. Ia, te talitonu foi ua e maua se aso sa o tamā fiafia ma le manuia i lenei aso, ia e ala i upu folafola, ia aemaise le tausiga a le loomatua ma le nofo a alo. Ia, e faatalofa atu foi i le paia maualuga o tupu ma ee o Samoa o lo o faafogafoga mai i lenei itula afiafi i le tatou faatalanoaga. Alie. O lo o maualuga pea le aoina o le masina foi ia i matou nei i Samoa, e leai lava se talavale. O lea o lo o manuia lava si o tatou atunuu. Malie. E leai se faalavelave foi lele o se faalavelave tupu faafuasei. Malie la. Na o nai tamai mea foi o mo mea o soligatulafono a masani. O lea ua mo sina faataitaiga, ia, lea ua fai le faaiuga foi a le Faamasinoga ia King Faipopo. Malie lava. Ia. O tulaga lava ia o mea faapea e le a lava ni mea e fai faalilolilo, ia e susulu atu lava i ai le malamalama. Malie. Ia atonu foi ua sese foi nai nei uso. Malie lava. O talaiga sese lava e avatu e i latou nei, i Samoa nei. Malie. Faamatalaga sese ua faapena ona sese ai foi ma nei foi tamalii. Moi lelei. A o lena foi ua faatalitali le tulaga o le aumai o le isi alii lena i ina. Taualai. E Tala Pauna. E na faamasinoga. Ia o lea mea ou te le aafia ai. Malie lava. Faapena foi i le susuga ia King Faipopo. Moi lelei. Ona se i malaga mai lava ia i le faalavelave foi i si ona tina na sau ai. Ia ma toe foi atu e le iloa e leoleo, aua o le mataupu, mataupu a leoleo. Moi lelei. O le uiga ia o leoleo, e le faatonua e se isi le latou galuega. Malie lava. Afai lava ua latou iloa se tulaga ua lamatia ai le ola o so o se tagata, e le na o matou nei e taitaia le Malo. Malie. E fai lava le latou faaiuga. O le mea foi la lena sa soona vevesi ai lava i lena taimi. Ia, ae ou te le malamalama tele i ni gaoioiga foi sa fai. A na malaga mai lava la ia, i le faalavelave ma toe lele atu, e le iloa e leoleo. Moi lelei. A o le faalavelave, ua taunuu mai i o i le malae vaalele. Ia taunuu atu loa ma le vaega foi lele o le sasaiaga. Ia faasau ai loa ma latou faasalalauga. Ia o au lenei ua ou sau. Moi lelei. Pei o se lui foi lele i leoleo. Malie lava. Ma le latou galuega. E taua le mea lea. Moi lelei. Ona ua te i lava ua ou faalogo atu foi. Ua alu atu faasalalauga a Laauli. I le leaga o le vaa o leoleo. Moi lelei. I le aso tonu lea na alu atu ai le matou, le matou taamilosaga foi i Savaii o tiitiiga taavale. E faailoa ai i tagata, e leai lava ni ia foi ni matou faufauga o fai. Malie lava. Ae faailoa i tagata, e matou te teena uma lava ia tuuaiga ia e fai ia matou. Moi lelei. Ae na fesootai la Laauli, na matou maua i telefoni ma le latou tagata. E vaai ane le matou malaga lea na alu atu, ia fai ai se ia ni faiga a. Matou maua uma ia malaga atu ma Laauli i faafeiloai ia lea ua matou maua uma lava na mea. Faafeiloai ia Salelologa. Ia afio atu foi ma le Tama Aiga ia Tupua. Oh, sure. Ana i ai uma i Savaii i le taimi lea. Ia aua ne i sao le matou, ia le matou, o le matou lava tiitiiga taavale. Ae manu e tupu ai faalavelave. Malie lava. A lea la na ou iloaina loa le mea lea. Ae te i foi la ua telefoni atu le taitai leoleo e logo atu au e tatalo atu, o lea ua maua latou ia latou lipoti mai i leoleo. E tele lava le ono afaina o le matou faigamalaga le ae tuu atu pea po o le a sou manatu. E le mafai ona toe taliu maia le matou faigamalaga. E na ou taofia ai loa. Matou atu loa muamua loa lou taavale o tutu i o i le auala laupapa i Maliolio ma taofi mai ae toe liliu ae sau i uta. Ua tele le faagaulemalie o nai nisi toeaiina, aemaise lava i nai toeaiina mai Salelologa, matai Salelologa. Malie lava. Sa latou matua lagolagoa le matou savali o le filemu. Ia na la na matou toe taliu mai ai. Ia ka faalogo atu, ua tuuai matou. O matou ua leaga ai le vaa, vaa leoleo. E le i faataua e matou se vaa leoleo. Malie Mo le mea o le pepelo. Ma le tuuai fua. Ioe. Faapea ua leaga le vaa o leoleo, o le faatonuga a au. E le i faia sau faatonuga. O le mea o le... Ia, na fai nei, alaka mai nei le tuuaiga lena. E le i tuua lava lenei mea o le mea o le pepelo ma le tuuai fua. Ae o le tulaga o le sao lena. O le aso o maua mai lau faasalalauga. Maua, maua atu. Ia, e le foi ua vaai atu ua feemoemoai le mea lea. A lea lava kilia mai ia. Lea lava e lelei mai lava outou. O lea loa foi po i ai se isi o tau faalavelave i le tatou talanoa. O le o le aso. O le aso tamā. Malie lava. Ia, ma o taeao la le ia le aso malolo. Pei o le O le Aso Sa lenei faapitoa mo tama. Mo i lenei. Ae lelei ona fai sina au tala i le mea lea o le taua. Malie, saunoa ia. Ina ua faatoa tulai mai le HRPP i lalo o le taitaiga a Tofilau Eti Alesana i le faaiuga o le 1982. Na ia faamaite ai i totonu o le matou Kapeneta ma le Malo. Malie lava. I le faatauaina o le sao tinā ia Samoa. I. Na faatu ai lea o le Matagaluega faapitoa e tau ai tinā. Avea ai lea o Samoa ma uluai faigamalo o le Pasefika. Ua faatu faapitoa se Matagaluega e tau o Matagaluega a Tinā. Malie lava. Ia, ma amata mai ai loa gaoioiga e pei o le auina o tatou sui e sainia le feagaiga foi lea o le CEDAW. I. A le Malo Aufaatasi e faasagatau atu ai i le sauaina o tinā ma fanau laiti, aemaise tamaitai. I. Ona o le tele o amioga mataga. Malie lava. E fai e tamaloloa ia latou taitoalua ma latou fanau. Malie. O tatou lava la na muaimalae i le Pasefika. I. I le faamaite mea a le afioga ia Tofilau po o Luamanuvae Eti Alesana. Manatua o Luamanuvae, ia, o le alii o Salelologa. Malie. Ia, Tofilau, ia, o Iva. Ma e o se toeaina e tele le tofa. Ua leva ona fainuu o le matai, ma sa Minisita foi i le uluai Kapeneta i le taimi o Mataafa. Malie. E sa fai foi ana pisinisi, faleoloa. Lona uiga tele lona malamalama i le faagaoioiga o nei mea o atinae. Malie lava. Tau pisinisi. O lena la na ia amatamea ai, faamaite mea i le faatuina o le Matagaluega o Tinā ma faataua mataupu tau tinā. Ma toe lalagaina le komiti foi lenei tumama I. ma le aoga ia Samoa. Malie. I le vaaiga o fanau, aemaise o aoga ma soifua maloloina o fanau. Malie lava. Fai ai lea ma le latou aso faapitoa malolo ai le atunuu. Ina ua fono le Palemene mulimuli ane ai, sa fesiligia ai loa po o le a le tulaga o le tamā. I. O le tali la a le Palemia i le taimi lena, o le 365 aso o le tausaga, o le 364 o aso na, o le aso, o aso e pule ai le tamā. Malie. Ae na o si nei lava aso e tasi. I. O lea ua foi, ua faavagavaga mo nai tinā. A o lenei foi ua faitio tamā. Ona matou talia ai lava lea i totonu foi o le Palemene. Malie. Ia, ona oo loa lea ina faamavae le toeaina ma ua tuu mai ia te au le taitaiga o le Malo, faaauau ai pea. A o le mea la ua tupu, ua amatamea nei le aufaipisinisi e uunai ia le Aso Tama e taui ai a latou oloa. O lona uiga, e le o se aso faapitoa mo tama, a o le faaaoga o tama e sue ai latou tupe. O le mea la ua tupu, ia, ua oo i le aso tama o Amerika, ta faalogo atu, ia, outou matua, oi tina, le aso tama le aso Sa nei, faatau lelei se meaalofa mo tama. Ia o tama foi latou, ua le pisa ai i i, aua ua manaia le solo mai o tupe ma meaalofa a le fanau. E uma atu le 3 masina a ua oo i le aso tama Niu Sila ma Ausetalia. Toe faalogo atu, a o le aso tama taeao. Ia, toe alu foi le mea, a o tama la, na o le nofonofo ma piilima ma tali le manuia. E la le, la foi le tausaga, matou faalogo atu, ua 3 aso o tama i le tausaga. Ia ona ou talanoa loa lea i lau Kapeneta. Masalo ua tatau ona tatou faia se faiga e tuu ai lenei mea faavalevalea ua tulai mai. O le a fai loa le aso o tama, ia fai loa ma le aso o tama. Ia lea la ua leai lava se isi e toe pisa. Ae ese foi le manaia o le mea. O le oo i aso tama, ia ka vaai atu ua savalivali mai le fanau ma ula lole, ia ona mitimiti lava lea o le lole ma faalogologo i le lotu. I le lauga a le... Manaia ia o le lauga foi a le matou faifeau, faatupu manatu. I tama, o le ulu o le aiga. Malie lava. Ia, o kēia i le fai mai o le matou tiakono, sau ia Tuilaepa e fai sau upu, faafetai. A o lea la ua sauni ifo isi matou tama, ma mea o mituligi ma mea o mea faapena, ukulele. O le a fai le matou le pese a tama. Ae muamua la lau tautala. Ia ona ou atu loa lea faapupula loa ia le latou malamalama i le mafuaaga o le aso o tama. Malie la. Ia ona talia ai foi la. Ae i ai la le mea taua na aumai e le matou faifeau. O mea o tama, o le faauluulu, o le ulu o le aiga, o le taitai. A o i ina la lea na agai loa i ai lau upu. E faamanatu i tama, e manatua le mea lea na faamanatu mai e le faifeau. Mo mea o tama, o le faauluuluga o le aiga. Malie. O lona uiga o le taitai i mea lelei. Ae le o le taitai i mea leaga. Malie lava. Ia, ona ou faamanatua loa lea i ai o le o le faasalalauga foi lele a o soifua foi Sumeo, a e Sumeo ma Petelo. E i ai le la faleaitu foi lea e masani ona fai. O le mea la lea na sau ananafi, ua leva ona tuumalo se tama o Sumeo. A o le mea la lea na sau ananafi, o le faamanatu mai o le tama, a O le afioga foi lea a le Atua, aua le vaaia soo oe i le fale o lou uso, o au uo, aua le uluulufale, aua le vaaia soo oe i le fale o au uo. Aua o lou uluulufale, e fai ai ma isi agasala. Malie lava. Fai ane le tala o lea, fai ane le tala o lea. Ae manatua foi la faaneionapo, e te ulufale loa, ia sau loa le pia. Ioe. E aigu loa lea o pia. Tiga ai na si loomatua e alu e fai mai le meaai. E aigu loa le pia, e oti ai loa i ina, ua e oga. Ia, ae te i atu i le taeao, ae alu atu i lou moega, la sa moe ai le, ia lou uo. Moe le isi oga. Ioe. Lona uiga e ese le mea na sau ai. O le tulaga la lena i le mea lea o le taitai. Moi. E faamanatu i ai so o se taitai. Tuu i ai e le Atua le mea o le faautautaga tatau, conscience. E i ai le tausaga 1967 a o aoga i Aukilani. Faasalalau mai ai lea o le address mai le nofo alii a le Tupusa, a le Pope. E saofai loa le Pope i i le nofoalii lea ma aumai loa lana saunoaga e mataupu o le faatuatua. E ia usitai uma tagata Katoliko. Malie lava. E le soona faia foi, e seasea ona faia se saunoaga faapea a se Pope, seivagana mataupu ogaoga ua lape ai le au faatuatua. O le mataupu la ogaoga na agai i ai le ia le lauga lea mai le Nofoalii, o mataupu foi lele aiga fuafuaina ma le faaaogaina o metotia faaneionapo e tagata lautele e taofi ai le fananau mai o tina, lea e avea nei ma faafitauli, aemaise le faapau o fanau. O le fasisoa tagata le mea lena. Malie lava. Ia lea la sa taimi lea o la e faatoa 21 ou tausaga. O lea la ou te i totonu o le Faalapotopotoga a tamaiti Katoliko. Sa matou pisi ai la i le valaauina o le fonotaga e fai i le Iunivesite, e faatalanoa ai le lauga lea mai le Nofoalii. Ia, tele lava mau Katoliko e le i fiafia i ai. A i ai la le se tinā sa i ai sana mataupu tuga, na alu i le vaai le Katinale ona o lea o le a fetotoai le mea o le a fai. Ua manao ia i ai ona ua e aafia lona olaga. Pe iu lava ina maliu i le tulaga foi lele pe a toe fanau mai Iosepepe. Malie lava. Ia, lena la alu loa fai i le faifeau, i le Katinale. O le fai atu loa lea o le Katinale, vaai, o le mea lenei o le ese ai le tagata ma le manu, meaola. Na soifua mai loa le tagata, E lua mea tetele na fai e le Atua e ese ai le tagata. Na tuu i ai le agaga e ola pea. Ese ai ma le mea ola e leai se agaga. Malie. Ma le lona lua, toe tuu loa i ai ma le conscience o le faautautaga tatau. Ia po o le common sense foi. Malie lava. Tuu i ai e le Atua pei ona tuu ia Atamu ma Eva. E iloa ai e le tagata soifua le sao ma le sese. Le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai. Ua tuu i ai le saolotoga lea e filifili ai ia. Lea la na faaaogasese e Atamu ma Eva. Ma ua, ma lea la ua tatou faaletonu atu ai ma tatou. Oi lelei. Ona ua faaaogasese le faautautaga tatau ave i ai e le Atua. O le taiala lena na ave e le Atua i tagata uma. E aofia ai ma au faapaupau. Le au faapaupau. Aua a oo lava i le taimi mulimuli, po o le faapaupau, po o le tagata lotu, talitonu le Atua e faamasino lava i ina i lona faaaogaina o le faautautaga tatau. O le mea lena lea e i ai isi afioga a le Alii, e matua tou tete'i loa atu i le lagi. Toatele tagata e le i talitonu i le Atua la ua i le lagi. Malie lava. Ma le toe ituaiga soifua e soifua ai. Na aumai la e le Atua le mea lena e limataitaiina ai le tagata. I le taimi atoa lea, a o tali ai le fanau mai o le Mesia. E aumai le talalelei, ma aumai le mea, le atoaga atoa o le Tulafono. E manatua la, e tele mea ia e aumai i le feagaiga tuai. O le faataimuaga lena o le meaalofa tele lea e aumai, le autu atoa o le talalelei, lea e aumai i le feagaiga fou. O le a le mea lena? O le faaolataga e aumai e le tatou Alii. Malie. I le alofa tunoa o le Atua, na auina mai ai lona Atalii pele e toatasi. Ina ia maliu faasaoina ai i tatou uma, ia aua ne i ai se isi o le au faatuatua e fano. Malie lava. O le atoaga atoa la o le tala uma o le feagaiga tuai e agai mai i le faaatoaga i le feagaiga fou e momoli mai ai ia le atoaga o le feau mai le Atua o le faaolataga. Malie lava. O le tatou Alii o Iesu Keriso. O le ala lena sa avatu ai lau tala foi i le isi taimi, e i ai le tagata talai na alu ane i Arabia. Taumafai e faaliliu le ia le isi tagata fai pisinisi. Ia ae fai atu loa le vai o au e pesi. Ua tele tele nei mau talaiga, talaiga Mosalema, talaiga Buddha, talaiga UK. Ua tele tele. O le mea la lea, na o le pau lava le taimi ou te avatua ia te oe, o le taimi e te tau uma mai ai lava le uiga tonu o lau talaiga, a ia e tuva e tasi. O le taimi lava e pau ai le isi o vae, uma loa ma le ta mataupu. Ia, mafaufau, mafaufau le toeaina. Ia, ma ua lelei, na ona tu lava o le vae, le isi vae, ae tu vae tasi fai mai, o le atoaga atoa o le matou talaiga o lo o aumai i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, o le Tusi Paia o le Talalelei a Iesu Keriso e faavae i luga o le alofa. A faamatala la i se upu e tasi le faiga tuai ma le faiga fou, tasi lava le upu e faamatala ai, o le alofa, o le atoaga lena o le Talalelei. Ia, o le tulaga la lena, o le faaaoga tatau o le conscience. O lea la e faapea ai loa le tala a le Katinale lea, a o le i oo mai le Talalelei i le 2000 tausaga talu ai, piliona ma piliona, na aumai ai e le Atua faautautaga tatau e limataitaiina ai oe. A oo loa ina fetoai mea ia e lua i le tulaga ua matua fetoai lava. Na ona ou faamanatu atu faapea, e le tatau ona eseese le le foi le faautautaga tatau ma le talaiga o le Tusi Paia aemaise le Talalelei. Ae afai loa ua matua le mafai lava ona maua se a foi se compromise, ona e mulimuli loa lea i le faautautaga tatau. Ona o le faautautaga tatau na muamua mai le tagata, ae mulimuli mai le Talalelei. Ia, o le ala lena o le a le tele o mau Tulafono foi a le Ekalesia, e alu alu lava e faalogo ua sui lea mea. Alu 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 e faalogo atu ua sui lea mea. O le faautautaga tatau lena. A lea foi aemaise mo mea o faaipoipoga foi e tuuoti. Ae te i lava ua e faalogo atu, ua mafai ona tatala le faaipoipoga lea, ae toe faaipoipo. Moi lelei. Ona o le tulaga lea, lea ua matua examine lelei i le conscience le mea e tatau ona fai. E oo foi i le Tulafono, i le aumaiga o le Tulafono, la e manino lava, manino lava le Tulafono. E a foi, ia tausi le aso Sapati. Malie lava. Tausi le aso Sapati. Ia, a o i gā tonu lava na amata ai, ona faufau le au Farisaio, fasioti Iesu. A o Iesu lea na aumaia le a foi, le Tulafono. A lea na faapea mai ai Iesu, o le Sapati mo le tagata, ae le o le tagata mo le Sapati. Malie lava. Malie lava. O le fesili, pe mafai ona ou faia le galuega o le faamalolo o tagata? E le taofia. Faamalolo loa e Iesu ia tagata mama'i. A matau mai la, i le la i ai le faaaogaina o le faautautaga tatau. Ma lea ua aumai lava e le tatou Alii ia le example. O le ala foi lena na aumai ai e taitai o le Ekalesia Soofaatasi ia te au le fesili, ia se talosaga e tatau ona tilotilo le Malo i le tausiga o le Sapati. E lea la na ou faamalamalama lea i ai. E le tele lava o mataupu e ala ona fai le galuega i le Aso Sa. E mulimuli i Afioga a Iesu e toe faamalamalama mai. Lea la ai ona galulue ia fomai i le Aso Sa. galulue ia leoleo i le Aso Sa. Leaga o galuega lelei. E manatua la, o le tatalo foi, o le galuega. A faasala na tatalo. A faapea na faapea la e faasala tatalo i le Aso Sa. Ua tatau foi la ona faasa na tatala le falemai. Pe na fai le lauga. Ioe. Tapena le galuega o le lauga. A o tulaga la lena o le taua o le mea lea o le conscience, o le faautautaga tatau e fua i ai ia mea e tatau ona faia e le taitai. E le o le faapea e vaai atu lava e le o se faautautaga tatau le mea lea o le fai mea faapito o le ave o tupe i isi, e le avea tupe i isi, o le miliona ua uma ona folafola. E le o se faautaga tatau lena mea. O le matua faautaga piopio. Malie lava. Ia, o le a gapa i mea faa Aso Sa o tama. Malo. Taeao e fai ai le e malolo ai foi le Aso Gafua. Ia. Malo. Ia. Malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili i le Aso Tama. Ia, na ua faafofoga ia tama uma. Ia, o le autu lava, ia faaaoga tatou mafaufau. Ae faafefea la tagata ia e mofefefe e faaaoga le mafaufau, le common sense? La ua iloa le mea e tatau ona fai a ona ua fefefe. O le mea la lena e answerable i lo tatou Alii. Ina tonu a e agai i ai le faamasinoga a le tatou Alii. Ma e ua tele foi ia suesuega ua ou tilotilo i ai. Ma o le finagalo lea e faaalia e le toatele o i latou i suesuega faale-Tusi Paia. E tolu ia faamasinoga e fai. O le faamasinoga e fai o e ola pea. Lona uiga o au mea uma e fai, o la e faagasolo lava lou faamasinoga. Malie lava. La e faagasolo lava lou faamasinoga. Taimi uma e te pepelo ai, la ua faamasino oe e le Atua. O taimi uma e te fai ai ni faaiuga, ia faaoloaina ai oe ma lau fanau. Ae aveese mai i isi tagata o lo o fia ola, na ua faamasino oe e le Atua. E le toe i ai se isi taimi na ona e oti lava aumai ma lou iuga. Malie. O le faamasinoga lona lua lena. Toe taimi e te oti ai. Ona toe loa lea o le faamasinoga mulimuli i le taimi o le gataaga. E afio mai ai le Alii i lona matagofie faatasi ma agelu. Ia fai loa le faamasinoga faaiu. Ia ma le faamasinoga faaiu la, i le taimi lea a lea ua toe fepiitai le agaga ma le tino. Na ona toe momoli atu lava ia te oe o le faaiuga o le faamasinoga muamua ma le lua. Afai lava la e le toe tele foi la se mea na o le omai lava. Lau le iuga. Agelu tuu eseese ia mamoe ma oti. Malie lava. Tuu ese ia mamoe, tuu ese i oti. O latou ia e amio faaoti. Ia, ona ave loa la e susunu i le afi seoli mo le faavavau, faavavau lava, e leai se gataaga. Ia, a o latou e a foi sa taumafai, ia, e oo i le faavavau, olioli i le lagi. A o le mea la lea e aoga tele ia le faafogafoga mai o latou. O latou nei fai mea piopio. Moi lelei. E tuai tuai lava ae fai mai. Moi. Aemaise o le lē popoi ma le faaaoga o le suafa o le Atua i le faaaoga ai o se igoa faaupufai ae fai mea e le atagia ai i afioga a le Alii. Mo i lelei. Ma e tuai lava nei mea ae e le lelei le taunuuga. Malie lava. Pei o le agaga o le fesili lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua tele ina manino le mata o le vai, ia, e tatau foi la, ou te iloa ua leva ona tatau ona faaaoga ia mafaufau a le a le tatou Malo i le latou faigamalo, le faigamalo soli faavae, soli tulafono, ia ma faaiuga sa i ai. Sa la faapea la e tusa ai ma le ta talatalanoaga, ia, o lena ua i ai le common sense e tatau loa ona aumai e faatoese mai le atunuu. Ioe, aua e le mafai ona talitali le faitio o le atunuu i na tulaga ua manino, uma faamasinoga o le 10%, lea ua maea foi le lua faamasinoga ma le Afioga i le Hero Larry Pule, ia ona aumai lava le amiotonu a le Atua, ua tatau loa ona aumai faatoese pe a faapea ae aua le fefe e faaaoga. Pei o le agaga o le fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, pe tuu ia i le faamasinoga mulimuli? O le mea tele lava lena. I. E faamasino uma ai lava tatou uma. Malie lava. I. Pe afai e taua nei mea e te lotu i aso uma. I. Ma e faalogologo i afioga le Alii. Ae sau loa le talaiga palota i le va, i le a foi, i le sui lea, la ua iloa lelei le piopio. Ae palota ai ai. Ioe, na tonu lava. I. O i la lea la a silasila ai le Alii i tagata uma o le a o e palota, aemaise taitai o aiga. I. Aemaise taitai o aiga. Aua o mea e fai e taitai, malaia ai a latou fanau. Malie lava. Lea la ua maua le avanoa. Moi. Maua le avanoa aemaise ia latou e talitonu i le amiotonu a le Atua. I. Ma nei mea e ua tutupu, aemaise o le malosi o le tuuaifua. I. Ma le malosi o le taufaavalea. Ae le fai lava. Moi lelei. Itumalo la ia e tolu. O lo outou avanoa la lea. Malie lava. O lo outou avanoa lea e fai ai le tou faamasinoga tonu. Malie lava. E le faapea foi, e iloa e se isi lau palota, na o oe lava ma le Atua. Malie lava. Na o oe lava ma le Atua. Ae ala ona iloa fua e i latou o tauva. Ia, o le tau fua i ai. I. Ae pau lava le mea, fai le palota i le mea amiotonu. I. Afai i faafitauli ia ua tulai mai nei, ua mafatia ai aiga. Moi lelei. Ae o ae ave le sui e lagolago le mea lea e mafatia ai aiga. O le a la le silasila mai a le Atua i? Ua le faaaogaina le faautautaga tatau. A lea ua fai le mea na tatou malaia ai e pei ona fai e Atamu ma Eva. I. E le o po i le silasila a le Alii ia le matua e na te faataga na mea ia e fai. E lana fanau, e lona toalua e o e palota i le sui e lagolagoa mea sese uma ia. I. Ona ua seetia i folafolaga ma seleni e tufa. Moi lelei. A le tulaga la lena aua e ua uma le faiga palota talu ai. Ia, o mea ia na lipoti mai. I. Matua fetagisi ai si toeaiina ma isi loomatutua. Ina ua faiaina le HRPP. Oi lelei. A o le tagi kalakala la, o le manatu ane faapea, ia, na ou fai lava i lou toalua ma te o e lagolago le sui o le FAST, e toe malo lava le HRPP. Ia, o le faalavelave la, o le toatele o tagata na manatu faapena. Malie lava. Malie lava. I le manatu e toe malo lava le HRPP ae ave le palota lea se i palota ai se tama lele na tolotolo mai i le po ma aumai le seleni. O le a la le mea lea ua i ai? Ua le faaaogaina le faautautaga tatau. Malie lava. Ua toe tagi la o le a? Ia lea la ua tulai mai ua leai se vaalele. Moi lelei. Ua alu i luga le tau o oloa. Le maoae o mea ia ua tutupu. Ia, ae leai lava ma se tali mai. Moi lelei. A o le pau lava le mea o le a foi, o le tagi a ueue. Aua e le uma le a foi, le kiga lea, lea ua toe 2 tausaga o le nofoaiga. Mea lena te faaeteete tele i ai i le faaaogaina o lau palota. E sese loa lau palota, e 5 tausaga o e oogo lava ma faatalitali. Malie. A o le mea sili ona mataga, o le 5 tausaga e oogo ai, ae toe alu atu foi le na alu atu avatu le $50 muamua. Toe fai foi. Toe fai, ae toe sese ai foi. A le mea matautia lena e tatau ai ona faataua e i latou o tagata e faia faaiuga le faautautaga tatau na avatu e le Atua ia i latou. Ona le tupu ai lea o le mea lea na tupu i le ave o le faautautaga tatau ia Atamu ma Eva. Lea la tatou te malaia e oo ai e oo mai ai i le taimi lenei. Ae talosia ia e a foi e manatua e tagata na mea. O le lea ua outou faalogologo mai ua faalauiloa ia sui o le HRPP. Moi lelei. O le fomai ia Leausa ia Fagaloa. O Tuuu Amuramo ia Siumu. A o i la i Faleata, ua uma ona matou soalaupulea le tulaga i ina. Ia ma ua matou taunuu ai i le faaiuga e le faigofie. Malie lava. Ona o le tulaga maaleale o lo o i ai le afioaga lenei. O le afioaga sa manumalo mai ai sui o le HRPP. E tai pei foi o le afioga ia Ulukini, lona tulai mai ma avea ai ma Minisita i totonu o le Kapeneta a le HRPP i le faatuatuaina o tupu ma ee o le itumalo. Ia, uma atu Ulukini, ia sosoo mai foi ma ia ma le isi foi sui lagolagoa le HRPP. Ia, e sao mai foi ma fetalaiga ia Ale. Ia, ua leva foi ona matou faifaimea. Mai le i fono amata o le nofoaiga lenei, matua malolosi lava o saunoaga a le Afioga i le sui usufono i totonu o le Maota. Malie lava. Tau ai le FAST o le corrupt government. Malie lava. Tau mea piopio. A o matou keke'i a i le ese o le mea lea ua agai i ai. Ia, ae tele lava le tulaga foi e matou te faataua, o le finagalo o le itumalo lea e matou te faatauaina. Ma o le ala foi lena na matou finau ai, e toe foi pea i le itumalo. O lea sa faaali lona finagalo, o le a alu e tutoatasi. Ia, ae e le manao e toe fai se faiga palota. O le ala lena lea na matou taumafai ai e ave i le Tulafono, ona o lea ua aliali mai i ua le faamaoni i le itumalo. Malie lava. Ua vaai maulalo i le tofa o lo o faafoe ai le itumalo e tamalii o le nuu, aemaise nofo a suafa. Malie lava. Le Ale ma le Ulu. Le ala lena na matou avea i le Tulafono, e foi pea, afai o le agaga lea o le tutoatasi, a ia fai pea se faiga palota. Sa faaali foi e tutoatasi. O lona uiga e le taumatea, o le finagalo lena o le itumalo. O le itula lena lea ua faataua e Ulu. Malie. Ona e le i foi atu le sui e logo atu ia le suiga, a ua teitei i le faalogo mai ua fai e ia lana faaiuga. I le vaai a le itumalo, o le matua faamaualuga. Oi lelei. O le matua faamaualuga, ua aliali i le le amanaia o isi Ale ma isi Ulu. Oi lelei. O le tulaga la lena. Ua makilatila. Ae o le tagata sa matou faaaloalo tele i ai. Malie lava. Ma tagitagi mai foi i komiti a le Malo, ia ma galue ai i le taimi o le HRPP. Talosaga mai foi i se tiute o ou tuua i le tulaga o le Komisi Pulea Galuega a le Malo. Ae o ona vaivaiga la foi lele, ua manao, ua manao tele i mea mo ia. Malie. Ma nai koega manatu foi lele, e tiai loa le Vaega Faaupufai na sao mai ai, ae alu lava ia i o e taopeope ai po o le a sana mea manaia e maua mai ai. Mo ia lava. Mo ia lava, i. Ioe. Ua galo uma ai lava nei mea. O le tulaga la lena ina ua matou feiloai foi ma le fetalaiga ia Ulu, ia ma talanoa mai foi i le mea ua fuli i ai ia Saulu, ia aemaise foi ia le toatele o le itumalo i le taumafai e fai se faiga e faatoatoa filemu ai le itumalo. O le a sau ia e alu tutoatasi. O le a le tulai mai e tutumau lava i le tulaga o le tutoatasi. Ia ma o mea tonu na matou te fiafia i ai. I le tulai mai o finagalo faaalia ma e tatau i le so o se faigamalo. ona amanaia lona faavae. Malie lava. Fai mai le Atua faavae i tu ma ala agaifanua. E galo loa i le faipule le mea lena, ona tele loa lea o mau faafitauli e feagai mai. Malie lava. O le tulaga la lena ua matou taunuu i ai, ia amanaia ia le mea ua aumai e lenei foi tamalii o le nuu. Ia, a ua ou manatu e toe faamanino le vailiu lea. Ina ia manino o le mea foi lenei o le faafoega o se vaega i ia matua silasila totoa Malie i le lava. taua o faaiuga e fai mai e alii ma faipule o le nuu. Malie. E ese la matou ma le vaega lea. Mo e lelei. Ua latou faatonutonu atua le tofa i alii ma faipule o nuu. A aumai le komiti e le fiafia i ai, ua faatonu atu, aveese pai ma lafai lea o matai taua o nuu, ae ave ifo i ai isi i tamai matai e lagolagoa le FAST. E silasila i ai i le mea lea ua tupu. Mo e lelei. Ua alai atu le Malo i pulega mamalu a alii ma faipule. Malie lava. O le tulaga lena, o i Siumu. Ia, a lea foi ua uma ona matou fai le matou faaiuga. O le sui o lo o tulai mai ia Tuuu Amarama. Ua leva ona galue i le Ofisa o le Tupe. Ia, e maualuluga foi ona faailoga mai Iunivesite i le mataupu tau tamaoaiga. Sa i ai foi le pulega a le faletupe o le Westpac, ae mulimuli ane avea ma pule o le National Bank of Samoa. Malie. Ae lea la ua litaea mai ai i ina. O lona uiga, o le isi lea sui iloga loloto le aoaoina i mataupu tau le tamaoaiga o Samoa. Aemaise ua leva ona galue totonu i le management a le Matagaluega o le Tupe. Taimi foi a ou Minisita ai o Tupe. O lona uiga, o le a le vale tuulima ia le faatuatuaga o le itumalo. O le tulaga lena e oo foi la i atinae o le itumalo. I le taimi foi o matou galulue ma Tuuu Anasii, tele o taimi sa sulufai mai ai ia te au mo se fesoasoani. O Siumu le isi nuu na oo atu i ai ia fesoasoani a le Malo o Saina i le faiga o le latou faleaoga kolisi. Fesoasoani foi le tatou faigamalo i le latou faleaoga o le primary ma auala i totonu. E le gata i lena, a o le faaleleia atoa o auala e alu atu i Apia nei. Lea ua taoto le isi toe faataina atoa o auala na e alu atu ai i Tanugamanono e alu i tua. Ua uma ona matou faia le faaiuga ma maua foi seleni e faatino ai le galuega tele lena. E ui lava la o nei mea ua uma ona ona faatino i le taimi sa matou i ai. Ua ala nei ona tuai o le o atu o le vaega lea toe taofi. Ia, e le mafai ona lagona e se sui ua leva ona le toe i ai se piitaga i le itumalo. Oi lelei. E le o toe lagonaina e ia le tulaga o le taua o atinae nei sa faatino e le Malo o le HRPP mo Siumu. E pau lava la le mea, o le mea lea na alu ese ai, o le tele o le faaosoosoga i ai a isi vaega ia o le vaega lea. O lona uiga e i ai ia le vaega lea a le FAST. O lona uiga e i ai ni lole sa folafola i ai. Moi lelei. Po o ni lole foi e siamu. O lole susu. O lona uiga sa folafola i ai. Ua alu ese atu ai lava ma le faautautaga tatau. Ia, o tua foi la i Fagaloa, o le sui lea sa o Mauu. Tele le fesoasoani a lenei foi vaega i lona tulai mai. Aemaise la le auaiga lea o Leala ma nai ona tuafafine. Sa tele le fesoasoani. Aua foi o ia lea sa nofo aoga i i Aleaga. A ua galo uma lava na mea. Malie lava. E oo foi la i le tele o atinae sa fai mo le itumalo. Ia, ona o le itumalo e leai lava se eseesega ma matou foi itumalo e tutonu i le mea e pau soo ai le timu. O le a le auala lelei e fai e le umi ae toe faaletonu i tafeaga o a foi o alamai. Lea foi matou te tilotilo atu i Niu Sila ma Ausetalia, o le a le auala pito manaia, e na ona oso lava o le timu ma matou vaai atu ua taetae. Malie lava. E le na o Samoa e tupu ai le mea lea. Ae o le tulaga la lena, e tele lava ia atinae e masani ona faataoto mo Fagaloa. A o le atinae pito tele lava, o le tai atu ai o le moli e alu i le vai o Fulilo. O le taua la o le atinae lea, na iu ina faamasino uma ai ma matuaoi o le itumalo Atua i le 1989. Ia, o au la sa ou tulai foi avea ma se tasi o faauluuluga o matou foi nuu. Lea la na tosi ai lea o le tuaoi ma Fagaloa i le 1989. Manatua ua ova ma le 30 tausaga. O lea la ua tosi ai ma le tuaoi e tai pei o matou ma Fagaloa, ae tosi le moa o le auala. Ia, e tiga la na uumi i le ma tumutumu mauga, ae sa tatau ona matou tuaoi ai i le tuasili. A ua fai lava le tuaoi faaneionapo i le moa o le auala i le va o Lepa ma Lotofaga, ia ma Lalomanu, ia ma Fagaloa. O le atinae foi lea e fai nei o le malae vaalele, e faigofie ona ati atu loa ma le auala i ina i le va o Uafato ma Tiavea. Faigofie loa ona tuliloa mai le auala lea i i e Uafato latou. i le malae vaalele i Tiavea, faigofie latou faigamalaga i Tutuila. O le tele lava la o a foi o fuafuaga ia ua uma ona faataoto e le faigamalo lenei. Ae mo le siitia atili o femalagaaiga, ua uma ona faataoto ata o le talo o le auala e alu i lalo o mauga. A tupu le mea lena, e tipi mai le mamao ta'ilalata i le itula e te alu atu ai i i, alu i luga i le mauga tolotolo lau taavale, e faatoa e oo i tai i le fale. Ae na o le 5 minute e mafai ona e oso atu ai i lalo o le mauga lea, tau loa i tai i le fale. A o lona uiga, a faatino loa le atinae la lea ua uma ona taoto ata, o le sailiga o tupe e faatino ai. O lona uiga e toe foi uma atu lava tagata Fagaloa ia i Apia. E nonofo i tua aua e pei lava o le emo o le mata le lou nofo a oe i Fagaloa ma e usu mai i lau galuega i Apia. O se atinae tele na e a foi, o lea ua uma ona faataoto i fuafuaga mamao a le HRPP i le lumanai. O le tala puupuu la lena o le nuu foi lenei, o tele na tagata atamamai e omai ai. Ia, e tai pei o le alii fomai ia Leausa. Ae manatua foi foi le isi fomai o le ao. Moe. Lea sa avea foi ma faipule mai Fagaloa. Ia, e sau ai foi ia le isi tamaitai lea sa pule i le housing. O lea foi e sau ai foi i nuu foi ia e lua lea i tai o Fagaloa, ia le alii lea lea e pule nei i le Samoa Airways. Malie la. Fauo. O ai foi o Fauo. Fauo. Ia. E toatele lava latou e aoaoina. Ae ou te faalogo ai foi e i ai foi le alii lea e po o le iloa po o le e pule i le EPC. E toatele lava la le au Fagaloa aoaoina, e tatau ona faataua e latou ia le sui e manuia ai le ia le itumalo i le lumanai ma le Vaega Faaupufai. Malie lava. O se tala puupuu la lena mo le tatou vaega o lo o taputapuai mai. Ia, o le tulaga lena i le taimi nei. Malo. Lea la e ua outou faalogo o le aso 15 o Setema e fai ai le faiga palota. A o le aso 15 tonu lava o Setema, Le aso pogisa. Le tatou aso pogisa. Malie lava. Malie lava. Pogisa o Samoa. O lea la la talanoa i ai le vaega lenei, tusa ai ma Tulafono, ne i te i foi ua tuuaia ua faaaoga e tatou lea mea e maua ai ni palota. E mafai lava la ona toe tolo atu i le aso 16 ia le faamamaluina o le aso pogisa lenei e faamanatu ai pea i HRPP uma a outou faatamala ma mataala e ono pulea Samoa i tagata matautia. I tagata matautia e omai le amanaia le faavae ma le Tulafono. Pule ma le Saua. Ia, o le tulaga la lena o le faamoemoe lea ua taoto nei, faiga palota. Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga, o le tulaga lena sa faatali mai le mamalu foi o le atunuu, aemaise lava tama ma tina matutua o le atunuu i le tatou polokalame. Ia, e nai fesili lava ia, tatou amata mai ia le Vaa o Fonoti. Ia, o lea e matau le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ua leva ona taatia outou fuafuaga mamao mo le itumalo lea. Lea ua uma ona i ai plan ma taatia toe lava o le se taimi e toe te toe afifio atu ai i le Taitai le Malo, ia, alu loa ia plan ua lava taatia. A o le matau a le atunuu, na o folafolaga mea lea e fai e le Vaega Faaupufai a le FAST, ae leai ni plan. Ia, lea la ua i ai la le fesili, ia atonu o le common sense lava lea ua faatali ai le atunuu i le taimi lenei. Ia, a o mea foi nei lea na pe le tele ai le lavea o le afaina o le palota, o le le lava o le common sense i le tu faaleagaga, a. Faletino ia lea e matua mafatia ai le atunuu, a o le faaaogaina o le fanogatau, a lea foi e laugaina e faifeau, e fesoasoani i le tu faaleagaga ia malamalama ai le sao o le faiga o le palota i iloa e le atunuu. Aua o le tasi lena mea lau Afioga i le Taitai Sili, leva ona saili po o le a le fofo. Ia lea ua e saunoa, ia, lafo le, atonu, atonu e aoga foi le faiga palota lea, o le a iloa ai ua tele le suiga o le atunuu i le faaaogaina o le faautautaga tatau, ia, po o le common sense, ia, po o le mea e tatau ona fai. Ia, o le a se finagalo o lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga, ua taatia outou vaega mo plan aua le itumalo lea i Fagaloa, ia, po o le Vaa o Fonoti, ia, a o le isi vaega lea o le FASA, e le o faalogo atu ea mo mea o faata auala. Ia, ae na o folafolaga ou te le i faalogo atu lava fai mai ni latou plan faataatia. O le a se faamalosiau a lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga? O le o le aso sa ave ai foi ni manatu i nusipepa. I. Ae faasalalau i le gagana Peretania. A le taua o le faasalalauga lea Peretania, ia malamalama i ai ia sui o Malo uma o lo o i nei o latou sui. Malo ma faalapotopotoga ia e aumai ai tupe. I. I le faaaoga lea e fai nei. O le ala lena lea e le taofia ai e taua tele ai le mea lea o le matou faasalalau i le gagana Peretania. I. Ina ia malamalama i ai ia pulega o Malo o Niu Sila ma Malo o Ausetalia. Lea e faalogologo mai o tatou tagata. I. Aua e mafai lava ona faakegikegi se Malo e faaauau pea e tiga ona iloa o la e faaaogasese ae fai lava. I. Aemaise lava le Malo o Ausetalia. E aoga la lou taua o mea ia, aua na e tou te i ina. I. E mafai ai foi ona toatai outou ma le Malo o Ausetalia e tulaga ia o le faaaoga sese o latou seleni i faiga faapolokiki ia i tua. I. Lea la sa ou faamanatu ai i le Malo ia isi afioga a le Atua ia fai ia te oe, fai i isi tagata ia fuafuaga uma e pei ona e manao foi oe e fai mea i isi ia te oe. I. Taua tele le ia le tuualalo lena a le tatou Alii. Do to others as you would unto you. Afai e te fiafia, afai e te fiafia i le mea lea o le o le a foi o le o le fai sasao faaiuga a ma ave tupe a itumalo a ae peitai ua e taofia tupe a le itumalo ona o lea e omai ai tagata o le HRPP aemaise le Taitai o le Itu Agai. Ona nofo loa la ea ma faufau ia mafuaaga e taofi ai i se faiga piipii. Malie lava. Tuu la oe i le tulaga o faipule ia ma le itumalo. Moi. O le a la lou lagona e te fiafia i ia mea? A. Moi lelei. E te le fiafia i ai. O le mea lea, savali le tagata i ana upu. Moi lelei. Savali le Palemia i ana upu, savali le Minisita i ana upu. Aemaise ua uma ona faasalalau e i latou lava ia. A matou Malo e avatu le miliona tala i outou lima. Moi lelei. Avatu le miliona tala i outou lima. E pule ai outou. Moi lelei. Aua ne i toe faalavelave mai i le Malo pe toe fesili mai i le Malo. Ae pule lava outou i le faaaluina. Ae miliona tala i le tausaga mo le 5 tausaga. Malie lava. Lona uiga la mo le matou itumalo, e tatau ona 5 miliona. Moi lelei. I le tausaga. Lea la ua 3 tausaga lea e faagasolo. Ua tatau ona maua se matou 15 miliona. A le a le mea lea e maua? Na o le 200,000 muamua na aumai. A o lea e fiu e e tauanau atu ae fai mai, ou te faa see tua tua Oi sole. O le manao e aveese. Oi sole. Ma le taitaiga. A le tulaga la lena, o mo mea o faiga eseese. Ia, ae ua ave foi i ai le matou upu, e mataga. E mataga, ai outou faapea e manaia. Ae mataga i le faamasino mai a taitai o le atunuu. Moi lelei. I tupu mai e o Samoa, ae a faifeau. O lo latou talaina le talalelei. Moi lelei. O le alofa, o le faamaoni, aemaise le aua le fai mea faapito. A. Moi lelei. A le tulaga la lena. O le uiga lena o lau faasalalauga fai nei i le aso. Ma ua ou taua ai le lauga a le isi failotu. Ua fai si leva. Le o se failotu foi i Samoa nei. Ua alu alu le, ua sasa sasa le lauga a le failotu. Oo loa e faaiu ana upu, a ua na masalomia i le vaavaai atu i foliga o tagata. Ua latou iloa nai ana mea lililo ia e fai. Ua latou iloa le anoano o nai ana mau affairs ia e fai. Ia lea la na faaiu ai loa lana ana lauga. I upu foi ia faaiu lea ua leva foi na tou faalogo i ai. Ia, ma faapea le Alii, le fanau e ia Keriso. Uso ma tuafafine, oloa. Ma fai loa e pei ona ou fai atu ai. Ae le pei ona ou fai. Amene. O le feau la lena sa ou faamanatua i le Malo. Ia outou alofa ia. Ia outou toe manatunatu e faatino Afioga a le Alii. Fai isi pei ona outou iloa foi outou, e lelei pe a fai mai ia te outou e isi foi. Malie lava. A le tulaga la lena, e mafai ai ona ou tali atu i le fesili faigata lea na aumai nei. Ia, O le talai pea i ai. Faafetai lava. E pei ona matou folafolaina, e matou te ave le fesoasoani i le Malo e auala atu i tulaga faagai o le Malo. A o lona uiga o lea mea, e ave lava le fautuaga sao. Ae matou te le mafai ona fai atu, fai le mea sese lena tou te faia. O le agaga o le matou fesoasoani, tuu le mea sese lena tou te faia. Ia, o lea foi e matou te faatalitali i isi faamasinoga ia e totoe. Ae ua tupu mai le manatu, e ono oo lava i le matou laua le miliona lea i le faamasinoga. Manaia. Faafetai lava. Faafetai lava. Ua tatau foi ona ave ma le mataupu lea e tala'o uma atu ai le Komiti lea. Malie lava. I le mo le mea o le fai o ni faaiuga faailogalanu e le o talia i lalo o le Faavae, matua makilatila le Faavae Malie i le lava. tulaga lea. O lea foi la ua tupu le muae le mafaufau tasi lena faamasinoga. Faafetai lava. O le ave loa i le faamasinoga se i tolaulau atu ai mea piʻopiʻo. O lea e fai e le Komiti lea a le Kapeneta. Ae fesili atu i ai i se iuga a le Kapeneta ae fai mai, ua uma lava ona fai le iuga e pule lava matou. Lona uiga, a pule lava la latou e kalepe le faavae kalepe. Malie lava. O lea foi la ua agai i ai mafaufau lena. Malo lava. I le faasoaina faaletatau o le miliona lea, ua tatau foi ona ave i le Tulafono, i le a foi, i le Faamasinoga. Faamasinoga. Malie lava. I luga o le faimea faapito e le talafeagai ma Tulafono o le faaaluina o tupe a le Malo. Malie lava. Malo. E toe tasi lava le matou fesili i le Vaa o Fonoti. Lea ua e saunoa e tusa ai ma le tulaga o le tou sui o Fina le o le Tofa ia Leausa, a Doctor Naseri. Ia, o le matou fesili la, o se tulaga fiafia tele i le faalogologo atu o le fomai, a lea foi ua uma atu foi le isi fomai a Leao. Aua o le sui lea e tu mai nei, ia o le sui foi le faiga mo mea o Pizza Hut. Ia, ae tulaga la i ai nei, e moomia ia le fomai, lea foi ua e taua tano ia pe a faapea e ono oo atu ai fuafuaga a le HRPP mo le lumanai. Ia, a o le mea lena lea e safa ai tatou i le taimi nei, o le matautia o le sau o tulaga lenei pei o le mea lea ua matou maua nei, o le faamamatoto, lea e faapea e $36.50 sene i le aso pe a faamama ai lou toto, a o lea ua sii i luga i le $50 i le aso. Ia, a fika la pe faatolu ona e alu i le fina i le vaiaso, lona uiga e 150, a o le totogi o le tagata lautele, ia e pei e 120 ea i le vaiaso. O le fesili la, o lea ua tulai mai nei Doctor Leausa, ia o se tasi lea o mea e tilotilo ai le itumalo, ona o le tulaga lena lau Afioga i le Taitai Sili, e sa Sa fai fua mea la le faamamatoto i Samoa i aso ia, aua lea te i o matou faalogo atu ua $36.50 sene i le aso, a o lea ua la sii i luga. Ua maua mai foi news ua uma ona pasia e le Kapeneta ae le i faalauiloa faalauaitele mai le mamalu o le atunuu. Ia, o nai manatu na se i fai mai sina saunoaga. O le ola o le tagata e taua tele. O le mea lea o le faamamatoto. I. E oo lava i fomai sa latou fautuaina e aua le aumaia. I. Aua le faia lea mea e taugata tele. Ae na tatou faia. O tupe alu aoga na. I. O le mea sa tupu. Sa tau saili se ioega mai Niu Sila, ua tau mumusu foi Niu Sila e avatu tatou mai. Ona o le toatele foi o tagata faamamatoto i Niu Sila. I. E fai lava le taugata o le foi o le tatou faamamatoto. I. E la na matua tuu ai lava i lalo ia le totogi o tatou tagata, ae vagana la Samoa e omai mai fafo. I. Tele o latou ia e fai latou insure, ma e encourage lava foi lele a omai, ona faaaoga lea o latou insure e totogi ai, ae tuutuu la i luga le tau. E ese lava la tatou i inei, e faamama i lalo ia le totogi, I. ina ia mafai o tatou tagata ona totogi. Ia, lea la ua E maua le atu. o ia te au nei le fuainumera i te i ua, a o le a ou suea le tulaga sa masani ai ma le mea lea ua toe sii ai e pei ona e talanoa mai. I. Ae o le isi mea, o lea foi ua i ai ma masini i Savaii. I. E le tau omai la Savaii i inei. A o le mea o lo o tulai mai i ina, e taua tele le a foi le faaauau ma faaavagavaga pea seleni a le Malo mo tatou tagata. E tele foi meaalofa a Ekalesia la e foai atu i ai. I. Tai pei o le EFKS, se o lona na e latou tupe la e foai atu i ai, e faagaoioi ai le tatou faamamatoto. I. E tatau foi ona tatou saili fesoasoani i fafo e faaauau pea le tautua, ona ua toatele tatou tagata ua moomia le faamamatoto, ia talu ai lava le mea lea o le le taumafa ma le faaeteete. I. Aua e te lavea umi loa i le suka, e sosoo loa ma le faamamatoto. I. O le itu foi la lena e tatau ona malosi le faalauiloa mai e falemai i le taua o le taofiofiga o lou mai suka, ina ia aua ai ne i e oo i o i le faamamatoto. I. Ia, ae i ai foi tagata talavou ua lavea ai i le faamamatoto. A faamamatoto, e leai lava se mea e afaina ai. I. Pe a e faamaoni. Pe a faamaoni. I. Ae faamaoni. O le isi toeaina i fafo na ou iloa na oo lava i le 97 tausaga o lona soifua o faamamatoto. I. Ou te lagona foi o le mea lena na faavaveina ai ia le faauluuluga o le Ekalesia Katoliko ma le faauluuluga foi o le EFKS, e pei ua atu. I. E i ai se manatu foi lele faamamalo toto, lona uiga ua lalata na valaau mai le Atua. I. O si ua ova ma le 20 tausaga o faamamatoto. Ma usu ai i galuega. I. Ae o le tulaga la lena e i ai foi ia itu e faaeteete i ai. Aemaise lava pe a uma ona faamamalo toto. Ia, na e malolo lelei lea se i toe atoatoa lou malosi e faatoa sau. E i ai le tagata e i ai sina na fia sau e alu e lauga i le isi oki e maua ai lana teutusi. Ia ua le atoa le 25 minute e tatau ona malolo. Ae na ona uma sau loa oso i le taavale, e le i oo i le e le i oo i o i le i le faaipoipoga ae maliu. O le tulaga la lena, e i ai foi Tulafono e tatau ona ona vaaia, ma usitaia. Malo. Ia, o le a tuu si matou fesili se i matou talatalanoa ma le Afioga i le sui usufono faaolioli ia Dr. Naseri mo le aso, le vaiaso lea o le a sau nei, ua i ai lana polokalame. Ae see atu la i le tatou sui usufono lea i Finale i Toamua, i Faleata 4. O lea ua talatalanoa mai ia toatele o le atunuu ia te au, faaali mai lo latou manatu e faafetaia ai le faaiuga ua fai e lau Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ia ua outou tuu le avanoa aua foi le ia le faiga filifiliga a le itumalo e aumai le latou sui i le tutoatasi. Ia, ona faafetai mai lea lea o le tofamamao i le tele o lou silasila mo le agai i luma. Ioe, e mulimuli lava i upu ua uma ona faataatia, pei ona e saunoa ai i le tele o taimi, tuu le avanoa e fai ai le filifiliga. Ia, o lea la ua fai mai isi, ana faapea la e finale ne manu e o lava le HRPP e sue se latou sui, ae o lea ua matau atu, leai, o lea ua outou faamalua lava ia le tulaga e tatau ona agai ai Samoa mo le lumanai, tuu le avanoa. Ia, lau mai filifiliga a le itumalo e alu le latou sui i le tutoatasi. O a ni lagona o le tou Vaega Faaupufai i lea aso? Ok, po o i ai nisi o faagaulemalie? E i ai lava le le fiafia. Ia, i le naunau. Ia, e i ai foi taimi e ave ai le naunau ma mea e sasi ai le Malie lava. faautautaga tatau. Mo'i lelei. Ae e matou te le o popole i le tulaga lenei. O le itumalo e HRPP. Malie lava. Ae o le mea lea ua oo i ai le latou foi faaiuga, aloaia pea le latou faaiuga. E leai foi se mea e popole ai, faiaso le Atua. Malie lava. E le o toe umi foi ia toe 2 tausaga ia totoe. Ae e manatua foi, e i ai lava le upu foi lele, aua le manao tele i le i'a ae masaesae ai le upega. Ioe. Ia. A le tulaga lena. Ia, atonu na e oo atu foi se matou fesili i le i finale i le sui tutoatasi pe a maua se avanoa e faatalatalanoa i luga o le tatou polokalame. Ia matou see i le tatou sui lea i Siumu ua faalogo atu o le o le laui'a o laui'a i mea tau tupe. Ioe, faafaigofie ai ia tele o mea ia vevesi ai i le lē saosao o faiga o fika o nei mea o seleni. Ia, le aso o saunoaga faaiu ua faafofoga le atunuu aua o le taimi muamua lea lea ua e saunoa ai e uiga i tatou sui e toatolu, ia aemaise lava ia finale le tapuaiga a le atunuu, e ui lava na tutoatasi le susuga ia Ulu, ia ae o lo o i ai lava le 100% o le lagolago a le Maota o Samoa viiga o le Atua ona o le sailiga o le amiotonu. Ia le susuga la lea ia ia Tuuu Amalamo, ia o le lauia o lauia, lau Afioga i le Taitai Sili o le sao lea? O le tele lava le agavaa o le sui. E le tau faamapueina foi ia lona agavaa. O la e silafia e le itumalo. Malie lava. Ma e manatu e le e le toe tele se faamatalaga i ai. E i ai foi le faaeteetega i le tulaga foi lele o le o le saolotoga o tagata foi e fai ai ia latou faaiuga, latou faaiuga. Malie lava. E pau lava le mea i le matou taumafai, na o ni nai vaega e faailoa ia i latou le taua o le tamalii o le itumalo, le afuaga o le matou lagolago. Malie lava. Ona o lea matou te iloa, tasi lea sui e tele lona sao i fuafuaga mamao a le HRPP, e le na o mo lona itumalo ae mo le atunuu atoa. Malie lava. Le itu la lena e i ai foi le taofi o se mitamitaga mo latou uma o le afioaga. Moi lelei. E a foi, matou te le o vaai puupuu i le taua o le sui ma lona sao mo le itumalo. Malo. E le gata lena, pei lava o le sui usufono lea na e saunoa foi i le isi foi au saunoaga o laua lea lea sa tauva mai ma Tuuu Anasii, lea na foufou e fina le ave lana faasea i mo mea o mea fina le ae te i ua pei o lou tuualalo lea na mafua ai ona sao mai ia Tuuu lea, po o le sao lea pe sese lou faalogo. Sao. Ia. E faatolu ona matou feiloai. Ia, o lou naunau lava foi ma le naunau o le vaega ina ia matua mautinoa e le faalavelaveina ia le palota a Tuuu Anasii. Ia, e na ala ona fai lea mea o le finau mai, o le talatalanoa mai foi. E le i faapea ua i ai se mea ua faamaonia. Ua ave i tua la e moni, o lea matou te talanoa e le i avea i tua. Ia, pei o le tulaga lena, o la foi e sailiili foi ia Amarama. E le mafai ona ave i tua, aua e i ai foi le tau. E le taugofie. Ia pei la ua avea le tulaga lena ma mea ua tupu ai se manatu e toe talanoa pea ina ia matua mautinoa e faamaoni ia Tuuu Amaramo i lana upu. Ia, e i ai lava si matamuli foi lele i le faapea mai o Amaramo, se leai, e ke mā e foliga mai o la lava e masalomia sau upu o lena ua fai atu. A o le a faalogo i ai au ia Tuuu Anasii. Ia se i ai foi ni saunoaga foi lele te vaai atu e moni le a. Moi lelei. Oi leai, e sau lava i luga, e malo mai lava i luga le faamaualuga. Ma faapea mai le kau sa le kauga e alu, sa kauga e kapa. A, oe. Se ua ka faanoanoa ia. Malie lava. E ka ke le kio foi. Moi lelei. E ka ke le kio foi i uiga faamaualuga na faaali faapea i le matou feiloaiga. E sau ai lalo ia Sili, ia Tuuu Amaramo. O ia e tatau ona sau i luga. Aua o lana upu e toe soloia ai le mataupu lea pe a ave i luma o le faamasinoga. Ia ae fai lava lenei maualuga, le faamaualuga. A o lea foi la o matou lima e toe ave i ai le fautuaga. Ae pei ua, e pei o se mea leaga foi lele i le sui le avatu pea. A, vaai atu lea pei ua sagisagi faalii mai. A o la na ou iloa ai ia faamaualuga tele foi o lea sui. Tai tusa ma Ale. I. Ioe. Pei o lana avatu le fesili, ona o tulaga na maua foi ia le faalogo, ia, a fina le tamusu lava ia Tuuamasii e toe foi i tua e fai le palota i le taimi fina lea a o foufou mai le 26 26. Ia, a lea la ua oo mai i le tulaga lea ua tupu mai nei, ia, sa musu lava lea ua laoa e fai le palota. Ia, a o le sui lea o fina lea o Amaramu, ia Tuuu Amaramu, o lea la ua la toe tauva. O i la lea la iloa ai le aulo o le afi. Ia, pei e faauma atu ai i ina se lagona a matou nei. See atu i lau Afioga i le Taitai Sili, te le iloa pe na e maua ia, pe se mala ea lea ua tupu i le tatou atunuu ua le mai ni tsunami ma ni afa, ae pei o le mea lea ua eseese tupulaga. I le video lea salalau i luga o le matua matautia. A o le fesili la, e i ai ni tatou leoleo pe leai, ta te le i vaai atu lava i le Minisita o Leoleo, ia o se isi foi se i faamalamalama mai le atunuu i le mataga o lenei video ua salalau i luga, talatalanoa mai ai tamaiti Toga, Fiti, o faiga ia o Samoa. Te le iloa pe na tagatagai i ai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, a pei o taimi nei e tu mai ai taitai o le atunuu e fai ni latou saunoaga nei mea ua vevesi le atunuu. I le tonu lava le mataupu lea. I le video lea na te le iloa po ua mai maua e lau Afioga, lea e fasi ai e isi tamaiti toafa ea pe toalima le isi tamaitiiti matua leaga lava le fasiga. Ia, a o la e tutū ai tagata matutua i autafa. Ia, a i ai foi le isi mea na tupu i ina e pei o le fusa ea, o lea la na avatu ai le fesili, pe i ai ea ni tatou leoleo e fina le se i omai se i talatalanoa mai po o le a le mea lea lea e popole atu matou ia nonofo i fafo, lau Afioga i le Taitai Sili, a leai, o le a see atu i le matou fesili mulimuli. O le tulaga lena lea ua matauina pea ua agai i luga le solitulafono, ituaiga solitulafono ia o le fasi tagata. I. O le mea lea sa matou taumafai i ai, ina ia taofi uiga ia, aemaise le tulaga o le faaeteete i mea ia o a foi o laau malosi e le soona taape i tua. I. A lea foi la na afua ai ona ao mai e leoleo ia mo mea o laau malosi. I. E faatamaia. Malie lava. O le popolega la lena i mea ia ua tutupu. I. E tausolomua i se Minisita o le Kapeneta ona faamalosia le faatu o lana ia pisinisi a lana fanau. Mo i lelei. Ma aumai le ukafaga tele, faatoa aumai lea o ni ukafaga faapea. I. A o le faamatalaga a le toaitiiti lea e i ai le latou laisene, e aumai lava i lalo o vaa lalo le taugata. A o le uka lea na aumai i luga o le vaalele, tau mai ai le tele o tupe. I. Malie lava. Tele o tupe o lea e taalo ai le Minisita lea. Po o fea e aumai ai? I. O fea e aumai ai nei mau tupe e tele e taalo ai? Mo i lelei. E oo foi la i le vaa lea na sau mai Tutuila. A lea e oo mai nei lava e leai lava ma se upu o iloa tonu o mea na aumai. Sa tatau ona fai se komisi suesue. Mo i lelei. E suesue ai le mea lea ae avatu i alii o le Malo, tagata faigaluega. A o lea e tuuaia tagata faigaluega a le Malo, ae leai se komisi suesue e mafai ona fai. I. Ia iloa tonu ai le mea lea na fai e Minisita ia toatolu. I. Leai lava ma se mea o faia i ai. Na o le pau lava le mea lea na fai e Fiame o le faatoese i totonu. Ona uma ai lea i ina. I. Ae leai se isi laasaga, o le laasaga e sili atu ona taua nai lo le faatoese, o le faatu o le a le Komisi Suesue. E avatu uma ia Faauluuluga o Matagaluega, leoleo, o le tiute, o le faatoaga, o Matagaluega o a foi e vaaia ia le soifua maloloina i ni mai e aumai totonu. Mo i lelei. Mea ia sa tagata ia faalapotopotoga ia sa tatau ona i ai. Ia ma sui o le uafu. Ua leai lava ma se isi o latou na faataga e vaaia mea ia. Ae saoloto le sau totonu, toe alu i Savaii. E na o le pau la le mea lea ua faalogo i ai tagata, o le sa'i a le Palemia e faatoese mai ai i le atunuu ma le Palemene. Ona uma ai lea i ina. E le mafai ona iloa. O a tonu oloa ia seiloga e fai se komisi suesue. O le ala la lena e taua tele ai le mea lea. O le fai o le komisi suesue e fia iloa po o a mea na aumai. Pe fia ni fana na aumai ai. Ma ni aisa na aumai ai. Malie lava. A o a foi ni marijuana na ave ai. Mo i lelei. Pe afai na i ai na mea. Ia lea ua le iloa. Ae le mafai ona matou nofonofo i i. Matou te pepese ai pea i na mea. Malie. Faatoa tupu lava lea o se mea faapea. Alu mai tatou tutoatasi. Ae taua tele mo le puipuiga o le Malo. Mo i lelei. Ae le tulaga la lena, i le mea lea ua i ai nei Samoa. Mo i lelei. Malo. Ia, pei o le fesili na avatu i ai, o mea uma na lea ua vaavaai e le atunuu i le taimi nei, ua leai lava ma se toe fefe o le tupulaga. Pei lava lea ua o lava, pei ua o le tapasa lava le mea lea ua i ai nei. Ia, pe tusa i video ia matou te matamata i luga o upega tafailagi. Ae le avatua le matou fesili mulimuli i lau Afioga i le Taitai Sili, momoli atu lava le faafetai foi le viiga i le Atua i le tatou mafutaga, aemaise lenei aso faapitoa mo tama, ia lea ua e maua lava lou avanoa e te sau e faataunuu le polokalame aua le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Faamauina lena faafetai i luma o le Atua e ala i le tatou polokalame. Le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, e i ai se tasi o Ofisa Faasalalau lea i Amerika ua faaali lona le migao i le Tamaitai Palemia, ia ma faaali ni ona saunoaga mamafa pei foliga mai foi na le aua le maua loa ula futifuti. Lona uiga pei sa lelei lava le latou mafutaga foi na le vili mai ia tali le Tamaitai Palemia ae e le i vaitaimi e le i tulai mai. Ae faapea ona saunoaga, aua le ua tulai mai nei Tamaitai Palemia pe ua le ano mai, la e vaavaai atu la e faitau ona mese. A lea matou te iloa, o le Tamaitai Palemia ia na failautusi, e te vili muamua i ai, pei foi o lau Afioga i le Taitai Sili, e le vili atu lava matou ia te oe e faasa. E matou iloa lelei seiloga se mea e vili muamua le failautusi ia Leala, ia po o lau failautusi i le Ofisa, faatoa mafai ona oo atu telefoni i lau Afioga. O le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua amata ona toe tupu mai mea ia aua o mea faakegikegi ia o le media ma le Tamaitai Palemia, ia lea pei ua amata ona toe laga mai e latou i luga a o lea e faafofoga le atunuu. O le a se vaaiga i ai? Sa tupu le mea lea i lou vaitaimi, sa i ai se isi na faasea mai ia te oe? E manatua foi le taimi lea. Ii. E vili mai lava tagata ma talanoa mai ia te au. Ii. Ia ma ou tali foi i ai. Po o le faa-Samoa po o le faa-Peretania. Ii. Ou te tali ai aua leaga o le isi lea mea taua tele i so o se faigamalo o le tali o mea e manao i ai tagata. Ii. Ae ou te le tio foi la i le Palemia ia Fiame pe afai ua lausilafia e Fiame e le mafaufau le ituaiga tagata. Malie lava. Afai e le mafaufau, ia, e leai foi la se mea e faitioina ai fua le le Palemia, aua e sao Fiame. Afai e leai se taimi e, afai e vili mai ae fesili atu Fiame, po o ai, ae tau mai e Fiame, ia o le isi lea tagata pito sili ona lauiloa i le faia o lipoti pelo. Ia, o la e i ai lava le aiatatau i le Palemia e teena ai. Ma ia te au ia, ua tele le le mafaufau o le sui lena. O le matua le mafaufau lava. E tele foi ana upu le mafaufau e lafo mai i le matou vaega. Ia ae le iloa po o a ana paupauga na fai na fesoasoani ai i le FAST. E iloa pe na o Laauli lava e sa fesoasoani i ai. Ia ma alu atu lava ana fesoasoani na o Laauli lava e ave i ai. Alu loa ia Laauli e E vili ai. O upu tonu na e fiafia i ai Laauli na e manao i ai. Ae ua ese le tulaga lea o lea e talanoa i le Palemia o le atunuu. Malie lava. Le Palemia o tatou. Ua tele le le mafaufau. Malo. Na manao lava e se i faafofoga le atunuu po o le aso, leaga e fai lava sina ogaoga ua toatele tagata ua le fiafia. E oo lava i tagata o le FAST ua le fiafia. Pei e foliga mai ua na fuaoa le tatou Tamaitai Palemia pei o ia na malo ai le FAST. Ia, a lea la ua... E pau le mea, e faigofie lava ona valaau Fiame i leoleo e ave se talosaga e faafoi mai i Samoa. Ona aumai loa lea ave, ave i o, ave i o i Tanugamalala. I le tatou fale talimalo le la i o i Tanugamalala. E alu ifo e velevele, e velevele ai sana ia, ia ni ana vao. E pei foi o le malovale o lea foi tama ia o e foi o O Popo. O King Faipopo. Toe malo malo lava e a oo loa i taimi o le Tulafono, e leai lava se mea e te lafi ai. Moi lelei. Ia, ona o le se tasi foi o tama matua o le polokalame, na faailoa mai ia te au, e le matai le le susuga ia Faafetai i le Tuilaepa i Sapali, e le matai. Ia, ona ua ifo lava tagata faaigoa o Tuilaepa ua te i ai lea ua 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 Tuilaepa. Ia, lea la ua matou luia, aumai lau pepa faapaepae foi lea, faaali mai le atunuu, leaga lea ua salalau tala i luga e le o se matai. Ia le o uiga lena o tagata e le matai, le mafaufau, le migao. E i ai se mea o misi i le ta faatalataloanoaga lau Afioga i le Taitai Sili? Ia. O le mea e ou te alofa i ai. I. I te ua fai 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 liliu atu loa matai o le nuu faa-Satauro ia ia o latou aiga. I. A o le mea lena lea ua fai nei e le tele o nuu. I. Na ona tele lava le le mafaufau mai fafo. Ia faa-Satauro loa ma le aiga e sau ai. I. Ia. O le, le tulaga lena e ono oo i ai ia lena. I. E pau lena le auala e, e pei foi o le aualii ia e pisapisa mai Aukilani. Moi. E alu alu lava, ua iloa foi le tatou atunuu e, e alu alu lava e ai loa ina liliu atu loa le aiga faa-Satauro o latou aiga lea i i. I. Malo. Ia. Pei o feedback na maua atu foi e fai ai le ta faatalataloanoaga, ia leaga e matua lava le tama matua o le polokalame nei, ia na saunoa mai Toleafoa, e leai e le matai mai o i Sapalii, ma e le i le susuga ia Faafetai, ia mo saunoa foi Faafetai, o ia lava na faaigoa lava e tagata i o ia Tuilaepa, ia ma tauvalea atu ai lau Afioga lea foi e te suafa i se tasi o suafa taua Tuilaepa. Ia, pei o le tulaga lena e manaia foi le moto le pa o silafia, ia, ta talatalanoa, ia, ou te le toe taua la o Tuilaepa, leaga o lea ua seiloga e sau ma sana pepa paepae vina, faailoa mai a Toleafoa ona ou toe taua lea o ia o Tuilaepa. Ia, ae saunoa ia lau Afioga i le Taitai Sili i au saunoaga aua foi le faanofo filemu o le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia ma tatou faamavae ai. Ia. Momoli atu le faamalo i le faatinoina foi o le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Faafetai lava. E mafai ai ona maua foi so matou avanoa e avatu ai ia ni lagona faaupufai o Malo. Malie lava. Avea ai au ma sui o si o matou foi Vaega Faaupufai toaitiiti. Ae momoli atu o matou alofaaga. Faafetai lava. Ia maua pea le soifua laulelei i lau susuga faapea foi ia le Faafetai lava. tamaitai o lo o lagolagosua i le galuega o le taulogologo. Faafetai lava. Aua leaga o le tou galuega i le upu lava ia faale-Ekalesia, o le taulogologo e ola ai le faatuatua. Malie lava. A o le taulogologo la e fai e outou, e malamalama ai le atunuu. Malie. Malie lava. I mea pogisa o lo o faalauaitele e i latou foi e pogisa. Mo. A outou galuega la o le faasusulu atu i ai o le malamalama. Faamanuia tele le Atua i le galuega. Faafetai lava. Faafetai. Ia, faamanuia foi le Atua i tama uma o Samoa i le latou aso faapitoa. Faafetai lava. Faafetai. Ia, ia maua pea nisi aso se tele tatou te fiafia ai faapenei. Faafetai lava. A nei lava le taeao na ou vaai ai i le Facebook. I. Ae sau ai loa le tuualalo a le isi toeaina. Fai mai le toeaina, o au nei, ua 67 tausaga, o lea lava e fai lau tautua i le Malo o Amerika. O au o le fomai. Malie. In private practice. O lo o fai lava lau pisinisi mo i latou e moomia togafitiga. I. Ma o lea la ua alu i le Guinness Book of Records. O au le fomai pito matua i le lalolagi e o lo o galue pea. Ma e talu ai o le tagata e pepe malie atu lava ia le memory. I. Ia tau ia o neula a I. po o cells lea e ola ai le manatua o mea uma. Ina ia faaumiumi pea ma aua ne i e matuitiitia le aafia i le gasegase lea o le galogalo o mea. Mo e lelei. Ia po o le valevale matua foi. I. Muamua o mea nei e tatau ona fai. Muamua, aua lava ne i e taua le mataupu lea o le a e litaea. I. E sau lava le valaau a le Atua o la e te galue lava. Mo e lelei. E ola ai lou mafaufau. A lona lua, talanoa i tagata ma talitalie. I. Malie. Aua o lou nofonofo na o oe ma e moe. E te i lava ua pepe atili atu ai ma lou mafaufau ma vave ai ona e faapeapea. Mo e lelei. Tolu, o so o se faafiafiaga, alu e enjoy ai. I. Ni lau ata tilotilo i ata manaia ma le malie. Makamaka ma e ata ai. Malie lava. I. Fa, ia toaga foi e te alu i tafao i faleaiga ma fale tumutumu ai tagata ma e talatalanoa i tagata. I. Ma ia aua lava ne i e nofo na oe, na o lou faauu ma vave ai ona oo ifo le manatu ua tuulafoaiina oe. Malie lava. Ua le toe amanaia oe e tagata. A e faia la le mea lena, e ova i le 100 tausaga o la e te gaoioi lava. O, e lelei. Ma o lo o ola pea ia geua o lou mafaufau. Ia, o lau feau faaiu lena i toeaiina uma. O lea e faapogai ai le aso lenei, le aso malolo o tagata matutua. Ia manatua le mea lena, aua ne i vave oo ia te oe le mea lea ua e matua. Ia e manatu pea o lena e te talavou. Ia galue pea, ia ma toaga e fealoaloai ma faagaoioi le tino. Ia, manuia tele lenei po, soifua ma ia manuia. Soifua ia. Lau Afioga i le Taitai Sili. 13 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Malo lava le faamalosi, ia malo foi le faafogafoga mai le mamalu o so tatou atunuu. Ia ae Mike, ia aemaise pese na e tova ai foi ma momoli atu ai alofaaga mo le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le faletua ma le nofoaalo, ia, ma tama uma lava foi o mafuta mai Samoa, manuia foi le aso malolo taeao mo outou uma. Taualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau toʻi. tau lou valaau Ina e le i faafua vetana filifili Ina lava oe ae le i faavaeina e tena E le gata i le poto faasalemau sau a o le ava mamata'u i le matai sau tuila e pasa'i le leo manuia na e oo i le faavavau. Iesu aoga mafa faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le satana ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausiga. HRPP se i pati ma po i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma lele faafiti. Le Atua ai ea le tagata agasala ua gafua ai Ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai Aua ua le gata i le satauno ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Iesu agaga faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le satauno ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. le Patolo family ma siufofoga matagofie o viiga o le Atua pei ona outou faafofoga mai ai i lenei itula o le afiafi. Ina ua 27 minute ua tea ai le itula e 6 i Sini i Ausetalia, talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi o le Digicel, le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuonaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, ia a o le fetalaiga foi ia Leofo, ae o le aao taumatau o le tatou Digicel malosi, aua le faalauiloaina o lana kamupani i auala eseese e ono manuia ai foi le mamalu o le atunuu e ala lea i le tului o paleni o nai aiga i telefoni a le Digicel Samoa, ia talanoa mai, talanoa atu, $20 agai i luga, ia a o le faataugofie o le faaaogaina o le upega tafailagi pei ona i ai nei ona po. I le agaga faaaloalo la e faafeiloai i le fetalaiga ia Mulitalo, fetalaiga Leofo, malo lava le soifua manuia, malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii, ia aemaise foi le aso sa faasino ia te outou tama. Ou te talitonu sa e maua se aso sa fiafia i lenei aso e ala i le faalogologo i upu o le Afioga a le Atua, ia a o tapenapenaga foi a le tinā ma le fanau. Malo lava le soifua manuia Mulitalo, malo le tautua atunuu. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i Tausala, lau Susuga ae o Ainuu, manatu o lea ua maea ona e taia foi ia uluvao aua le amataga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e muamua ia ona matou faatalofa atu, faatalofa foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, lau Afioga Toleafoa, ia paia lo lua vaa seelua. Ae talitonu au te le i ta le tavato ma sunui le lala uleleina nai le ia le faunuu i le talaga. Muamua ia ona matou futia utao e toe upu i le maota o po ma ao, paia o si o tatou atunuu, paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, Malie. Togapule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai, ia, ma le Vaa o Fonoti. E faatalofa atu foi i le tatou motu i Sasae, paia maualuga aua Sua ma le Vaifanua, Foa ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia faapea foi le afio o le Alii i le Laau na Amotasi, le Faatui ma Auvaa Tootoo o le Faleula, ia ma Tama le Manuatele, ae matua lava le tuu i le aufaigaluega a le Atua i le nofo a Fataloa o le Talalelei i so o se vaega o le kelope, e le gata i Samoa nei, ia o i latou lava o lo o faanonomanu, ia aua le Atua, ia aua le manuia o tatou tagata. E manatu o sa ma faiga na o Samoa, ua taoto i fata ae ae i lumafale, ia matou te faatulou atu, fai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega ma le tatou Kamupani o le Digicel, ia ae matou momoli atu foi le faamanuiaga, manuia tele le sa o tama, ia aemaise i tama uma lava si o tatou atunuu i Samoa nei, e ui lava ina eseese foi aso sa o tama, ia o lo o faamanatuina i nisi o atunuu i fafo, ia ae o le pei lava o upu foi ia e masani a le atunuu, ia o mea e tutupu i nei Samoa, ia e tutue lava le faamalama, ia ma vaai mai, ia e i ai foi la le agaga o le kamupani ma le tatou pulega, ia manuia tele le aso sa o tama i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia ma tama uma a si o tatou atunuu o lo o maua le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Malo, malo le fetalai Mulitalo, o lea ua faafofoga le paia lasilasi o si o tatou mafutaga foi i lenei afiafi. Tusa ai foi ma lau fetalaiga, lea ua opea i upega tafailagi, ia o le agaga lava lena e te faatalofa mai ae ua faalogologo, ia faapena ona momoli lava le faafetai i le Atua, ia e le o tuulafoaiina lava tatou i le Atua, ia ua aumai foi isi tupulaga, ua uma atu isi tupulaga, ia ua aumai foi lenei tupulaga e faafofoga atu le mamalu o le atunuu, ia o oe o se tagata e le matua tele lou soifua mulitalo, ia a o lea ua faauuina ma faapaiaina oe e le Atua i tulaga tofi aemaise foi le fue ma le tootoo i totonu o le Vaimauga. Ia, e lagona lava le fiafia o le loto i tagata uma lava, o tama fanau o le Vaimauga o lo o faapena ona salalau solo i se itu e fia o lenei lalolagi e maua mai ai le tatou faasalalauga. Ia e leai se isi e mitamita pe a oo i le taimi e fai ai le polokalame a le Digicel, se i faafofoga foi le atunuu ae se i sausau foi le tama o le Vaimauga i tulaga masani. Ia, lea ua faafofoga le atunuu i tulaga o le faaaloalo e pei ona e fetalai ai, aemaise foi paia lasilasi o le tatou mafutaga. Foi lea le viiga o le Atua, faafetai tele Mulitalo, ia o le fesili amata lava, ua a mai lou aso tama Mulitalo? Ia, vaeane le saunoaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia o lo o manuia mea uma. Manuia mea uma, ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, aua o aso faapenei e toe manatu ai i tausaga ua tuanai. Moi lelei. Ia, e fai foi ma le, o le vave o le tausaga Toleafoa. Moi lelei. Ia, o le agaga foi lea e manatu ai foi ia nisi o tama, e le gata i tama o le nuu, aemaise le itumalo, ia ma aiga, ia ua le aulia mai lenei Aso Sa o Tama, a, ua le aulia mai le, lenei Aso Sa o Tama, ia o le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai. Ua manaia ia le Aso Sa o Tama i lenei aso, ia ua lagona lava le fiafia, ia pei o le viiga lava e foi i le Atua. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, ae le gata i lea o le tou aso malolo, a, ma o atunuu ma le lalolagi e leai, pei lava na o outou lea e malolo, ioe. E sao lelei saunoaga Toleafoa, o le manaia lena o le matou Aso Sa o Tama i lenei aso. O le matua o le, o le lauga, ia, o le tusi faitau aso, o tele faaaoga e le aufaigaluega, ia, aemaise le paia o le EFKS, ia, o le matua o lenei aso, o le moegase a Atamu, a. Lona uiga o le moegase a Atamu, ia na toa ai lea o le ivi foi lea, ia, lea na fai ai ia, ia fai ai Eva. O le, o le, o le taua la o le manaia o le faamanatu, ia, pei o le moe, a, o le moe Toleafoa, ia, e tele lava upu e fai i le moe, ia, e moemoenoa le isi tamaloa o le tatou mataga, ia, faasolo mai, ia, le moe onoono e faasolo ia tua. Ia, e i ai foi le moe manatunatu i lo outou itumalo, Toleafoa, ia, o tatou itumalo, leaga o lea ua ou matai alofa, ia, ae a tuu foi i Savaii, ia, e i ai foi isi nuu e tau na moe loloa, ia, a o le moe alaala la le moe taua lea e i ai. Ia, pei o le moe lea i le sa o le Alataua, lea na atoa ai tino o le tama. Moe lelei. A o se isi la moe, ou te le o iloa la po o le a se isi moe Toleafoa. Pau lava le mea taua, na moe gase loa ia Atamu, ia na toe loa le, ae talosia e le i moe savali ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Pei lava e ui lava i moe uma, a, ae manaia lava ia le moe lea na moe ai Tutuila le mamate, a. Ioe, pei o le tulaga lena foi lena ta te fiafia ai ta te fetufaai. Ia o lagona lena, ae sili ia te au le moe o le tama o Vaatausili, a. Ioe. Ia i totonu o le aga e, ia e atoa ai loa le tino o le tama, ia uma mea uma. Ia pei o le agaga lena o le aso taeao, ia e faaatoa taeao tino o le tama i le aso malolo Mulitalo. Ia, sao lelei saunoaga, sao lelei saunoaga Toleafoa. Manatua foi e i ai foi le toeaina, e i ai foi le isi ofo o le momoe ma usu. A, lona uiga o taeao lea na o le pau lava le mea lea i tama, o le momoe i le po lenei, sauni e usu taeao, maua le aso malolo. Aso malolo aua e toatele lava o tama e le o fai fiafia latou aiga. Ia e foi si matou fiafia e fai taeao. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Atonu ua aoga foi le taugata o le soifuaga ua tau leai ai ni iugapia pe o la e lava e alu lava ia na tulaga aua o aso lava ia e ogaga ai tama i le latou aso. Ia, e sao lelei saunoaga. O taeao lea foi ua uma ona folafola ia le bingo a tina. Ia, a pei la o tama, ia o le papatiu lava lea i ai, ia se vaega le faafofogaaga a le atunuu. Ia, a ua fai lava le tala foi lele. O ai lava o lo o i ai lana ava, ia, e fai lava ma uu mai. A uu mai, ia aua e le o toe faigofie tapenaga o nei aso. Ia pei o le tulaga lena e i ai. O vaitaimi foi nei le soifuaga Toleafoa a tatou Samoa, o le mea ua maua, ia talia ma le agaga faaaloalo. I, o le isi mea manua ta te le i atu i ta polokalame Mulitalo, ia pei o lea ou te vaavaai atu i luga o upega tafailagi, pei o i o tatou fale Vaimauga lea e tutupu mai mea ia ua salalau i luga i finale. O le uiga la o lau faamatalaga, i le malosi o le kava o le tatou Digicel, a, lea ua matou maua atu ai tele o mea finale, ia a o lea ou te maua atu nei i le taeao nei, pei o se mea na e le mamao ma tatou, ia le mea lea e tupu mai ai mea lea na faaolima ai foi nisi o talavou, ia se tasi foi o talavou laitiiti, ia a pei o le tulaga le, le a se, le a sou iloa atu i lena tulaga Mulitalo po ua uma ona toe fofo lena faafitauli? Faafetai Toleafoa, pei o le agaga foi lena o le tatou itumalo, e ese le faanoanoa i le, ia, i le tulaga lea na tulai mai. Ia, e, o fanau foi ma tupulaga, e le o toe faigofie i nei taimi. Mo ine Ou te iloa e le o le faafitauli lea sa i ai ona ua pue ma tuu i luga, ia ua avea ai le malala matupu atili ai le afi ma le loto tiga, ia e sala foi i le tulaga foi lea e ma le matau atu i le vaavaai atu. Ia ae faafetai ai i le Atua o lea ua maua o lea ua toe fofo alamea, o lea ua tuu lava i le Tulafono. Ia e faafetai foi i alii ma faipule ia i le lavapapale. Ia Faafetai. aua o le tele o vaega ia e tulai mai i isi taimi, ia e tele lava ina tupu mai foi ia i nofoaga faitele, ia na o le tau o le o le a foi o nisi o alaalafaga, ia ae uma ifo lava o nisi o lo o fai mai ma nonofo foi lea, ia pei o le tulaga lena. Ia ua aoga foi mea e tutupu Toleafoa, o le aoga foi lea e toe faamanatu i tupulaga ma le tulaga lea e i ai. Ia, e, ou te iloa e le i manatu ia le toatele o fanau ia, ia ai o le a tupu mai se faafitauli tele. Ia ua aoga foi lea e faamanatu i tupulaga uma o Samoa, ia, e taumafai e, ia, e, a foi, e, i le amio, o le amio lea e le o se mea manaia, faaaoga le malosi i le mea e tatau i ai, ia faaaoga le poto ma le atamai o e tautua e gau le vaomatua, ae foi le gataifale. Ia ae pei o le tasi lena vaega, faafetai foi i alii ma faipule ua ave na apa i, a lea pei ua tuu lava i le Tulafono Toleafoa, o le tulaga lelei lava ua i ai, o nai fanau foi ia na aafia i le tulaga lea i le po lena, ia lea ua faailo ua manuia. Pe aumai pe o lea ua faatonu aua o lea sa taofia i le falemai, ia o lea la pei ua toe sologa lelei ai. A o se faamanatu taua Toleafoa, o se faamanatu taua foi lea mo isi, ia ae pei o le agaga lava lena o le o le nuu ma le itumalo, o lea foi e fesootai i le nofo a Tula ma le tulaga o lo o i ai. Ia, e manaia le tatou faamanatu fiafia le Aso Sa o Tama, ia e faagalo ia mea ua tuanai, ia a o na mea e tutupu e toe timata ai le upega, a, ma toe afua se taeao fou, ia, ma pati se laumomou fou. Ia, ma le agaga e tumu le faaaloalo Toleafoa. Malo, ia, ou te talitonu lea ua e fetalai Mulitalo, ia o le agaga fiafia foi lena i le faalogologo atu, leaga o lea ua maua nei o le tatou fale Vaimauga lena e tutupu mai ai. Ia e le laaloa foi se faamatalaga a Toleafoa e ao lava ona fesili atu pea i lau fetalaiga, ia lea ua tali manino, ia lea ua i le Tulafono mea uma, o lona uiga e leai se mea e faapopoleina ai tatou. Ia, pei o le tulaga lena Mulitalo. Ia, ae ta te le o i le ta polokalame Digicel, ia, o a nai mea ua tutupu na tatou fale Vaimauga, na asia tatou faleoloa masani? Ia, faafetai. Ia lea foi na afea ananafi ia ma lenei foi aso. Ia, o le tulaga lava lea pei o le tatou falaoa lava ia, le falaoa vevela, ia amata mai lava i ia e pei foi ia Sulai Motaa, ia o le faleoloa foi a Craig ma Lynn ia Motootua, ia ma le faleoloa lea o Victorine i Magiagi i luga le aiga lea i Magiagi. Ia, a o le isi foi vaega na matauina, o le vaga ma le ma le tutui. E i ai nisi o nai aiga foi na malaga mai, le susuga i le faifeau ia Tavita Manu ma le faletua mai i Washington i Amerika. Ia, o le matau atu i le isi taimi, e pei o le atu tuitui Toleafoa. Ia, aua e pei o le o gataifale lava ia o le Fale Vaimauga e pei e maua ai le tulaga lena. Ia, a o le tele lava o isi vaega, ia, o lo o maua lava le fiafia. O le vaiaso lenei Toleafoa, o ananafi, pau lava le mea o le mamafa o timuga. Ae na tumutumu lava ia le Fale Vaimauga foi ananafi ma le toatele o le tatalaina o le o le aso faapitoa mo le alogavaa, a, alogavaa foi ia paopao i le nofoa ono la, ia, ma le faasolo faapena. Lea foi la sponsor e le Digicel. Ia amata la taeao tuuga muamua Toleafoa. Ia, tuuga muamua, tuuga vaa lena. Lea la e fai ai i le i tai Apia. Ia, i luma o le o le o le faletalimalo foi ia Aki Gray lea mo le silafia e nisi o le o le atunuu ua leva ona malaga atu i fafo, pei o luma i ina i Vaisigano. Lea la e fai le tatou tuuga vaa taeao. Ia, pei e toe faamanatu ai le auala laupapa lena i Vaisigano, ia ma mea uma sa tutupu ai. Ia, e le mafai ona galo, ia, e momoli atu foi le agaga faafetai i le Susuga ia Fatua Maleau Pola, Faatu, ia, Fatua, lea foi sa malaga mai i le, ia, o le tasi lenei sui o le tatou Manu Samoa ma le au o le Vaega. Lea na matou feiloai i le vaiaso na tuanai atu. Ia, ma le toatele o tagata o le tatou atunuu Toleafoa, e masino le tele o faalavelave, ia, a vaega uma, e o lo o manuia lava le itumalo, ia, ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ma, malo, ia, lea ua faafofoga atu, ia, o taeao e amata ai foi na tulaga faapena, ia, ae fai lava i luma i ina i le tatou auala papa o le Vaisigano, a, i le auala papa lena e, lea e fai ai le upu foi lena le a ulu tafega, ia, ua selefutia ia Vaisigano, ia, o lena ua lausilafia ai le Fale o Vaimauga i tulaga lena. Ia, lea o le a ta o i le ta polokalame, pe se isi mea e toe fia saunoa ma fetalai Mulitalo? Manatu o le a tatou faapea ia ona fai vaeane le saunoaga Toleafoa. Ia. Ia tatou polokalame a le Digicel. Ia, ta amata mai ia po o ai ua faamanuia ai le Digicel i lenei vaiaso Mulitalo. Faafetai Toleafoa, faafetai le paia o si o tatou atunuu. Ia o tatou polokalame lava i afiafi taitasi o le polokalame lea a le tatou kamupani Digicel. Ia, o le tatou promotion lea e faagasolo i le taimi lenei, ia e mafai ona top up mai le $20 mai atunuu mamao, po o Ausetalia, po o Niu Sila, i le telefoni Digicel, ia mafai lea ona agavaa i le tatou sei. O le tatou sei lea e i ai, ia, e manumalo e tai $500 Ausetalia e fa faailoga, faapena foi Niu Sila e fa faailoga tai $500 Niu Sila. E le gata i le credit e mafai ona lafo mai i le $20, ae mafai foi ona lafo mai le seleni ia, i le ato pau tupe po o le MyCash a le Digicel, lea e mafai ona tuu i totonu o le telefoni Samoa. E lafo mai i luga i auaunaga foi ia pei o le ClickX ma isi auaunaga, ia e mafai ona lafo mai le seleni lea la e i ai le tatou sei. Lea ua maua tatou results mo le silafia e le tatou atunuu, o tatou i Ausetalia, ia e fa ia faailoga, o le isi faailoga o Vanuatu, ia o Tonga, ia e toalua ia tatou lea ua manumalo, a, toalua tatou ua manumalo ia mai Ausetalia. O le top up, lona uiga o le top up lea sa aumai i le telefoni. O le telefoni Ausetalia lea sa lafo mai ai le credit mai ina, o le 61 475 371 188. 61 475 371 188. Ia, a o le numera Samoa lea sa top up mai ina, o le 722 7042. 722, ia, 722 7042. O le numera la lena Samoa i a Digicel lea na lafo mai ai le le $20 pe sili atu mai Ausetalia, lea ua manumalo i le isi 500. O le isi tatou numera o le tupe, lona uiga na lafo mai le le ato pau tupe, a, le ato pau tupe foi lea a le Digicel, lona uiga o le numera, o le suafa la o le ua manumalo o Simi Autagavaia. Simi Autagavaia, ia, lona uiga ae po o se isi mai le tatou nuu i Palauli, ia, o Simi la Autagavaia lea na lafo mai le seleni, ae na lafo mai i le numera 722 7477, 722 7477, lea ua manumalo foi le $500 Ausetalia. O tatou i Niu Sila, e fa foi tatou faailoga, o le isi faailoga o lo o manumalo ai le Toga, ia ma le Fiti. A o le faailoga lea muamua o le top up, lona uiga o le o le credit foi na lafo mai Niu Sila, o le numera o le 64 212 760 108, 64 212 760 108, a o le numera Samoa lea sa top up mai i Niu Sila, o le 774 3884, 774 3884, manumalo $500 Niu Sila. Ia, ma le sui mulimuli ia o Niu Sila, o le tupe la na lafo mai le atopau tupe, o le suafa lea e maua i luga o le tatou system, o Nuu Tutasi Fido. Nuu Tutasi Fido, ia, na lafo mai le seleni i le numera Samoa 725 1283, 725 1283, manumalo i le $500 Niu Sila. Ia, lona uiga, lua Ausetalia, lua Niu Sila, ia, o le agaga fiafia lea, tai $500. Manatua Toleafoa, vaeane le faafofogaaga a le atunuu, o le tupe lea a maua, e le maua i le tagata lea i inei. E maua i le tagata lea sa lafo mai le tupe. Ia, e pei lava o upu e masani ai le tusi, ia sili le manuia o le foa, toe foi atu lana $500, ia, i lo le na talia o lo o tapuai atu i Samoa. O lona uiga a $20 lea na lafo mai, ia o le $20 na Samoa Toleafoa, e iloa pe na o le tai $10 Ausetalia. Ia, ae pei o le taua la o le vaega lena, o lea ua toe fanau mai le $500, ia, o se tala fiafia lea. Ia, amuia i latou ua manumalo, ia, ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I lona uiga ua maua le polofiki e 480, a, pe a faapea e 20 le, le na lafo atu. Ia, e leai lava se isi mea Mulitalo, na o le faafetai lava le mea a matou lea e fai. Ioe, faafetai atu lava i lau, lau fetalaiga, ia aemaise lava le, le Digicel ma, ma Finale ma le latou au taupulega i nei meaalofa e foai mai pea i lea vaiaso ma lea vaiaso, aemaise le vaitaimi o le taugata o le soifuaga i Samoa. Ia lelei, o lea ua fiafia foi matou aua o isi vaiaso, ia, e leai se matou malo Mulitalo. Ia, a o lea la ua fa matou malo, o lea ua faafofoga mai, ana faapea la e lavea atu ma Amerika, o lona uiga ua ono matou malo i lenei aso, ia lava ia le fa. Ia, talitonu lea ta see atu loa i ta credit masani Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia o lea ua maea atu ia le tatou Saotama. Ia, a o le fautuaga lea e i ai nei, ia o le taumafai lava lea e download le tatou app lea o le My Digicel i luga o le telefoni, i luga o le telefoni lea a Digicel, ia e mafai ona iloa ai po o le tele ma le anoanoai ia o nisi o tatou faalauiloa na i luga. Mo i lelei. Ia, manatua foi o lea sa faagasolo e le iloa pe te i a ua alu ai ma le Aso Lua, ia o le faalauiloa lena lea sa aveese ai le tai $100 mai tau telefoni i tatou atu fautupe. Ia, a o le tele lava o vaega foi lea, ia o le tulaga lea i ai e mafai ona manumalo, ia ma faaaoga ai foi nisi o vaega, aua e tofu lava le aso ma nisi o taaloga e mafai ona i ai fesili foi le e mate mai le, ia po o le a le plan lea, ma nisi vaega o lo o faatautaia i leitio. Ia, ae pei o le taua lea o le tatou o le tatou polokalame lenei, o le taumafai lea e download lau app lena, o lo o i ai tatou plans e mafai ona faaaoga ai ia le gata i e free ai le pe e te vili fua ai, a e te vili fua ai i le isi telefoni Digicel, mafai ona lafo fua ai lau feau tusitusi ia. Ia ma le tulaga foi lea e i ai ia tatou Prime Bundle lena, e atoa le vaiaso e fio e faaaoga. Mo i lelei. E faaaoga e le teila, o i ai foi tatou apps e mafai ona e faalogologo i le leitio, e faalogologo i le leitio, matamata ai nisi o ata i luga o le TV ma le tulaga o lo o i ai, e maua uma ai i totonu o le tatou app lena le Digicel. Ia, ae pei o le tulaga lelei lena, o le aso lea na tuanai atu nei, tele matou pou faaopoopo ua uma ona faapipii Toleafoa. Le gata i palauli faasolo i faletalimalo ia i tua. Pei o le tulaga lena e momoli mai le agaga faafetai a le toatele o le atunuu. Ia, o lea e taumafai lava le tatou Digicel ina ia maualuga, aua o le internet pito i saosaoa lea i Samoa. Ma le agaga faaaloalo. Mo i lelei. Ia, ta see atu i le tatou Sky TV faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia o le tatou Sky TV, ia o le tasi lenei o auaunaga ua toatele lava nisi o le atunuu o lo o agai mai ma ma faatauina ma faapipi foi le tatou Sky TV. Ae na o se fautuaga tuualalo pea i si o tatou atunuu, ia nisi o lea e maua le tatou polokalame e le i i ai se Sky TV a lona aiga, ia ese le taua. Na o le 89, na o le 89 e totogi, ae faapipi fua, lona uiga free le installation. Ia ona avatu loa laia e faapipi, ia e iloa ai le tulaga foi lea manino. Tele o taaloga, manaia le taaloga soka a Ausetalia lea na sau Toleafoa. Ia, o le matou matamata ai o le tulaga lea le taaloga ma Falani. Ia, e lelei atu le au soka a Falani. E lelei atu le au soka a Falani. A o le tulaga foi lea le finau, finau Ausetalia. Ia, o lea toeitiiti lava uma mai totonu ia tagata foi ia o le au soka. Ia, e le suʻau foi lea na tau fai, ia lea na iu ana manumalo Ausetalia, ia, malo ai foi le tapuai. Ae pei la o le taua o le TV Toleafoa, ia, e mafai ona maua. O lea foi la ua piki mai le tatou au, ia, mo lea foi o le tatou au o le Wallabies, ia, lea foi ua iloa e tagata, toatele foi sui o alo ma fanau o si o tatou atunuu lea ua i totonu o le au. Ioe. Ia, ia, le susuga i le kapiteni lea o Willie Scout, a na le lavea ia Lalotoa, ia, o le isi foi kapiteni lea, ia foliga mai ua ua toatele lava ia sui o le Pasefika lea e i ai. Ia, e le faigofie foi le filifiliga, ae pei o le taua lena, ma le liki lea e i ai nei, e ese le manaia o le Sky TV Toleafoa. Ia, e le gata la mo aso nei malolo e matamata tamaiti i le fale, ia, ae matamata ia tinā i isi i le atu Filipino ma nisi o atu. Ia, a o le taua lea mo tama le lakapi ma le agaga faaaloalo. I, manaia tele ua le au soka a matou nei i Ausetalia, ia o, o ka, o kameki a mai o i atunuu la, a, ia ua ola i totonu o Ausetalia. Ia ua, ua, ou te iloa e Ausetalia le isi au soka a, faigata mo le lumanai. O le toatele lava o tamaiti ia i nei, o tamaiti lava mai atunuu ia e sau ai le soka. Ia, faatasi ai foi nai alo o Samoa ia e o e finale i ai, o lo o maua e latou le agaga fiafia i le soka. A o le toatele lava e o i le lakapi liki ina ia matou. Ia, ta see atu i le tatou GPS faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, faagasolo foi ia nisi o vaega i le vaiaso ua tuanai. O le toatele o nisi o kamupani pei o loli ia na faapipii ai tatou dash cameras, ia, ona e iloa ai po o fea le mea e agai ai le kiliva, mo aso foi ia e iloa. A o le toatele foi o nisi o tagata o lo o faapipii i taavale i lau pasese laiti. Ia e iloa ai foi po o fea le mea e agai ai, ou te iloa lava ananafi, ia e tumutumu lava le atunuu, ia e tele foi lava ia nisi e manaomia e taavale lau pasese. Moe lelei. O nisi o i latou o lea ua amata ona aumai bookings mo taavale foi lea i le faaiuga o le tausaga. Ia, o le fautuaga lava lea ma le tuualalo, manaia le faatau o le taavale tuu i ai le tracker foi lea po o le GPS, ia po o le dash camera, ia mafai loa ona iloa po o fea le mea o lo o agai ai le taavale, ia e taumafai lava e sefe ma tulaga lelei o lo o i ai. Ou te iloa foi na ua masani ai tatou i fafo, e i ai foi le tulaga e mafai ona faaopoopo isi auaunaga a tatou Digicel, e le gata i le tracker lena i totonu, ia e i ai foi sensors foi ia e mafai ona tuu i totonu e iloa ai ma faitau ai le aofai o le penisini, ia aemaise foi le tulaga foi lea e mafai ona tau mai ai ua tatau ona ua i ai le faaletonu o le ata o le taavale. Ia pei o vaega lena o lo o i ai le auaunaga a le tatou Digicel ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, see atu i le tatou atu pautupe lea faatoa uma foi ona talatalanoa ai foi Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tulaga lea i nei o le tatou atu pautupe, ia o lea e agavaa i le tatou promotion lea faagasolo. Ia, i le taimi nei, aua o le tulaga lea sa i ai e le gata e mafai ona lafo mai ai le seleni, ia a o lea foi ua mafai ai ona totogi ai le tatou cash power, ia ma le tulaga lelei ua faafaigofie. Ia, ua i ai ia tatou kamupani ia e i ai ma nisi o faleoloa, mafai lava ona totogi sao lava i luga o le o le telefoni. Moe lelei. Totogi i luga o le telefoni ia le ia tatou faatau, ia e le toe alu ai foi ia ia nisi o tupe, aua e manatua foi e i ai ituaiga faatau foi lea Toleafoa, e te alu atu loa fai mai le tau o le oloa, ia $1 80 sene, pe $1.85 sene. Lona uiga e aumai loa lea i faleoloa le 15 sene, mautinoa lava le 15 lena e te i lava ua taatia i le taavale, maumau ai. A o le pei la o le taua o le tupe lea, e afai e $1.85, e uma lava ona faaaoga lau atupau tupe, ia e leai se mea e faaletonu ma maumau. Ia o le isi tulaga o lea e mafai ona totogi ai foi le NPF, penisione. Ia ma le matou faalauiloa la lea i ai se i uma toe faamanino atu, lea sa fai le Aso Sa o Tama, e a totogi lau telefoni fou, a, ia mai le Digicel, a, e i ai telefoni 699, ia mafai ona pau i le 599. A, lona uiga e $100 e aveese mai le tau telefoni pe a faaaoga le atupau tupe a le Digicel. Ia pei o le tasi lea vaega, ae lelei lava le sefe, ia po o fea le mea e te alu i ai faatoa tala, aua a pau le tupe, pe pau le taavale, pe pau le pasi, ia, a o se tupe tele, ia, Toleafoa, e fai pea ma faamanatu nei seleni, ia, ona o le faatamala. Ia, taua la lea o le atupau tupe, aua a pau le telefoni, na e sefe lava lau tupe ma le agaga faaaloalo. I, pei lea e toe avatu lava se lagona na le tatou atupau tupe. Lona uiga la pe foliga mai o se, o se card foi lea e mafai lava ona totogi ai tele o mea aua o la ua amata atu i cash power ma mea faapena a. Lona uiga la agai i luma o le a tele lava le aoga o le atupau tupe a Mulitalo. E sao lelei saunoaga Toleafoa. E i ai le taimi ua lea galulue ma le tele o kamupani. A, i le taimi lenei. A o kamupani lava lea ua ofo mai, ua latou iloa, ua faigofie lea mo tagata. A, aua e mafai lava ona, ae alu atu nei i le faleoloa. Ua manatua e i ai le taimi e te alu ai e alu i se faleaiga, ia, po o e alu atu foi e leai e i ai faleoloa lea e faaaoga ai tatou atufau tupe, ae te alu atu faapea, oi, ua galo lau, ua galo le atufau tupe la i le fale, a, galo na tala mai. Pe te alu atu foi e tala mai le ATM foi lele, o le masini foi lea e aumai ai le tala mai ai le tupe i tua. Te alu atu la ua pe le power pe te alu atu faaletonu. Ma o mea tupu. Ia, ua e le iloa loa po o fea le mea e i ai, a la e i ai lau telefoni. E mafai lava i lau telefoni ona totogi ai ma faatau ai. Pei o le tulaga lena Toleafoa e moni ai le saunoaga. O le agaga lena i le lumanai. I lona uiga afai nei e e laalaa i luma si o tatou atunuu ma ia maua uma e faleoloa ia le tulaga lea o le tatou auaunaga, ia lona uiga e oo lava i le alu i le pasi ma le, ma le faagasologa e alu i Savaii so o se vaega, ia na o le atu pau tupe lava. Na o le telefoni lava la i ai. Ia, ou te faataata lafoga lava foi e le matou ofisa fai atu ai. Ae i ai le taimi, a ou vaai atu la e tu mai le tootoo i o i le faiva o faaloalo foi e masani ai tulafale ona faapea mai lea, ia, lau tofa i le tuua i lena itu o le malu. Vaai lau atopautupe lea o lou lafo lena. Ia na oomi atu lea i i, alu sao i lalo telefoni. Ia aua e lou uiga le se maua le tapuaiga ma le agaga faaaloalo. Ioe, a $100 i le pusa povi, ia, fa pusa povi, ia, lako ai le $400. A, mo mea o suiga E vave foi taape se faamoemoe. Ua na tago fai mai ia o le aiga lea, o le le a le numera o le aiga, ia, lea ua lafo atu ai i le atu tupe o lena aiga. A, o le tou tupe povi lea e 20 lea la avatu le tupe. Ia, lona uiga na uma faamavae olo le aiga. Ia, ae lo le mea lea ua uma atu ia sue mai se loli e tauave ai le pusamoa ma a, ia, o le mea agai i luma, ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, e sili atu na lo pei o isi folafolaga ia ta te faalogo atu ia o le a avatu tai miliona e leai ni miliona ae a lako ai totonu o le tatou apautupe, a, e siaki ai e leai se mea sese e maua ai. Ta see atu loa Mulitalo i le tatou faaloaloa, aemaise lava le tatou faaloaloa i o i Faleolo e faalauiloa mai le atunuu nai sui foi o le a malaga atu i Samoa, latou iloa tonu lava le mea o lo o tu ai le tatou Digicel faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia, mo le silafia e nisi o le atunuu e malaga mai i fafo pe a foufou malaga, ia, e taunuu loa i Faleolo o le tatou pito i luma, o lena e i ai le tatou ofisa ma le tatou kamupani a le Digicel, e mafai ona faatau ai tau telefoni, ia, lea ua uma ona faailo, ia, ou te iloa a i ai tatou telefoni fou ia mo le Father's Day, ia, e mafai foi ona faatau ai i ina, ia, faatau ai sau SIM card, faatau ai sau tini telefoni, ia, pe a e malaga mai i Ausetalia po o Niu Sila po o so o se vaega o le kelope, ia, afai foi e aumai lau tini telefoni, ia, e mafai lava ona tala le network, ia ona faatau lea o sau SIM card. O lo o i ai le tatou ofisa i Vaitele ma Vaimea, ia faapea foi le maketi, ae a o le ofisa autu o le tatou ofisa lea i Savalalo i lalo o le Plaza, ia e mafai ona e agai ai mo nisi o vaega. O Savaii o lo o i ai le tatou ofisa i le maketi i Salelologa, a o le tatou ofisa autu lena e i uta ia Frankie's, e mafai ona agai ai ma le tele o faleoloa. E te vaai loa o lo o i ai le faleoloa, o lo o i ai foi le ata o le Digicel, ia aemaise foi faleie. E toatele ia o alo ma fanau o nisi o le aufaigaluega, ia o lea e feoai i le taulaga, a, e feoai i le taulaga. Ia, o na foi e i ai le taimi e a fia maua e mafai ona e afe i ai. Fai e faamolemole manaomia sau top up, a, pe manaomia ia le tulaga o lo o i ai. E mafai foi ona tali ai fesili. Ia, ae pei o le tulaga lelei lena Toleafoa. A i ai lava se vaega, mili mai le 1, 2, 3, ia a faapea lea e te fesootai mai fafo, ia, o le 685 772 ma oe 4, e mafai ona fesootai mai ai i si o tatou atunuu, ia, mo nisi o vaega e manaomia se fesoasoani. Ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, ta atu i le vaega mulimuli o le ta faasoa e tusa ai foi ma meatotino a le Digicel ma aua foi le paia lasilasi o le atunuu, ia, le tatou Lava Hotel Mulitalo. Faafetai Toleafoa, Aso Lulu na vaiaso na tuanai atu nei, ia, sa matou aiaina ai i le tatou Lava Hotel. Ia, ia Tata Tamanu ma le faletua mai Washington DC, ia, pei o nisi o aiga malaga mai, ia, lea la sa matou faatasi ai i ina i le Lava Hotel. Ia, le lagona foi le fiafia i lena po, ia, ona o le toatele o le malu o le atunuu. A o le Aso Tofi Toleafoa, o le fiafia night lena, o toeitiiti le ofi le fale, i le toatele o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le faafiafiaga, ia, ona molimauina e le mamalu o le atunuu le, ia foi le tulaga maualuga o le tatou lava o tau. O le toatele o le au alovaa na sa i ai foi i le po na, pei o le vaega lea o le Rapa Nui, lona uiga o le vaega foi Easter Island ma isi pitonuu ia na malaga mai i le tuuga vaa lea e fai nei, ia matua pati lava ma le fiafia, momoli mai foi le agaga faafetai ma le faasoa, ia le manaia o le tapenaina o le taumafataga i lea afiafi. Ia o le lava o tao la ia, a i ai se vaega e fia maua le avanoa, ia a pei foi ina e maua se malologa, ia o lo o maua i tatou lava o tao, ia e faapena foi ia se vaega e fai ai se aso fanau, ia po o faapoipoga, ia po o nisi fonotaga, ia e maua i tatou lava o tao. A o le manaia foi la o le tatou faili, ia na e te silafia ia le susuga ia Arthur Layton ma Moi lelei. si ona alo ma Tameki o le Vaimauga. Ia, a o le Vaimauga, e sao lava le tala foi le pa oo mai lava ia tama matua e ia e iloa le ouli ta foi, ia lagona fiafia lena afiafi. Lagona foi fiafia lena afiafi, ia matou faasoa foi ma nai tama. Ia, aua e o le vaitaimi lenei, ia, ua tofo lava le tagata ia faiva ma tiute. Ia, e momoli ai foi le agaga faafetai i le Susuga ia Afa ma si ona afafine, ia, e ese lava le manaia o pese lava o le Vaimauga la e usuusu i taimi uma ma le agaga faaaloalo. Ioe, aemaise lava e momoli atu foi ia alofaaga ia le Susuga ia Afa ma si ona alo, ia manaia o le aufaipese e toe faamanatu mai nai tuaa ia Siaki Lapaga, ia le mese vina le Iesu o le vine moni, a, ia la lava e igi mai lava i le tamaloa e pei lava o le igi o lona toeaina, a, le manaia o solisoli muli aao lava ia Afa i si ona tuaa. Ia, o le tulaga lena Mulitalo, fiafia lava e faalogologo atu foi i meaalofa a le Digicel mo matou nei, e fai ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi i le tamaitai o le Maota, aemaise foi paaga uma lava a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E faafoi le viiga i le Atua, e momoli atu le faafetai tele lava i le faaavanoaina o lou taimi, aemaise ia taimi e te pisi ai, o le taimi lenei ou te iloa e tatau ona e vave malolo, ia ua taeao le tou aso tele tou te o tou te auai i le bingo ma aua o tina lea la gasesea atoa i le polokalame i le aso taeao. Ia e i ai le agaga fiafia, ia faamanuia le Atua toe taimi o le ta mafutaga i lenei afiafi, faamanuia foi le Atua i ou tofiga masani, matou te faamanuia pea mulitalo i lau lauga, e ui lava i le tatou Digicel, atagia lava i luga o upega tafailagi, ia le tele o le tamaoaiga ma le asosi o faamanuiaga a le Atua ia te oe i le itu tau fetalai, aemaise foi ia aua foi le puipuia o upu fai o nuu ma itumalo, aiga, ia, se le manaia le matamata atu e le gata i lou sogai miti, ia lou malu alii, o lou maualuga, i lou aulelei, ia faaopoopo ai ma lou atamai, ia ma lou faamaoni i tofiga pei ona i ai i totonu o le Ekalesia. Ia tulaga uma lava, ia foi le viiga i le Atua, faamanuia atu foi le Atua i le tausi ma le nofo a alo, ia aveaveai pea mulitalo, tele lava o manuia e avatu i tama ma tina matua o le polokalame, ia aemaise lava le tatou Digicel. Momoli atu le faafetai i le taupulega a le tatou Digicel, Susuga ia Laupepe ma le Susuga ia Chris Tuia, ia ma latou ua le maua ai o latou suafa. Ia, o le tala lena a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, e tuu atu nei avanoa e te fetalai, faaiu ai foi Mulitalo, ia faauma ai le taumafataga i lenei po. Pe i ai se isi mea o misi, ia, o la e tele lava le avanoa. Malo faafetai. Ia, manatu o lea ua pau saunoaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. E i ai foi le talitonuga o le a taseelua i uta vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, na ona matou toe faamanatu ma faailo i le mamalu o si o tatou atunuu o tatou polokalame ia e fai i aso Sa taitasi. Ia, o le polokalame lea a le tatou kamupani a le Digicel, ia e toe faamanatu o lo o faagasolo top up le $20, pe lafo mai i le ato pautupe le $20, ia ona maua ai lea o le faailoga $500 Ausetalia e fa faailoga, ia e fa foi ia faailoga tai $500 Niu Sila pe a lafo mai i Niu Sila. Ia, ua manatu o lea ua taunuu i siui o le tatou polokalame, e momoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le Afioga i le Tausala i le lua va Ia malo le tauatai, malo foi le galulue. Ia, o le tatalo lava i le Atua, ia puipuina faafulu o le segaula i le tofa mai le Atua e tautua ai i o tatou tagata. Ia, momoli atu foi le agaga faafetai, ae muamua ia ona matou faamalulu atu ma avatu malu i puega i le paia o si o tatou atunuu. Le a se pati ua sala, ia, a foi se upu ua laaloa, Ia, e i ai lava le talitonuga, ia, e poto lava le tautai, ia, ma vaivai le auauna, ia, e le atoa lava ni atu i liu o vaa. Ia, o a foi ni faaletonu, se upu foi ua le tautamani, ia, o lalo ifi ai nei e natia ai se vaivai. Ia, ae emo le uila lalelei, emo le uila lalelei o le alofa o le Atua i lo outou soifua ma le ola, paia o le aufaigaluega a le Atua, so se fatafaitaulaga, ao sinasina i tama ma tina matutua ma faleupolu, ia, tatou taupuleola le vaiaso fou, ola ma le malosi, le Aso Sa i lumanai nei, ia, tatou toe fetapa'i lea i luga o le tatou upega tafailagi e faailo e logologo pui alii le mamalu o le atunuu. Ae i ai le taofi o lea ua taunuu i Siui, manuia tele lau asiga o lenei afiafi, ia ae faasoifua ia. Soifua ia Mulitalu. Fitu minute ua tea ai nei le itula e fitu i Sini, Ausetalia. Tatou pokalame na ma le fetalaiga ia Mulitalu. Momoli le faamalo ma le faafetai tele le mamalu o le atunuu, i latou uma lava o e o lagolagoina le tatou Digicel e ala lea i le tului o paleni o nai aiga i le telefoni o le Digicel 20 talaga i luga. Ia malo lava faafetai le lagolago o lau lava tului i le telefoni o le Digicel, ia o lau foi na lagolago mai le polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua, aemaise foi le Fofoga Mua i le Vaimauga, ia po o le fetalaiga foi ia Leofo e pei ona tatou mafuta i lea aso. Fai foi ua le faamanuiaina lenei vaiaso, ia aua e te popole, o le mea sili ma le taua ia o lo o agalelei foi i nai aiga i Samoa, ia e ala i nai tamai meaalofa faapena. Ia, a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo, le tausi ma le aiga alii, aemaise o paaga uma lava a le tatou Digicel Malosi, aemaise foi le susuga ia Chris Tuia ma le afioga ia Leaupepe ma le maualuga o le Pulega a le Digicel. There is. Faalavelave se. 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le mafuta mai le mamalu o si o tatou atunuu, lea e tau fesootai atu lava i le tatou Hero i Samoa, ia aua foi le polokalame Semanu le maua le taimi tele, ia tatou te faalogologo ai foi ia i nisi foi o tatou faafesili, ia ae malo lava. O muliaga tele soti lea e Leai la e sese lau faitau. O lea e fai mai ia muliaga soti, manaia ia ia upu o le pese, e fia i ai foi ia i le, i le lagi. E fia i ai foi ia i lena aiga. Ia ae malo lava le mafuta mai muliaga soti, muliaga tele soti. Ia faafetai lava, ia aemaise foi nisi o le ia Veronica, ia lea foi tusitusi mai tatou, ia maimau fua le tatou taimi e talatalanoa ai fua i le au le migao ia. Ia e i ai lava le taimi o le Alii e maua ai foi lava le iuga o le au le migao Toleafoa. A, ia ae malo foi le onosai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lea ua toe lava foi o le tatou hero ma le ma tatou tala fou, ia ona uma foi lea o le polokalame i lenei aso. Ae Toleafoa. Ia. Sa talanoa mai se tasi foi o uo a o faatalia le valaau mai foi o le tatou o le tatou hero aua foi lana polokalame masani. Ia, ata la lau uo faapea mai lana, lana faamatalaga, ai nuu matua le fiafia lava ia, ia Savea i faaupuga faapea ua, ua matuai pegapega lava e, ia, tulou lava Samoa ma le faafofoga mai i le mamalu o le atunuu i upu e faaaoga. Pegapega lava e Toleafoa ia Laauli i luga o upega tafailagi. Ia, e ia te au Toleafoa, se ua matautia foi ia le faaaogaina o ia foi upu, a. E ese le atamamai o tagata i mea leaga. Ese le atamamai o tagata e fai faamatalaga e ono manualia ai finagalo ma loto o le toatele o tagata i isi foi tagata. A. Moi lelei. O lea lava e fai lava le polokalame ia a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Afai foi ua afea soo ia le Minisita lea, ia e mafua foi ona afea soo o le tele o ana faa, o ana folafolaga, ia ma mea le fetaui e le tusa ma le silasila a le, a le mamalu o le atunuu ma tagata uma lava o le Malo o Samoa. Pei o le mea lea e mafua ai foi ona afea soo le, ia a o ia faamatalaga faapea ua penapena e, ia ia te au ia e tasi lava ae, ae foi ia tala i le, i le, i le tamaloa gaoi lea. Ua fiafia lava ia e faatupu ia tala e ono mafatia ai nisi i nisi. Ia, pau lava le mea ta te iloa e taita ia o le, e ave i ai ia upu ia Toleafoa, ia o le penaina o se moa, a. Ia, a pe foi o mea foi tuaoloa ma tulaga faapena lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia a lea ua faaaoga e nei ituaiga tagata ia upu malolosi i luga o upega tafailagi. Ou te ofo, ou te matuai ou ofo pe afai e sao le faamatalaga lea o le faifeau e ana le alaleo lea. Ou te matuai ou ofo lava i lea ituaiga o faafeagaiga, po o lea foi ituaiga o faifeau, i lona faatagaina o ia ituaiga upu e ave i luga o lana, o lana leitio, a Toleafoa? Moi lelei Ainu. O ni upu e le fetau, le talafeagai i le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, ia ai lava o ona na manatu. O ua la na lagona, ia ae a faafefea foi lou faaleagaina foi o le Afioga i le Taitai Sili, Afioga ia Tuilaepa, e faafefea? Se i e tago e fuafua ifo pe fetau. Ia manaia le tusi a Tuilaepa lea na faamatala mai ananei. Aua e te faia se mea e te musu e fai atu e se isi ia te oe. Ia, aua e te aiā mai fua oe ia i le polokalame a Toleafoa ma Laauli. Fai lava la oe polokalame, aua o le mea lena e ala ai ona tupu le vevesi. Kupu ai fua le pisa. Ia, taukala mai mo mea o tagata foi ia e lelei, ia taukala mai lava lea o le gaoi, e sili lava ona e alu oe ia vaai ni tagata gaoi e te tautala i ai. E manaia lena e fia faalogologo lava, o tagata gaoi lava e fia faalogo i le gaoi, tagata pepelo foi e fia faalogologo i pepelo. Ae aua le aumaia fua i i ma e tele ai fua lou oe ia tautala fua ia, a se i tatala mai lau tofa i le mea ua vevesi mai ai nei ia oe lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, o le mea sili lava, Ainuu, lena ua uma ona tatala i ai lau tofa. Ioe, lena ua tatala ai le tofa i lau susuga i le Ainuu. Ia, lena ua faafofoga foi ia tama ma tina matutua, e leai la se isi tofa e sili atu i le tofa o lau susuga. O lea e tau faatali atu le tatou hero. Aua e matua faalavelave tele mau polokalame. O le tulaga e fina mo le silafia e le atunuu, e faamalulu atu i le atunuu. The game is over. Ua uma. Sa lea. E le o faapuipui Tuilaepa ma Lealailepule, e le o faasalaina foi Tuilaepa ma Lealailepule. Ia seu mai loa i fanua lau sa. Soia ia ke alu pogisa. Ane afai e le na pina le ma, ma oe ma tagata foi na le ua pei ua pegapega oe savea i le mamalu o le atunuu. E talanoa loa i lau susuga, ua talanoa loa i mea pepelo. Lea la lea ua faafofoga atu, lea ua e manaia foi lau tago e tali atu lau fesili. O tali sao lava, a, alu oe ia e pega ese ia tamaiti ia lea e kaukau ia oe. O fea mea ke alu ai pe ke faasalalau, a, ia o la e ia, taumafai lava oe e pegapega, tulou lava Samoa le upu pegapega, taumafai e kipi ese ia, a, ia la, ia la, ala maea na e mau atu ai ia tameki na ia te oe, taumafai e kipi ese. Aua e te alu lava i le tuugamau ma toe avatu ai ma tameki i lalo i le tuugamau ia te oe, a, i lou pepelo ma lou taufaaleaga, a, ia, o le a le tala a Toleafoa ua fai i le susuga ia Laauli? A, e ese foi la le tou fia polokiki, vala, e mafai. Leaga na ua le talanoa faapolokiki mai aua o lea tatou te finau faapolokiki. Ia lea la ua uma loa le polokiki ua oso le a? Ia na ua oso le omo, ua oso le tulaga foi lea o le taufaaleaga. Leai lava ma se mea, siaki uma video i Toleafoa, e leai lava ma se mea o tautala ai Toleafoa e le maumau le taimi. Pau lava le mea e faalavelave atu i le atunuu, a, le aso la ma e fai ai ona e tipi ai se tameki na e mau ia te oe, lea na e alu, lea na e falepuipui ai, a, ia, ua lava lena penapena e te worry ai oe, ia e te popole mai fua oe ia i le polokalame, o lea e tuusao atu lava fesili e uiga i le susuga ia Laauli, ia ua le polokiki. Aafia foi le susuga ia Laauli ona o le polokiki. E ese la tou fia polokiki ma tou mimita mai tou polokiki. Ia ua la, mea na e ta'u mai ai, ua toe tu Iesu. E leai se isi mea o tua atu o Iesu, ua toe tu Iesu, faamolemole Savea, o le tali atu lena. O le mea la ua tupu nei e nuu, a, pei foi lea ua taumafai e taufaaleaga foi lea faapea ai tagata, a, ia ua laki lava, a, ua laki lava ua toe tu Iesu. Ua laki ua malamalama le atunuu. A, ua matalia la i le faasologa o le taaloga, a latou a le faaleaga, a o tatou a le faamalamalama. A, ia ua alu alu le tauvaga a le faamalamalama ma le tau faaleaga. O le a mea la ua tupu nei? Ua faiaina le faaleaga. A, a ua manumalo le faamalamalama. Lea la ua oso mai loa fai mai ua penapena. Leai, penapena ai se tagata e faaosoa outou ma pipii ia outou. A faapea ua pipii atu foi le susuga ia Laauli ia oe, ia tago e pega ese. A, pipi ese. Ia, ona e ola ai lea ma e sao i le ola e faavavau o tagata faamaoni. O le taimi nei, a, o lo o i ai lava lou lisi i lalo o tagata gaoi, tagata pepelo, a, ia la ua oo e penapena, ia, e alii upu foi lea, pena muamua oe na e sau ai le talanoa e penapena le isi tagata, a. E leai lava ma se mea sese a Toleafoa o faia i luga o le ea i le susuga ia Laauli, matua leai lava ma se mea sese, a. Aisea? E savali lava Toleafoa i luga o ala o mea. Tulafono. Tulafono lava Tulafono, a. Pe alu le ao pe alu le po, laua le pepelo o Laauli, a. Ia leaga o Laauli lea i totonu o le Palemene, a. Le taimi e faamavae ai Laauli, taimi lava lena e le toe oo ai se tala a Toleafoa. Aisea? Malie la. E toe oo loa le tala a Toleafoa ia Laauli, lona uiga loa le taufaaleaga tauga o le mea lena, a. Lea la lea e saofaga ai le tatou polokalame. Ia, ua ala, ia, ae le isi la mea, a, o lea ua taua le susuga i le faafeagaiga e ona leitio e, alu ia pega lana faifeau, a, alu ia pega, leai se mea e oo mai fua lou penapena i le Maota o Samoa, e mamao mai sini, a, masalo e oo mai le fai mai le tala a toeaina nei, a, e fai mai tala fou mai, e oo mai o pepe se ao o lou mafaufau, a, e le oo mai lou mafaufau i nei. Faafiafia lou tagata Savea, ave faafiafia lou tagata. Le aso ia ia, ua e matua, ioe, ua e iloa lelei lava ua tatau ona tuu na mea faatamaiti, ua e matua. A e fia fiu lavale la, e oso mai luga car life, tata talanoa. Ia po o le tala lena. Malo faafetai Toleafoa, ua ou manatua aso ia o Toleafoa i usugafono foi i Samoa. E manava, e malolo mai la le fono i le isi aso. O lea ua taatia atu le manufata tele. Oh, Hero lava i luga. O lelei o le tamaloa sole. Ia, se i uma toe faauma le tala i se isi aso. Faauma pea la e faalogologo mai le hero. Ia, e le, le, ia, e te i tope atu la le tala, leaga o lea ua fai mai Savea, ua pegapega e le alii lea o Toleafoa ia Laauli i luga o le ea, a, lau Afioga i le hero. O lea la ua ou manatua ai aso ia na ou usufono atu ai i Samoa i le conference. Ea, e tua mai la le fono, ia ua taatia atu le manufata tele, e faapea la le, le faasoaga o le manufata, ia o le manufata ia mo Komiti Tumau. Ia taimi na, ia e fa ia matou Komiti Tumau, o nei i Sini, ia o luga ma, e lua la matou i Sini, ia ma tasi Melepone ma le tasi ia, ia Brisbane, a o tasi foi le, le Sinoti. Fai mai loa ma le auvaega ia, ua ou kelaʻikiki ae makutua uma. Ia, Kia, alu oe e faasoa ia le tatou, le tatou manufata. Ia, o le atu loa upu kilokilo, vaai atu i tamaititi na e, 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 e le masani na latou e fai ia, ia umu ma, sau! Ia, sau loa si ou kei. Vaai, fia sapelu? Ia, tulou le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Na o lou tago lava alalua. Ala, alalua. Ia, alu ese le, le itu lea e i ai le ulu, alu ese le isi itu lea e i ai ia, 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 ia. Fai mai, ia, toe alalua, faafa aua e toafa matou. Ia, ma aumai ni ako na se fa. Fai mai loa, ia uma loa tago lava lea o si tamaitiiti, fai lava le mea lea ou te fai atu ai. Ape, ape, pe fai atu, leai, fai le mea lea ou te fai atu ai. Tusa la ua kipi faakeke. Ia. Ua fai atu loa, ia, na, fai atu, sa, ave la lea i o, ia, ua, na, na keke'i fai mai, Kia, o le a lenei koe? Ua ou manatua ai la i le tala lea le ua fai mai ai le alii lea, a, mo mea o faamatalaga le migao, le mafaufau. Ia, ae talu ai leaga lea ua mafuta mai le hero o le tatou polokalame, le Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata Numera 3, lau Lau Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia. Ou te talitonu sa e maua se aso sa fiafia i lenei aso. Ia e ala foi i upu mai le Afioga Paia a le Atua sa faafogafoga i ai, ia a o le tausiga foi a le loomatua ma le fanau. Manuia le Aso Sa Tama i lau Afioga. Moi. Ia, faatalofa atu le Suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso i lenei Aso Sapati fiafia, aemaise le faamanatuina o le Aso Sa o Tama i inei i si o tatou atunuu i Samoa, i tama uma o si o tatou atunuu. Ia, matagofie le aso o le Alii, leai se mea e faaletonu. Ioe, a manaia le feau o le aso i le faaleagaga, faamalosiau o lenei vaiaso. Ia, toe manaia foi le tausiga a nai tinā ma taitoalua i lenei aso i le faaauleleina o tama e le gata o laei, ia a o tau taumafataga. Ioe, tiga na ou le fia ai, ia ae fosi lava lata ai foi lele i le loka gaugau i le gaugau mai o nai tinā ia lelei le Moi lelei. atoatoa ma matagofie lenei aso. Ia a o le viiga e foi i le Atua i le ola ma le malosi o Lona agalelei a faifaipea mo i tatou uma. Faafetai foi o lea e matau atu, ia o lo o maua lava foi e oulua le ia le tino malosi ma le fiafia, lalelei mai o le lua pea. Faafetai lava. Ia. Faafetai lava i lenei aso o le tatou mafutaga masani. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa foi i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga masani ua mafai ona tatou mafuta i lenei afiafi. Malo le soifua. Ia, malo le soifua ma ia patipati mai nuu, ia ma tatou vasega uma, ioe. Sa fai sina, na alu le isi 15 minute, ia sa tau toe fetuunai mataulia le vaiaso lea sa na o le, sa leai se ata. Ia lea la na maua ai loa la ia lea, lea ua uma ona toe download le isi app lea, ia maua mai le ata o lau Afioga i le hero. Ia aua foi, a luga la o le matou vasega, faalavelave mai le matou vasega ia te au. E i ai se tasi sui o Sofalava, ua faalavelave i luga o le matou vasega, a lea e le mafai, lea ou te tautala. Ia lea la ua toe delay e le isi 5 minute, a ua alu lelei lava sue lelei, maua, ia lea la ua ave le vaaloa. Ioe, lea la ua leaga ua fai ma faavesi i le matou vasega. Ia, pei o le tulaga lena e i ai, ia, a pei o le tulaga lea na saunoa ai foi Ainuu, ia, ona o faaupuga lea e fai e le susuga lea ia Savea, pei ua agai mai ia te au faapea ua ou penapega, ia, tulou lava le faafofoga a le atunuu, ia foi le susuga foi i le Minisita i le susuga ia Laauli. Ia, ae sa ta manatu lava ita i lau Afioga i le Hero, ia, o la e talanoa mai luga i polokiki, a. Ia, a lea ua ta vaai atu nei, a, ia ua kokolo, a, ua kokolo, ioe. Ioe, Kokolo koe koko nuku. Ioe, sa faapea ta ita ia, ai la ma fetaui ma se pulu, a, ene o le oki fafine le mea, a, ene mea ia, a ua fia talanoa lava ia Toleafoa i luga o polokiki, ia, aua le talanoa faapena e le manaia la sese ai le tafetauiga Savea, matalia Savea. O le malie ia o. Ia, le, o le, le fia tala lea e fia fai atu e Savea, manatua o taua lea e finau i luma o le atunuu. O lea e te faasalalaua ia le FAST, ae o au loa te faasalalaua ia le Hero ia ma le Afioga i le Taitai Sili ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. O lea la ta te finau, ioe, lea e te avea tala e sese ia le, ia le HRPP, a o lea e te avatua tala e sese mea ia e fai e le FAST o lea e soli faavae. O le agaga lena o polokalame. A la ua emo ifo le ata, ia lea ua pei ua nofo ma faaleaga au. Mea la lea, a e loa ua e le mafaia Toleafoa, e sili le tuu. Aua tau tautala se mea tau polokiki, sili le tuu. A. E sao ai lau, e sao ai lau tamai Olive. No, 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 no. Ia saunoa mai hero. Saunoa mai hero. E le malie ia o tagata ia. I. O lea ua nofo ma fai mai ia faamatalaga ia te oulua ma tatou. I. E tusa ai foi o latou o sui o le la vaega. Ae ou te le malamalama la po o le a le faaigoaina lea e faaigoa ai e latou ia le mea lea e fai mai e latou agai i le tama taitai ia Tuilaepa ma Ioe. I. E pei e mumusu e fai atu tala i o, a ua lava latou e fai mai tala ia tatou, ia matou. I. Aua e sao lelei ai oe. Aua le mea lea lea na tupu nei, le mea lea ua tupu nei, I. sa saoloto lava, sa saoloto lava latou faamatalaga na fai. Moi lelei. Ia ma vivii e tagata, vivii e tagata ua leai se isi faafetoaia. I. Ia lea la ua vaai ai, ia e ese le, e ese lava le level la e i ai latou, lea la ua taunuu loa tama matutua. Ua sao ai le tala foi lea ua taunuu loa ia matua. I. Ia, aemaise la ia oulua ma le tatou polokalame. I. Ia, ua le iloa la po o fea e fesulufai solo i ai. Ma pei lea o le fusi o le kamihiki foi lele a le alu e aumai lona uso matua, ua oso i ala. Ioe. Ituaiga mea na lea ua i ai. Ioe. Aua ua matua le iloa fealofa'i i le mea lea e i ai. O le sau a le tali, poloka. O le sau o le mea sese, faasa'o. Malie la. Ioe. I. Ioe. E aua la e laulau mai e latou ia o matou leaga ma mea matou te faia, ae leai ni faamaoniga. Moi lelei. Ia, o tatou, o lea ua alu atu lava latou ma le faamaoniga. Ua le iloa la po o fea a sulu i ai. Ioe. Ia, lea la ua vaavaai nei i ai. Ioe. Ia se i omai la tatou taaloalo. Ia, po o ai e muamua emo. Ioe. Aua o le mea lea ua i ai nei, Ioe. Ua finale a ka fai atu ai, a, o lea ua sasa i lalo le patua fai mai leai o lea ou te tifa, a. O le mea la lea i ai nei, le susuga ia Save, manaia foi, a. Sa, sa i ai lava lau talitonuga aua sa tafavaivai lava ia le tamaitai a le Maota, ia na, o fai atu, onosai, onosai. O le taaloga lea e i ai nei, o le taaloga a le polokiki. O lea la ua manino nei le mata o le vai, ia ua faiaina le aukeni ia. Lea la na ou fai atu loa i ai, a, lea e avanoa le laina e ta live i luga o le atunuu, faalelei sia mea, talatalanoa le atunuu, ua e faiaina Savea, ua le loka ia Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili, ua le faasala foi, Ae sau le order e toe foi i totonu ma toe totogi uma kemi ia na faasala ai laua. Ia o le end lena o le, ua ili le faili o le lafolii. Ioe, o nai mea laiti ia e mua pili, ia o mea na ia e ua e toe faasaosao foi ni mea ua sese, a ua uma le taaloga. Lea la ua oso loa fai ana faasalalauga, pei e foliga mai ua agai mai ia te au. Ia, a o le mea ia, a ua e manao loa e fusu i tua ma le tatou faasalalau, ia faamanino mai lea i luma o le atunuu e ta ota fusu i tua. Ia, e sao ai la ia le, i le saunoaga a le fetalaiga ia Molioo po o le fetalaiga foi ia Seumanu Andrew, a. E le faapea e fiafia Laauli e faaleaga isi tagata, ae a fai atu loa e pepelo ma gaoi faalii loa. Ioe. O le ala na fai le tala lea lau Afioga i le Hero, ia ua ta fiafia lava, e ui lava e tele o taimi ta te faasoa ai, e seasea lava ona ou fesili atu lava ma e saunoa mai ma tala mai le tofa aua le faafofoga a le atunuu. A o le taimi lenei, ua ou vaai atu i le isi alii faasalalau lea e Amerika, a, ua totolo solo, a, ua matua totolo le gauso, a. Ia, a o le alii lea o Savea, ua ta vaai atu foi, ia, mo le mataga mo mea o le tagata e faiaina, a. Ae galo ai latou le agaupu fina, e i ai le tagata e sili atu i le isi tagata. E i ai foi le tagata e sili atu ia Toleafoa. E le faapea o le a silisili ia Toleafoa, e i ai le tagata e sili atu ia Toleafoa. E faapena foi latou. Lea la ua alu alu le finauga lea ua i nei, ia, lea ua faafofoga uma tagata, o le a mea ua le loka ai Tuilaepa ma Lealailepule, o le a mea ua le faasala ai, o ai la, a? I latou faamatalaga uma faatasi ma Laauli ma latou uma na faifai faifai mai nei 2 tausaga na fai ai nei faiga. Ia, lea la le taimi nei, ua toe fai se faifai, ua leai se mea. O lea la faapea mai, tatou o e pigi le alii lea o Toleafoa. O le alii lea, e leai lava ma se mea a Toleafoa na faia. Pau lava le galuega a Toleafoa, na le alu ai ma le fua foi na le faatilotilo loa lele mai le vaalele a le Taitai Sili, ia foi Toleafoa, ia land i. Ia, faapena foi le hero, land i. Ia, e faiaina ia oulua ma le Taitai Sili, ae tuuai ai fua ia au. A, e leai sau mea na fai. E le faamamaga na le mamalu o le atunuu. A, Savea, afai o faafofoga mai, ia, o lau lava fautuaga i te oe, alu e pega ese ia Kameki Fioki lea na e alu fai ai ou mea valea ma maua ai ou tupe. Ioe, a mafai la ona e pega Kameki na, ia, e mafai loa ona e sau ta talanoa ai i luga o se mea ke manaia. Ua uma le kanoga Savea, ia, toe liu mai le tatou polokalame. O pei, o le aga lea na ou maua atu na e i faasoaga o le manufaka lea na saunoa ai ia tausala. E leaga e faapea foi le mea na tupu i le matou ekalesia taimi o ou laitiiti ua matou o au faifeau. E leaga la e sao si toeaina. E le lelei le vaai, e le au fesoasoani ia matou. Ia, a ua le lava si toeaina foi fai atu o meaai i le lolo, fasipuaa lea e avatu. Ia, toe tufa loa le puaa, alu atu loa le toeaina. Vaai outou ia tufa tatou le manufaka lea mai soo ma le tatou ekalesia. Se fai ma se fuafua ma se alolofa. E le toe fia, e le fia ai mea lololo le matou aiga. A mea lololo, mea lololo i lau atu. Ia, ae manatua la, ia e sao foi si toeaina. Aua o le a foi le oo lea e ave i ai. A, oo, oo. Ia, fai mai loa le toeaina lea tufa le puaa. Ia, le manufaka, se i tulou. Ia sao foi si toeaina. Ia aveese le, taatia loa le meafono na le oo le masani na ave i ai. Ae ifo le agavaega e le maina maoni e lakalaka i le gofo ia ave i si toeaina. Ioe. Ioe. Ia, o le mea la lena e tatau ona ave i le sui faasalalau lea pe a... Ave atoa i ai. Ia, ave se vaega faapena aua le, e moni lava le saunoaga lea ua i ai nei a Pina i lau Afioga i le Hero, ua maua foi tala faasalatua pei o le toatele o le mea lea ua agai mai nei, ia pei ua le agai mai le point, a o lea ua agai mai foi na le e tausaili nai mea foi na le tatai ese ai ia le a, ae ou te taumafai lava e tulituli mai totonu le mataupu o tatou o lea e fia agai i luma. Malie lava. O lea e fia agai i luma le, i le atunuu. E le, o le finauga lenei ua manaia le faafofogaaga a le atunuu. Ia peitai ane lava, ua ese le mea lea ua aumai ai Laauli ma ana, ma ana tama ia, a, e sili ona faaigoaina o tama a Laauli, a, lea e faafofoga mai le susuga ia Laauli, ia po o King Pelo, ia ma ana tama ia o Sifi o Pepelo. O le mea la lea ua fai atu i nei, ia, o le isi mea lea ua ta faalogo mai, ia ua malepe le HRPP, ia ona ua le malamalama ia seleni. ia ma tulaga faapena. O le mea e te fai atu ai lau Afioga i le Hero, tiga na faalogo mai ma matamata mai luga o upega tafailagi, e avatu sao lava seleni i luga, tago atu ainuu, faitau, uma, ou sau print mai le pepa, faaali atu i luma o le atunuu, ua alu seleni, ae fai lava nei tala, a, fai lava nei tala. O le, se, o le, o le faamamaga mai foi o le Tala o le Tupe, e, e sau lava le Tala o le Tupe ia Toleafoa ma Ainuu, taofi uma i inei ia te au. E leai se mea la aia mai fua le lalolagi o le fasa i mea tau o le Maota o Samoa viiga o le Atua. E gata lava i totonu nei. A faapea foi o faapotopotoga foi nale o le, o le, o le HRPP se, e gata i totonu ia latou, mea ia e le, e le i ai. A o le alu atu o le tupe e alu i o, o lea e alu atu uma i luga e le o alu i se isi mea. O le mea lena ou te ofo ai, a, o lea na avatu nei tupe o le FASA, ave faagaga le fanau a Laauli, a, e le pei o le mea lea e fai ai nuu, alu sao lava. Ae leai sana mea e faia i ai. Ioe. A lea la ua fai e le tintiti lea, lea la ua vaavaai ai nei i le mea lenei, pei ua loto leaga ia le operation a tatou, po o le sao lea. Ia. Faafetai ia. Leai o le aoga o mea ia. O le aoga o vaega ia le aumai loa faasao loa e tatou aua o le mea lava lea ua tulai mai. Ua matua leai lava ni mea, ni mea, ni mea fou foi ia, aua e tasi lava le mea e aumai ai le polokalame ia, o le faaleaga o le HRPP. Malie lava. O le sue o le mea faaleaga ai le HRPP mai lea taimi i lea taimi i lea taimi. A o le mea la lea e i ai, na o le sau lava laga mai e oulua fesili mai faasao, ia vaai foi ua sui le isi mea. Manatua foi a tatou vaavaai ai i le faasologa mai o mea nei. Ia, o le vaiaso lea na tea nei foi, lea na vevesi ai mai ai tagata ia i matou ma le toeaina. Faapea ua mai ua faatea si toeaina ma le itumalo ma le nuu. Ioe. Ia, o le taimi lava lea lea na galue ai le faasaoga. Ia, lea na oo mai ai le toeaina o Auelua o Samuel o lo o toalua ma le toeaina i le faiga o le itumalo ma le nuu i luga o le TV Samoa. Ia, ma faasao atu. Faasao atu. Ia, faapena foi le polokalame, ma faasao atu le polokalame ia tulaga ia, ia le foi leai se pisa i lea mea. Malie lava. Leai se pisa i lea mea. Ia, faasolo mai i tupe nei. Manatua foi, o le mea muamua, e leai, leai, leai se mea e tautala ai fua le tagata, e leai sana tupe o mai ma le HRPP. Malie lava. O mai. O le mea lea na tupu ia latou, e le i faaleaga e le HRPP latou ni tupe. Na toe pisa lava latou ina ua fesiligia e latou sui, a latou le aulagolago ia latou po o fea tupe ia na aumai, a o fea se tala o le tupe. A fea se tala o le tupe. Lea na ala ai ona vevesi latou, o latou lava tagata. A o tatou ia, ia, na ua manino, e uma loa le Tala o le Tupe, e uma loa le tausaga faaletupe, alu atu le Tala o le Tupe, manino lelei. Ma e leai se mea o vevesi e oo mai i le aso, po o se isi o fesili mai i se lisiti, po o le a se mea o i ai, e oo foi ia te outou o lo o manino mea uma, faafetai. Leai lava ma se isi o vevesi i nei mea. O lea foi matou te i nei, o le vaiaso uma agai mai a tatou paaga ma aulagolago mai fafo, e omai lava i le o atu i Petesa feiloai atu ma faafetai atu ma matamata i galuega ia na faatino i le tele o tupe ia na lafo mai. O lea foi la i ai nei le ia si vaega faifeau mai Wellington, le susuga i le faifeau ia Sinapati Leaana ma le faletua ia Senia, ia na omai i le malaga i le fonotaga faale-Ekalesia foi a le latou lotu Pouesi, ia matou feiloai foi, ia o atu foi matamata aua o i latou ia o lo o lafo mai tupe i taimi uma lava e fai ai ia suegatupe aemaise foi le Koko Time. Ia, lagona lava le agaga fiafia o i latou, faafetai mai, omai vaai le alu aoga o seleni na lafo mai. Manatua foi la tupe ia na lafo mai i o, ia na outou iloa. E leai lava ma se mea o tatou vaaiga fai i na tupe. A ko le iloa po o fea la liu suavai ai. Ia ae tatou te le o talanoa i ai ma tulaga faapea, ae faafetai ia te oulua ma tatou, o le aoga ia o tatou polokalame. Leaga foi manatua, manatua foi, tasi lava le auupega lea e faaaoga e le FAST, mai lava i le amataga e le i faia le palota. Mai lava i le amataga seia oo mai i le aso, o le faaleaga o le HRPP. O le faaleaga. Ia, ma faavaevaeina ai le tatou atunuu ma tagata, ma aiga. Aua o le latou mea lea e fai, e faaita ma faalotoleaga nai o tatou tagata, ia vaeluaina ia faapea ia maua ai ia tagata e lagolagoa latou, ma lafo mai tupe e fai ai latou ivi ma fai ai mea sese nei e fai. Malie lava. A, a leai la se upu, a leai la se mea e faaleaga ai le HRPP, e le mafai ona ola polokalame ia latou. Moi lelei. E le mafai foi ona maua le ita o tagata, ma maua tagata e lagolagoa latou. O le mea moni lea. Moi lelei. A o le mea la lea e faafetai ai, tatou polokalama, o le maua o le mea ma faasao. Aua o tatou, pena na e saunoa mai Toleafoa, o le agaga o tatou, ia tatou talanoa i mataupu e aoga ia Samoa i le atinae o le atunuu. Malie lava. Aemaise lenei vaitau fofo o faafitauli ua tulai mai. Ae tatou te le taaalo leaga ma taaalo le tino, o tatou e taaalo le polo. A o, e sau a le tino ma sau mea tau faaleaga. Ae le mafai foi la ona tatou alofia leaga ua tele le afaina o tatou. Malie lava. Pe a tatou le talia ma faasao mea ia e aumai mai pea aumai pea. Ae o le mea la lea e faafetai ai, o le taimi e mapuga ae ai le tala taufaasese ma le mea piopio ma le tala taufaaleaga, faasao e tatou. Malie lava. E oo atu i le faaiuga o le vaiaso, ua le iloa po o fea le lafi solo ai. Ioe. Lea la ua vaai, lea ua oo i le ituaiga mea lea ua fai mai ua tatou penapena tagata. Ia, o ai, o le a mea o le a tatou faia ai fua na mea? Ni, a o ia fia pena ia mea uu. Ia, o lea saunoa mai ia le fetalaiga ia Molioo. Uma le 3 tausaga e leai ma se tala o le tupe a le FAST. Ua matua le iloa po o fea na alu uma i ai tupe na matou faia ma lafo, ma lafo aku, fesili aku se tala o le tupe ae leai, leai ma se mea na ua leai se talitonuga ia Laauli. Ia, e vevesi mai fua, a le molimau lava ia le fetalaiga ia Molioo, ia po o le fetalaiga foi ia Seumaga, ae na o le nei lava le afafine o Laauli na oi mai tupe i latou luma ae lafo i lona uso. Ae leai ni latou tala e fai i ai, a o lea o le a aumai fua e fai tatou tupe e sao ai ia lau Afioga le sui usufono. O le taumafai lava e faaleaga a tatou lagolago. Ia o lagolago ia o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia maumau le tou taimi. La e silafia uma lava e le Maota Samoa, viiga o le Atua, e leai lava ma sina sene lava, oi leai, na o sene. Na o le 40 sene lea na ai ai lau aisikulimi, lea na aumai i o. Pau na o sene mea ia na, mo le faaliliuina o le tupe, ae tautau mai ai loa sene na, toe ai loa le 40 sene, ai ai loa lau aisikulimi, na na tau atu ai i luga. Ioe, le gata i lena e le i saunoa mai le... Ia, saunoa mai Hero. Manatua foi la, e ese le malie o nei mea. Fai mai, o vevesi ia Petesa i tupe ia lafo mai. Ae le iloa po o ai la e vevesi. Ua leai se tagata, leai se igoa o taua mai. O le mea faapea mai, ua valaau mai ia ai mai i Ausetalia po o Niu Sila ma Amerika e fesili ia le a la po o po o po o le tama taitai po o alii malimanu o vaaia tupe. E tau mai se igoa se tasi ia. Ia, le iloa la, pau lava le mea ua pisa. Po o ai la e pisa. Ia, e leai se eseesega ma le mea foi lea fai mai, o soa e le ala le pule se tamaitiiti foi lea i Vaitele. Ia, o fea ua fai i ai? Ia, o le mea la lena lea e tatou te talanoa ai, ona o le mea lea ua tupu. Ua alo ese ma le auga o mea nei tatou te talanoa ai, alo ese ma le auga le malepe o le faavae o Samoa, ma le tulaga o i ai faigamalo, alo ese ma le tamaoaiga ma le mativa o le atunuu lea e i ai nei ma le taugata o le soifuaga. O mea taua na e tatau ona omai e talanoa mai ai. Omai talanoa mai i le latou miliona. O mea na e omai talatalanoa mai ai, e mea tatou te faasoa ai, e faalogo mai le atunuu. Ae o mea ia latou te talanoa mai ai, taufaaleaga ia, ina ia alo ese ai a tatou talanoaga ma tatou faasoa i mea taua ma le anoa o lo o vevesi ai nei le atunuu, ma moomia e fia faafofoga mai ia outou i atunuu mamao i mea faamaoni ma mea ia e tupu i totonu o Samoa. Mea ia lea tatou te talanoa ai. Ma le faiga palota laiti ua alo atu i ai ma faamasinoga ia e fotuai mai ma le tulaga ua tolo ai le fono a le Malo o Samoa, e leai se mafuaaga tatau. O mea taua ia. Aua o lea ua ou nofo nei ma matou mafaufau ma matou talanoa. O mea faapenei, e tatau ona i ai se mafuaaga ogaoga. Tatau ona i ai se mafuaaga ogaoga ona faatoa tolo lea o le Fonousu a Samoa. Leaga ua uma ona faatulaga le polokalama o le tausaga atoa e le Komisi o le Palemene ma fai le lafo aloaia i totonu o le Palemene e faamautu ai. A lea ua te i ua tolo, Ae o le mea foi la lea matou te fesiligia ai, aisea ua le fono ai le Komisi Faapitoa lea a le Palemene? Moi lelei. Lea e faamautuina aso fono. Aua o le Komisi lea o le, o le, o le Fofoga Fetalai, o le Palemia, o le Sui Fofoga Fetalai, o le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai o le Itu Agai. A, o latou ia i le fono lea, fono faapitoa lea. A, pei o le Komisi lea a le Palemene e faatulagaina mea nei. Ia, o lea sa tatau ona talo le Komisi lea. E aumai se faamalamalamaga i le atunuu ma sui faipule, po o le a se mafuaaga ua sootolo ai. Ia, aua o lea ua fesili mai nei le matou foi itumalo ma le matou aiga, o fai atu ai, toe iloa outou. Tasi lea pine faamau o lou olaga pe a maea lou i totonu o le Palemene. Tasi lenei mea ia outou manatua, i lou tala faasolopito. Pau lea o le tagata ua tolo ai le fono o le Palemene o Samoa. Malo Hero. Ia, patipati tatou. Ioe. E le gata i lena, e le i uma mai lau saunoaga le Hero. Ia, faamalulu atu i le tatou vasega, o le matou vasega, e naunau lava latou e talanoa i le palota laitiiti, a o lea o le a fai nei. Ae vai, ioe, vai le tatou vasega, la e moni lelei. Aumai le tou faatuatuaga ia Toleafoa ma le faafoeina o le tatou polokalame. Ioe, e Toleafoa, lea na te iloa lelei fuafua lelei le mea e oo i ai le tatou talanoaga, ia malamalama lelei le mataupu, leaga o le mea lea ua iloa nei e le tatou polokalame a le lau Afioga i le Hero, e leaga e tatau ona oo ai sau faamatalaga. O le ala lena taumafai e oo ai sau faamatalaga, ona e nai toatele o nai ou aiga, nai ou uso, ia ua talanoa mai ia te au, a, e uiga i mea ia e fai e Savea, a, ia afaina latou lea fua, ua afaina uma lava tatou. E leai foi se aoga e talanoa ai i palota laitiiti, ae se i tau faamatala mea lea ia malamalama le atunuu. O le mea lea ua oo nei i le FASA, Talu lava ona fai e le alii lea o faafetai le upu foi nale seiloga e faalalo e se isi le afioga i le Taitai Sili ona uma ai lea o pisa, a. Lea la ua agai mai tagata nei i upu ia. Upu la ia, e le manuia mo le faafofogaaga a le atunuu. Lea la lea e finale ia outou malilie ai le tatou vasega, a talanoa Toleafoa i issue ia, onosai tatou e oo atu lava. Na le pau lava le mea o le poloka loa, a le faaaloalo poloka loa. Leai, o lea e naunau latou i le, i le fina le, e le o maua e latou le agaga o le fina le. Le lelei ai le matou au tusitusi e faaaloalo. Ia, e le o maua e latou, lea fai mai latou ua tiga taliga i le faamatala soo o ia tagata. A, e le o le tiga o taliga, a o le lamatiaina o le fina le o le tatou mafutaga. Ia, e lelei lava le faasoa atu o le Afoa, ia malamalama ai le mataupu. Lea leaga lea ua vaai atu, ua ese mea lea ua ui ai le au faasalalau. Ua le ui le au faasalalau i luga o tulaga e faapea ua ofa le latou tautua i Laauli ma le fasa e faaleaga ai le HRPP. Ia, e le o faia la e Toleafoa le mea lena, o la e faamalamalama pepelo a le fasa. Lea la ua ou lagona e au ia, e tatau ona oo ai sau faamatalaga. Ae ou te le i tautala lava i palota laitiiti, e tatau lava ona oo ai sau faamatalaga. O le mea lea le tatou vasega, ia, maua mai pea le toa. Aua tou te naunau tele i luga o le mea lea, ia outou vaavaai mai pea i le agai i luma o le tatou polokalame. Ia, e toe tusi ma loa se isi faapena e tiga taliga i le faamatala soo pepelo a tagata nei, ia, na loto le fua tuu o le valoa e leai ma se isi avanoa. Ia tatau ona outou faaaloalo lelei, e le faigofie le galuega lea o le faamalamalamaina o le atunuu. Ioe, o le mea lea lea e fai nei e le polokalame lenei a Afina lau Afioga i le Hero, e matua nofo lelei tagata lea o Savea i luma o le mamalu o toeaiina ma, ae fai ai le sauniga, fai ai le sauniga, fai ai le sauniga, ma valea ai lava tagata. Ioe, le ala tonu lava lena lea e te maua mai lau Afioga i le Hero, e tali lava i aso uma. A sau mai nei le, ia au le tala, e tatau lava ona tali taeao. Malie lava. Ioe, le taua lena o le tatou polokalame, lava la galulue lava tatou sui, leaga o i lea e sau ai le damage o mea nei. O tagata ia i fafo lau Afioga i le Hero, lau faasalalau ia o le susuga ia Faafetai, ma le susuga i le alii lea o Fina lea o Savea, o tagata ia e toalua o lo o faia le leaga ma o lo o sese ai le finauga o lo o fai. Ia, o le mea la lena e fina i ai. Ia, toe follow le tatou mataupu. O le mea lena, lea ou te tautala i le matou vasega i NU, leaga ia tagata ia e tusi mai ia te au ua amata ona ou le fiafia i ai. Tau lava ina malamalama lelei i le faafoega, e le faigofie le saofai e faamatala mea ia aua le atunuu. Ia, o le mea lona lua la, lea ua maua mai le lipoti mai Melbourne, lea ua oo atu le latou tala i le seleni. Ia, o matou nei, ia, e leai lava ma se mea o faaletonu. Ia, lea la ua tali manino lau Afioga i le Hero, e leai lava ma se isi o complain, e leai foi se igoa o se isi ua alu ese, a o latou amio e le faia o le faasese o le atunuu. Ia toe foi atu loa le matou fesili, lea ua tuuaia faapea, o le faapea ua tolo le fono ona o le apili. A, ia lea la ua saunoa tonu lava i ai. A, amuia lau Afioga i le Hero ma le Taitai Sili. A, afai ua tolo le fono ona o le loto leaga ia oulua, amuia oulua. Ioe, amuia oulua. E alu le tala faasolopito. Ia, e le iloa la po o le a le mafuaaga ua tolo ai le fono a, mo le faafofogaaga a le atunuu, Hero? Ioe, faafetai tele lava. O le mea lea ua faateia uma ai tatou uma ma matou, pei ona ou talanoa atu, e le soona toloa le fono a le Palemene leaga ua uma ona fai le lafo. A, ua uma ona faamautu le lafo i totonu o le Palemene. E manatua a faatu le lafo i le Palemene, e tatau ona faataunuu. Ia, seiavagana ua i ai se mafuaaga tatau. E le soona faaaogaina foi le Faavae ia ma Tulafono Tumau, seiavagana ua i ai se mafuaaga tatau. Aua o le uiga o le faamatalaga, lona uiga a masani loa i le fai le mea lea, lona uiga ua leai se mamalu. E le o se fono o se au lakapi, po o se fono o se aulotu le mea lea. O le fono a le Malo Tutoatasi o Samoa. O le Fonousu a Samoa le mea lenei. Ua uma ona fai i ai le finagalo o Samoa atoa e ala i sui faipule i totonu o le Palemene i le aso e atofaina mo le fono. E leai la se isi e koloa fono a le atunuu, o la e i ai le malosiaga i le Malo, ae le faapea e soona faaaogaina, seiavagana se mafuaaga tatau. O le mea foi la lea, aua o lea e pei ona tatou talanoa, o lo o i ai le Komisi a le Palemene, o i latou ia e gafa ma mea nei, ia, e mafai ona latou talanoa, ia ma faamalamalama mai, aua o lea la ua matua nofo pogisa uma le Palemene, aemaise ai matou nei i le Taitai ma le matou Vaega Faaupufai, pe aisea le mafuaaga ua tolo ai. A, aisea le mafuaaga ua tolo ai? Ia, e tasi lava la le mafuaaga lea ua matou mafaufau i ai, ua matua fefefe lava ia maua. Moi lelei. Ioe. Ioe. Ua matua fefefe lava, ua matua mumusu lava matou atu i totonu o le Palemene. E le o ni mafuaaga na e tolo ai se fono, a o a foi ni mea o faufau ma fuafua mai, a ua tolo ai le fono a le Palemene talu ai maua. Moi lelei. Ona tolo lea le tele o galuega lea o lo o faatulaga mai ma mataupu ua fia talanoaina, ia lea ua tolo le fono. Aua e ala ona tele tatou faamatalaga ma upu masalosalo ma upu e, ona o le leai o se faamalamalamaga ma se mafuaaga tatau. Aua o lea ou te fai atu au o lea o le a 20 tausaga o ou fono i le Palemene, o ou usufono, e leai se mea faapea na tupu. O lea ou te tau matau pei lava o le taimi foi lea o le tsunami, a, faatoa tau, se mea faapena lea na tau tolo ai le fono i le isi vaitau. Ae o mai lava i lenei tausaga uma, e leai se mea ua mafuaaga na tolo ai faapea. O le isi vaega, o le umi na tolo, e 2 masina ia e tolo ai. 2 masina, lona uiga, na gata mai le fono nei i le, ia Iuni, ia lea ua faatoa toe fono ia Oketopa. E ke silafia lau Afioga i le Hero. 4 lelei masina o malolo, aua lea, toeitiiti lava 4 masina aua o le faaiuga o Oketopa lea e faatoa toe fono ai. Ia o le tulaga lena, o le tulaga lena e pei ona tatou talanoa. O le tele o mea ia ua tulai mai i le Paeaiga lenei, o ni mea e faatoa tupu. Malie lava. E le masani ai. Moi lelei. Le ala foi la lea lea tatou te matala ai, a, ala foi lea lea tatou te avea ai le Tulafono ina ia faasaosao mea nei. Faasaosao mea nei leaga e le masani ai. Ae a tatou tuufaua la, o le mea lena e i ai. Pe fai e ona tatou talanoa, faamalulu foi lava i le tatou au faafofoga, e moni foi latou, aemaise foi lou finagalo Toleafoa ma Ainuu, leaga o tatou ia e pau ai le uluulu o le laau, leaga o tatou lea e fai mai i tala i aso uma. Malie lava. Ae le o lagona foi la e le toatele, aemaise le tatou au faafofoga ma le au lagolago, e le o lagona tele e latou le mea lea e feagai pea ma tatou i aso uma. Ioe. E le faamatalaga ia i tatou ma o tatou aiga. O le ala foi la lea, e onosai, aua e ao foi ona tatou faasaoina mea nei. Avatu se tatou tali, tala e tali ai, aua tatou te tuufaua. Aua o le mea lea ua tupu ia i tatou, ma faapea ai le mai le amataga ma fefeu le tatou mataupu mai lava i le amataga, ona o le tatou le faasaoa ma tali atu, ma tatou tuufauina ia mea ia, upu soona fai ma upu pepelo, upu taufaaleaga ia mai le itu la i o. Manatua foi, e tatau ona tatou manatua lelei, na omai ai i totonu, ae le i omai i totonu o tala lea. Tou te, matou te taunuu atu i totonu loka atu i le epa. Falepuipui, falepuipui le HRPP matou, kuli lea, o le a le mea e fai ia i matou. O le a la le mea o i ai? Lea ua oo mai i le aso, ma e oo i le faavavau, e muamua taloka latou, ae leai se isi o matou e loka. Malie lava. Ioe. Le o le mea la lena, e sao, e moni, e moni a tatou tagata, aua o le manatu foi o isi o tatou, aua tatou te tali atu ai i nei mea faavalevalea tulou, ma mea pepelo la e fai mai o nei te i ua, ae leai. Leaga a tatou le tali i ai, e tele tele nai o tatou tagata ia e valea ma vaivai ai i mea pepelo ia e fai atu e tagata nei. Ioe, e matua tele lava. Aemaise la o le faalogo nai tagata i le taeao auli afiafi, taeao auli afiafi, i nei mea e fai pea e nei tagata. Ia, o le mea la lena. Ae faafetai o lea ua tulai atu tatou i le taimi lenei, ia tatou onosai. Ae faasolosolo, aua e oo lava tatou polokalame i mea uma na tou te finagalo ai. Ae tatau ona tatou alu muamua i vaega ia, leaga ua matua lailai tatou i mea ia. Pei foi ona outou faafofoga i ai i le mafatiaga sa i ai au ma lou aiga i le tuuaiina i le mea lea i si tamaitiiti lea na maliu. Fea o i ai? Fea o i ai? Ia, o lea e uma atu lea mea sese ae oso mai lea mea sese, oso mai lea mea fau, ma ia mea. Ia, mea la lea e tatau ona tatou o muamua e faasao vaega ia. Ia ona tatou toe omai loa lea i totonu i mataupu taua ia lea tatou te faasolosolo atu ai i ai. Ia lea ua tatou amata i le mea lea o le Fonousu lea a Samoa, aua lea ua tuufesili uma tatou. Moi lelei. Ia, lea ua tuufesili uma tatou, o le tali, o le tali filemu lava la ma le tali sao. Muamua, e matua leai se, leai se mafuaaga tatau. Moi lelei. Malie E lava. leai se mafuaaga tatau fai ai lenei mea. Moi lelei lava. Tasi lava le mea lea ua matou, o lea ua mate i ai matou, o le, po o le a se mea lea e fafau mai tua e agai mai ai maua ma le tama taitai. Moi E i ai lelei. se mea la e fafau mai tua. Ioe. Ma e le fia vaai ai maua i le fono lea e fai nei i le aso 22. Moi lelei. Ia se i tatou vaavaai ma matautu, aua o lea ua aumai le latou apili, ia lea o le a tali i ai ia, ia o le matou loia ma ia le tulaga lea. Aua e tasi lea vaega tatau lea na oo i ai faamatalaga, se ua matua ua oo i le tulaga ua faatautala le mea lea ua i ai. Moi lelei. E loia le alolofa ma loia e sue tupe ia e faia mea nei. Io. Lea foi ua toe o e fai lenei apili. Ia, aisea, o ai lea e moina tupe? Na o ia le tagata lea e manuia i mea nei. Malie lava. Na o loia lea, na o ia lea e inu i tupe. A o ai lea e tauvalea? Tauvalea ai le Palemene o Samoa. Malie. Tauvalea ai le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa i mea ia e fai e le loia lea ma latou fautuaga ia e ave. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Malo. Ma le faaaloalo lava i lea vaega. Ia, lea ua tali le, le, le afioga le hero o tatou, ia, le tatou vasega, e lena, e whina le manaomia le tou lagolago, e mai lava foi tou onosai. Lea ua tali faalauaitele le afioga le hero, ia, e faigofie lava ia outou le tou fai mai, o luma le mea lea, o luma le mea lea, ia, e tatau ona tou vaavaai mai, o matou lea e fesagai ma le fili i taimi uma i luga o polokalame. Ia, lea leaga e le logogofie le mea lea faapea ua penapena ia e Toleafoa ai, e leai, e sa tele e Toleafoa ona fai se mea faapena, ma e le teitei a oo se mafaufauga a Toleafoa. Ia, ae ou te talitonu, ia lea la ua manino lea mataupu. Ia le lagai, le aoga lea o le mataupu lea na ou taua nei, a, i sui ia e toatolu, lea ua o ese nei mai le HRPP. A, mataulia, lea la ua uma ona faatulaga le avanoa. A le i oo atu lava i le sui aua o lea o le a tifa ese mataupu. Ia, a o lea e i ai le matou fesili i luga lava o le mataupu lea sa talanoa mai ai le Afioga i le Hero. Ia, o lea e sau ia le matou fesili i fono lava a le Palemene lau Afioga. Ia, a o le i avatu le matou fesili, ia, Ou te faataua lava le tala lea sa tali mai ai Tuilaepa, sa saunoa ai Tuilaepa i le Aso Lulu. E ese foi ia le mafuaaga lea e faaali mai i luma, ae ese foi le mafuaaga la e nana i tua le mea moni. Ia o ai gagai loa inga po o la ua ka ua ua kaapeape le mea. E silafia foi le fono lea na lea na le na faaiu nei lea na tua i ai Laauli e fia faamama ia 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 suafa o lana fanau ia ae tua atu foi le tamaitai Palemia faatu le lafo e faauma le fono. Ia, tatou mafaufau atili i lena mea, o lona uiga o le mea ua, ua, ua sao ai ia, ia le gagu o le isi tamaitiiti ua broken pieces. A o le fesili a le matou vasega i lau Afioga a Lealailepule faapea i lau Afioga i le sui usufono, ia, po o le mea foi lena ua tolo atu ai foi ma, ma fono ia Komiti o Tupe, pe e tatau ona fai se fono Komiti o Tupe aua o lena e te lua lavevea ai. Po ua toe tolo atu foi ma na mea ia Oketopa. Leai, faafetai mo le fesili, e le o la e faasolo lava fono a Komiti, o la ua uma ona ave i ai le tusi a le a le loia, ia, ina ia, e le isi fono e sosoo ai e le Komiti o Tupe ua tatau ona ma o atu i ai. Le gata i lea, sa ou oo i ai matou talanoa ma le Failautusi. Aua o lea o lo o faasolo nei le talanoaga o le lipoti foi lea a le Komisi Suesue lea e faasolo nei, lea ua ua ami uma ia sui faipule. Ae e le i ai la se ma valaulia, ona ou oo loa lea i ai, le vaiaso na tea nei, o le a le mafuaaga ua le valauliaina ai maua? Aemaise o maua isi tagata ia e matua tele le aafiaga i le lipoti lea. Ia, ae le a tali mai la le afioga i le Failautusi, ia na te, na te le o silafia, aua e sao. E leai se mea o le a poloka ai maua mai le o atu i Komiti, ona o lea ua maea manino le faaiuga a le Faamasinoga. Ia, o le ala la lea, lea na, lea la la a aumai se taimi ma te o atu ai i le Komiti lea e matou te, e fai o ma manatu, finagalo i le lipoti lea. Ia, le iloa po o le vaiaso nei po o le vaiaso fou, lea ua o le a ma o ai i fono ia a le Komiti lea, ma e faapena foi i le fono a le Komiti o Tupe. E le mafai ona toe taofia maua mai se galuega faale-Palemene, leaga o lea ua toe avea maua ma faipule ua faaleaogaina atoa le mea lea na fai ia maua. Malie lava. Ioe, e ona e le i fono i le vaiaso nei le Komiti lea o Tupe, pea, ia, a o lea matou te faatali leaga o lea foi faatoa foi mai le malaga a le Fofoga Fetalai, ae o lea ua uma ona toe ave i ai le matou tusi, ia ma lea la la ma auai i fono a Komiti ia e tatau ona i ai. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, lea la ua manino ai foi sina mea. Lea la na toe tolopo ia le fono, ia e le iloa le mafuaaga, ia na o ni masalosaloga. Ia, a o le tulaga la o le faagasologa o Komiti Faa-Palemene le alu, ia la e faaauau lava. Lona uiga la e tuu mai se isi itu, ia e le make sense le 2 masina. O le a galulue atu lava Komiti nei, a la e leai se fono e agai i ai ia Komiti nei. Lona uiga la ia te au lava ia pe a ou fuafua faalemafaufau, pei e leaga e o lava e faataunuu, faataunuu, ia a o le mea lea, e le, e i ai le upu faa-Samoa e asa le faiva le asa le masalo. Faapea lava ita ia, ai o le malelega lea na aumai e Le Ao o le Malo, ai o le a faataape le Palemene. Ma le tele lava mea ia ua silafia e le atunuu. Taatia ia le tatou Palemene i Samoa, a o le silafia e le atunuu, e le se lipoti o mea ia o vaa ia na aumai, suesuega o pisinisi a le fanau a Laauli lea na taofi e Fiame. Leai ia ma se mea o mea faapena. La la e faatalitali le atunuu, faapea, le iloa pe te ua malele mai le Ao o le Malo, a, toe, a, toe faataape le, leaga lea ua toe foi i luga i le amataga lau Afioga i le Hero, toe foi i luga i le sese lea na mai luga i le amataga lava. O lea la ua faamaonia e leai se sala o lua ma le Afioga i le Taitai Sili, toe foi i totonu. O le a le feau taua lena e tau mai ai? O la lava e sao lava le HRPP mai le amataga e oo mai i le taimi nei. Faapea la matou ia, ai o le tusi lea o le mea lea ua mai le Ao o le Malo po o le malelega lea e tolopo, ai faapea tolopo le fono, tuu atu le 2 masina e tapena ai mo le isi faiga palota. A lea ua sau nei, tolopo le fono, 2 masina, le iloa po o le a le mea lea e i ai tatou. A, o lea la e asa le faiva, lea la e avatu nei masalosaloga, o lea e fai mai le lagona a nuu ia toatasi, o ai na iloa o la e malepe le vaega la. A, a o au ia, la o ke la la e malepe, ua le vaega malepe. A, e fiu e taumafai e tuufaatasi. O ai la lea e i ai i i? Aua o lea na ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili, o ai ea e toloa le fono? Ia lea fai mai le matou vasega, lea e sau i totonu o le matou vasega, fai mai, fai mai e pule le Fofoga Fetalai. A. Oi, a o fea foi le tatou Faamasino Sili e ona lana pule lea na, lea na alu ai foi le fono, a. Ua matua le iloa e le atunuu, a, po o le a le tulaga o le Ao o le Malo, o le a le tulaga o le Faamasino Sili, a o le a le tulaga o le Fofoga Fetalai. Ia te au lava la ia, a, ia, tatou vaai po o le a se mea maoae o le a fanau mai, e iu lava ina sao le saunoaga a Ainuu, ua malepe. A o la lea lena e malie mea nei aua lea ua toe a outou matau mai ma tatou vaavaai i ai, lea ua toe faasaosao uma lava mea ia mai le amataga. Manatua foi lea na aumai le malelega a le Ao o le Malo. A, e aua le usuia le fono e le o atoa le le quorum, le numera e faamalieina ai, ae o a usu i lalo o le faleie. A, a lea la ua tatou vaai nei i ai i le tologa o le fono. O ai le toloa le fono? E tolo le Ao o le Malo. A, e le o faapea mai e tolo e se Fofoga Fetalai, leai. A le aumaia lava i lalo o le Faavae, na o le Ao o le Malo e toloa le fono. E ave i ai le faauiga mai lea i le malelega a le Ao o le Malo e toloa le fono. A, mea lena, mea na ia silafia e le lea ua tatou toe tilotilo i ai, i malosiaga la i le Ao o le Malo. A, e tusa ai o le Faavae. Le mea la lena lea e malie ai nei mea, e lea e toe, o mea foi e aoga foi le faaalia, tatou te iloa ai lava, toe faasaosaoina ma le faamautuina o mea ia i totonu o le Faavae. Ia, pei o le la e maua, la e maua mai le ta faatalatalanoaga, na tolo le Ao o le Malo le fono ina ua 26 26 ae o e fai le palota. La e i ai lava le manatu faapena, ai a toe tolo mai a, toe o e fai le palota. Lea la ua sao le taimi e tatau ai ona tolo, e o e toe fai le palota, o lea ua mautinoa. E soli faavae mea ia na fai, soli faavae moni lava e le se tamai soli faavae foi nani na, a. E ui lava la na sau le apili, la ua faamaonia mai lava i tulaga i le faamasinoina o oulua ma le Taitai Sili ma le HRPP, lea ua faamaonia. E leai se lua sala. Ia e tatau loa la ona faapea mai le malelega a le Ao o le Malo, a, tolo le fono, ia atonu faapea le tala a le malelega, tolo le fono, se i ou mafaufau, a, ia tatou tuu ia le mafaufau, tatou tatalo ia le mafaufau o le o le Afioga i le Tama a Aiga, ia le Afioga foi i le Ao, ia le Tuiaana le Ao Mamalu o le tatou Malo, tatou tatalo mo lona mafaufau, ia aua ne i pepe se ao o lona mafaufau, ia ola pea, a, e i ai le mea lea e tupu i totonu o le tatou Palemene, e tatau, a, ia o ai na iloa, le iloa pei o Oketopa ae sau loa le mea moi ia, a, o le faatolu lea o le malelega, a, toe foi loa i tua e fai faiga palota, a. Ia, faafefea la lea mea Finale o lea o le a fai faiga palota o le aso 15, a o lea e le i usua se fono, a, matautia lena mea. Ioe. Ia, ae le, e se mea ainu, ia, lelei. Ia, o le a see atu loa matou fesili. Ioe, mea na fai atu i le tatou vasega, onosai. A, tatou e faasolosolo lelei le tatou kemi ma le hero. A, ainu. Ou te, te le malie ma le matou vasega. O le matou lava vasega, o le matou vasega. E talia uma le matou vasega. O le mea la e i ai nei i le taimi nei, le toe oo le faamatalaga i le toatolu lea a Amiko lea, a, i le mafuaaga na o ese ai mai le HRPP. Lea ua manino le atunuu. A. E leai se mafuaaga sa tupu ua te i ai ua o ese. Ua o ese lava latou i luga o le sue mea na omai ai. Lea ua malamalama. Na omai e sue se latou mea ae le o ni mea a le itumalo. Lea foi la ua silasila le itumalo mai le taimi lea e 2 tausaga na saofafai ai le aualii ia, e leai lava ma se mea o fai i le itumalo. Lea la o le o ese mai ma le HRPP, na o le faaleagaina o le HRPP, ae leai lava ni mea ua ou faalogo atu o faapea mo mea o le itumalo. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia le taimi lenei o lea ua toe lafo le agaga o le alii i le itumalo, toe filifili mai latou sui. A, ia ta, ta muamua la i le sui lea o le Vaa o Fonoti lau Afioga i le Hero. Lea ua taatia ia galuega fai a le HRPP, ua i ai latou plan, ua i ai mea ua uma ona taatitia i luga o le laulau. Toe pau le mea lea e oti ai, o le faataunuu. A o lea o le a fai nei le faiga palota lea i inei, a o lea ua tulai mai nei, o lea ua tofia nei le afioga i le alii fomai, ia Doctor Naseri, a o Mauu, a, lea sa i ai, lea sa maua mai foi nei, sa tele lou fesoasoani i lea sui o Mauu, aua sa nofo ia te oe le sui lea, a. Lona uiga la, o lana campaign atoa la i ai, la i ai ou lima, a, la ua e malamalama lelei ai, a. O le a se saunoaga lau Afioga i le hero? Malo, faafetai. O le mea muamua, faafetai a pei ona tatou talanoa foi i mea ia e toe faatulaga lelei o le Faavae ma Tulafono. Ia, o le mea muamua faafetai o lea ua toe ua tamau, ua faamauina, ma e le toe tupu lava i se isi taimi o lumanai, le mea lea o le sau i totonu o le tagata i lana pati, ae sau faamoemoe i totonu, feosofai i totonu, ae faamoemoe i le Tulafono. O lea la ua tamau i i, e leai, o le pati na e sau ai i totonu ma e tauina i tagata, o le pati lava lena e tumau ai. A e toe femeiai, ia, o le iuga lea o oe o lau palota pei ona i ai le toatolu lea. Ona oo mai lea o lau tala i le toatolu lea, pau lava lena o le mea e faanoanoa ai lou mafaufau ia i le matou pe a tatou vaavaai i ai. Aua o le mea moni, o le mea moni lava ma faamaoni, ana malo le HRPP, e le o ese. Malie lava. E le o ese. O lona uiga, o tagata faapenei, pei ona e saunoa, tasi lava le mea na aumai i totonu. Tasi lava le mea na aumai i totonu, o le latou lava manuia ma le suemea. O le mea moni lena. Aua a tatou fesili nei i itumalo, e leai lava ma se isi o toatolu lea na foi i le itumalo e fesili i ai. Leai ma se isi. Sui e toatolu. Lea e manino i itumalo i feiloaiga a matou ma itumalo. Leai ma sina foi i ai. Ia, ona oo mai loa lea i sui faatutu, sui nei. O le mea muamua, i lau lava lea faamalosiau i nai sui nei, ia, lea ua tuu mai lo latou tauau ma lo latou ofo mai o latou tagata e tautua i le Malo i lalo o le HRPP. Ia te au ia, o le taimi nei, e le i faia le palota, ua malo tagata nei ia te au lava ia ma lau faatatau ma le HRPP. Ua manumalo. Ua matua manumalo muamua. O le taimi nei, e te fiu e sue ni tagata e o se mea faiina. E mea o la e le Itu Agai. Na o tagata e tetele loto ma alolofa ia Samoa, ma tumau ma alolofa le atunuu i le vaavaai i le mea lea ua i ai le atunuu, e o i le HRPP i le taimi lenei. Malie lava. Lona lua, o tagata nei, o sui nei ua o i le HRPP, o sui o la e lelei lo latou tamaoaiga. Lelei latou galuega. E le moomia e latou, e laitiiti tupe a tagata nei e maua i le totogi o le faipule, i lo latou tupe la e maua i le taimi lenei. O le mea moni lena. Malie lava. O lona uiga, e le omai e sue ni latou mea i aua e le lava tupe e avatu i e faatusa i latou tupe la e maua. O le mea moni lena. Ae omai, o lea ua vaai, ua matua tele le leaga o le atunuu lea ua i ai, le taitaiga o le atunuu. Aemaise foi totonu o latou itumalo. Lea la ua omai, leai e tau ia Samoa, e leai e le o, e le, e sao ai le upu foi lea a le toeaina o Pauli, e le valea uma vale. Malie. O lea matou te vaavaai i mea lea lea ua omai i i. O lea mea lea ua lagona ai le matou agaga faagaeetia ma le faafetai ia i tatou sui nei. Ma e oo foi i palota laiti na uma atu, i sui a tatou ia na tauva, e matua matautia o tagata o lo o lava le latou tamaoaiga. Moi lelei. Ae omai e o o le alolofa i le atunuu. Ioe. E le moomia e tagata mea ia. E le moomia ia tupe ia e maua mai mea nei na o tiga i le ulu mea lea i ai nei. Ae omai i totonu, tau le atunuu, tagata, leai. E tele le faigata ma le ma puapuagatia lou feagai ma le atunuu nei, ua moomia ni tagata e tulai mai e taumafaia le atunuu lenei. Moi lelei. Le ala lea ou te fiafia ma faafetai ai lava i nai a tatou sui lea e i ai pei ona outou silafia, le gata lelei i mea tau aoaoga, lelei tamaoaiga, na oo i luga o Faauluuluga o Matagaluega a le Malo. Lona uiga e matua lava le latou malamalama. Aisea ua le tosina ai o latou finagalo ma o latou loto i o i le mea la e fai i o? E le fia o i ai. Aisea? E tasi lava lau vaai, e te iloa e te le fia alu i ai, tumau lava la tumau le latou faatuatuaga ma le latou talitonuga i le HRPP ma le mea leaga ua leva ona faigaluega i totonu o le Malo ma latou iloa. fai a latou pisinisi ma latou vaavaai. Malie. O le tulaga lea. Tulaga lea. E le tele sau tala i le sui lea o Fagaloa. Na ua saunoa i ai le toeaina nei. A o le mea, ia, o le tulaga lena e lagona le faanoanoa. A, lagona le faanoanoa. Ua maua ai le tala foi lea ua ia, ua maua, ua ai ulu tuanai taisi. Moi lelei. Ioe, ua maua ula futifuti. Moi. Ia, ae tatou taatia ai faapea, o le mea faafetai o lea ua sauni le palota. Aua lea na ma talanoa nei foi ma le isi sui lea, le isi sui lea o Fagaloa sa i le FAST. Sa ma feiloai i le Aso Toonai ma le susuga lea ia Sa'u Brown. Moi, moi. Ia, saunoa mai o la e alu foi i le palota. Ia, ou faamanuia foi i ai. Ioe, faamalo fatu, oh, e ke alu la i le FAST. Mai leai, ua uma ona faamavae i le FAST. Ia alu lea ma ia matou na amata le FAST. Tiai matou pegi lapisi. Pegi pasifai. O upu lava lea na saunoa mai ai Sa'u. Ua faaleaga mai ai ia matou, tiai matou pegi. Matou ia na o le FAST mai ai foi ma si teine lea tamaitai lea sa alu i Siumu. I le FAST. O pei lava o le tiaiga o le a le tiaiga o matou. Ae o apo le toatolu lea na omai mai ia outou. O, ia, afai e, mo le mea o le maa o le vale. Ia, i se i maumau le tou taimi. Ia, ae le afaina i le mea sili. Na te lototele oe e te alu, le ala e alu ai e tutoatasi. Ioe. Ia, a o tulaga ia i sui ia, o le matou sui, ia, e le tau fai atua se tala la o, o matua faafetai i tagata ua matua lava tapena mo le faamoemoe. Leaga ua leva ona taitai i totonu o le atunuu lenei. Malie. Ia, ae oo foi la i le sui a Faleata 4, ia, faafetai. Matou feiloai, ia matou tilotilo i vaega uma. Ia, la foi ua matou taliaina lona finagalo. A o oulua ia, ia, na e silafia e le tau fai atua se tala. Moi. A o le mea taua lena, ia, ua fai faatino le palota, ia, ma tulai mai ia, e ta'u i le atunuu, ua lava lona alu e ta'u i le atunuu. E le o, e le o fiafia le itumalo foi i le latou sui. O faamatalaga ia e lau atu, aua e pei e moni lava, o le mea lea e tiga ai o matou loto, ua le o ese o ese filemu, ae o ese ae pei e fai mai tala. Moi lelei. A, a o tagata, ia, o le tulaga lena e faanoanoa ai. A, e ona mai i le amataga lau le corrupt o o. A lau te ua o i o, lona uiga, lau toe o le mea nonofo lau le corrupt. Ioe. Ioe. No ua ua o le mea la i le corrupt. Ia o la o la ko e ngā leo tetele ma lau le corrupt o o. A, fai mea piopio. A lau toe o ai ai. Ia o tagata e faapena, ou te ofo. Ia ou te ofo i tagata palota i ai. Aua o le mea lea e tupu, tele nai tagata ia lea e malosi atu i ai le taufaaleaga i fafo. Vili mai latou aiga ai le omai feagai ma nonofo i inei ma latou vaavaai i le mea lea e tupu. Ioe. I le tulaga faigata lea ua i ai le atunuu. A fai atu ua oge, ua leai ni mea maka, leai ni mea e feika. Ia la feika, ae le, o lea e fai atu matou le tala moni ma le mea faamaoni lea e tupu. Ua laki nei o alaisa ia ua aumai. Ia o le tau o le taga alaisa ua oo i luga o le 60, 70 tala. Ai son. Ioe, o le mea moni lena. O le afa taga alaisa ua 30 ma tupu. A o le taga alaisa atoa toeitiiti lava 70 tala. E le i ai se mea faapea na tupu muamua i totonu o Samoa. E le o toe taitai lava sau umu se tautalo se lua. A le tolu fa tautalo e le, e le lava se umu. O mea moni lena, o mea, mea faamaoni na le talanoa atu ai. Matou. O fea la o i ai ia uilipaelo ma fagavao ma vailaau ia tufa i tua? O fea o fua mai ai? Fea o fua mai ai na mea? Ai ma se mea. Ai ma se mea. A le o le talanoa atu i matou i faamaumauga. O lea atonu ua se se taimi lafo atu, a tasi mea na tatau ona maua i luga o le website i luga o le o fuainumera faamaumauina le na e manino i ina ia i lipoti foi lele faa kuaka a le quarterly reports na i ai le kuaka mulimuli lea ia Iuni lea faatoa mai nei ia Iuni lea faatoa out nei ia Iulai ia na e manino lelei ai le tele o le faigata lea e i ai ma le pau i lalo o le talo ia e maua i le maketi ma le alu i luga o tau o mea. Ma ua uma i totonu o fuainumera faamaumauina le mea lena i totonu, faamaoni lena. E le ni tala avane ai la tala ia matou te talanoa atu ai. Na foi ua silafia e outou ia mai totonu o Samoa ma o atu. Ou te matua ofo. Na. Le mea la na, o mea na lea tatou te talanoa atu ai, a o le palota lava ia, ia, o le tulaga lena, tulaga lena i mea ua faafetai i nei sui loto tetele e mai e o i le palota lenei. Malie lava. Ma o le agaga fiafia lea e tatou te vaavaai i tagata ia e tulai atu mo nei HRPP. Tagata lava ua leva ona i totonu taitai le Malo malamalama i mea e tulai mai. E alofa i le atunuu ma Samoa. Aua e, o le taimi lenei i le tagata foi lele fia ola ma le sue mea, e matua lafilafi ai i tua e musu e tuu i luga lona lima e musu e faaaliali i tagata o ia sa HRPP. Aua e tae loa oe le HRPP omai loa kili oe, aua o le mea lena lea e i ai. Malie lava. Kili lau pisinisi, kuli oe ma lau galuega. Aua o mea na lea ua fai nei e le vaega lea. A iloa loa e ke HRPP, ua ono oe kuli ese ma oe. A foi o lau pisinisi lea e lagolago le HRPP le koe se galuega e avatua ia oe. Mea na lea e fai. Ae ae tulai mai la le taimi lenei ma tu mai luga ituaiga mea faapeni ma tau mai ia te oe, tau mai le atunuu ma latou o oe le HRPP malosi. O le toa lena i le taimi lenei. Ua malo i le taimi lenei, e le matala palota ua malo. Ma o le mea foi lea ua matou talanoa matou i ai, aua tatou te toe tauagaua ni tagata. Moi lelei. Ioe, tatou alu i le faatuatua ma alu i le galuega i le mea e tatau ona fai, tagata e faamaoni lona loto ia Samoa. Aua o le tagata e tauagaua, e le sau foi ae le faamaoni. Moi lelei. O le taimi lenei lea e saili e tatou o le toe rebuild ina o le HRPP e sili atu lona malosi, tapena mo le isi fia selau tausaga. Moi lelei. Ia, ma le faaaloalo lava. Malo. O lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia, pei o le mea lea e naunau mai le matuasega, ia, o lea ua saunoa le Afioga i le hero i tulaga nei, ia, o le aotelega, ia, o lea ua tuu atu i aao o le itumalo e fai ai le latou filifiliga i mai sui ia e tau o sui kalapepelo ia e toatolu, sui amiko lea, ia, pe manao le itumalo e toe palota i tagata na, pe manao e palota i le alii fomai, ia, pe manao foi e palota foi i isi a tatou sui ia e i ai le susuga ia Ulu, ia faapea foi ia Amaramo, Tuu Amaramo, ia pei o le tulaga na i ai, ia tatou onosai, tatou mulimulitaia pea le amiotonu a le Atua, ia, lea ua lafo i, aua le popole, la e silasila le Atua i mea uma lava, lea ua malamalama le mataupu, fefe pe ana faapea lau Afioga i le hero, e o atu lau alii ia e fai le faiga palota laitiiti ae le i maua mai se iuga o le faamasinoga, a, fefe se sisi pepelo i luga atu, a. Ia, a o le taimi nei la, e o fua ua ifi, a. E o fua ua ua iloa uma e le itumalo, na o pepelo lava mea e atu nei tagata. Ia, o le a le a foi la lau fesili, toe foi atu i le tulaga lea i Petesa. O lea, o le manatu lea e faamatala mai ai si ou uo ia te au, fai mai, Toleafoa, a na le alu ese lava Laauli ma Petesa, e le mautu Petesa. Mea fou, a, ofisa fou, faafou ma mea uma. Ia, lona uiga, talu lava ona tulai mai le HRPP, ua o ese le aualii ia, a, a, ae ua tulai mai le HRPP, ia, a talanoa loa i seleni o le HRPP, ia tilotilo loa i Petesa. Aso uma e leai se isi e le fia matamata atu i le manaia o le ofisa o le Taitai Sili, ofisa o le afina lea Lauofo, ia, e uma ia ofisa, o mea uma i totonu. Ia, sa ou faalogo faapea sa tele na hire, a o mea nei, o mea totino lava a le tatou HRPP ma na supporter. Sao lea, lau Afioga i le Hero? Ia, faafetai atu le foa foi le tala lea lea ua fai nei e matou. E leai lava se mea e le aoga, le mea lea na tulai mai, e ese le aoga i vaega uma. Tasi le aoga tele lava o le HRPP. Leaga lea sa alu le taimi o le HRPP e atinae le atunuu, ae faatuatuanai le Vaega Faaupufai. Lea la ua aoga le mea lea ua tulai mai, ua lava le taimi o matou tapena ai le lotoifale ma faamautu le ia le Vaega Faaupufai. A o le mea foi lea e ofo ai, tele mau tupe sa maua i le taimi lena i lo le taimi lenei. O le mea moni lena. Tele ia o tupe sa i ai, ae leai ma se mea na faia. E oo lava i nofoa o laulau o mea uma e hire uma mai. Ioe. A o le ofisa ia ma fale, ia, e te le talanoa atu. Ia, o le taimi lenei, ia, a ua vaavaai le toatele. E le gata ua i ai le conference room, ua i ai le media room, ia, ua i ai le potu faatalitali, ua i ai le potu o failautusi, o le ofisa o le taitai. Ua matua mautu o le umukuka, o le fale e faamautu i ai le, ia le auleoleo po, ia o le pusa aisa o le walk-in freezer tele, Ioe, ia o nofoa, o fale container e keu i ai totonu nofoa, o laulau, mea faaaogaina, mea uma, ia ua ma le, ma mea eseese na outou silasila mai ai. Ioe, e le alu aoga i tupe na aumai ma le atinaeina o le Vaega Faaupufai. A o le mea sa matou o i ai, ia na o le tigi fale lava na i ai. Moi lenei. Mea la lena lea e talanoa soo mai ai Laauli i mea foi ia. Ae matou toe i ai. Matou toe i ai. Fia sefulu tausaga o i ai, a lele atoa se 2 tausaga ua matua tele le suiga la ua matou faia i totonu o Pekese. Malie lava. Le atinaeina o le Vaega Faaupufai i vaega uma. E, toe faamautu ua pei ona talanoa atu. E, o le aoga foi lea o lei tulai, mea ua tulai mai i le taimi nei. Toe tapena lelei ai le Vaega Faaupufai. Ia, ua leva foi tau 40 tausaga o i ai le HRPP. Ioe, malolo tasi se i toe tapena ma toe faamalosi. Aveese tagata e le tatau ona i ai. Ea, o le taimi lenei o lea ua faamamaina ma aveese tagata, aveese oki. Ma tagata tala pepelo ma tagata le faatuatua ma tagata tuvaelua. Ua leai pe na o tatou. Le mea i le toe atinaeina o le Vaega Faaupufai. Aua e, o le mea lea ua, e malie lau vaai i le mea lea o le miliona tala. Lea e, ua fai ma mea ua fai ma agaga i le taimi lenei. Ae te le i oo lava le miliona faamolemole a Hero, leaga o le isi lena mataupu. Ua i ai lea se ofisa a le FASA? Ua i ai se latou fale po o le fale o Petesa, po o la e fai uma i o i le maota o Laauli? Ia foi o le mea lena lea i le taimi nei. O le au faalogo la e tau sue se latou fanua. Ia, a o le taimi nei lava ia o la e faaaoga le, le, i ina i le fale o Laauli e fai ai latou mea. Lona e le se fale. Ia, aua la ne i toe tautala mai se isi aua e leai se fale o le FASA. Oi, fai se tou fale, ioe, a toe talanoa i seleni, fesili outou po o fea mea o i ai tou seleni na ua leai se tou fale i o. Ia, faaauau le saunoaga i miliona lau Afioga i le Hero. E lau vaai le mea aua e pei se o lenei mea, a, e sa sa fai se tala a Laauli i se tasi aso, e pei ua pei se mea fou, a, pei se mea matautia lenei mea ua latou faia. A o le, a o le tala lea matou te fai atua, o le mea lenei ua leva ona fai e atunuu Melanesia. Papua Niu Kini, Solomona, atunuu nei. O le a le tatou vaai i atunuu ia ma mea la e fai ai? E le taitai faatusatusaina mai ia Samoa, le mea na i ai Samoa. A o le a le mea na tupu i mea ia e faapea? E leai, na o le fai, na o le mataga ma le tele o le tupe gaoi ma le tupe maumau na, e leai se success, e le i fai lava ona lelei na latou faatinoa foi. Moi lelei. Lea foi, la lea la ua aumai fai e tatou. Leaga ia matou pei se curse. Ia, e la e foliga mai o se mea e ave, ae o le mea, o se mea ua, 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 ua tatou fafagaina le ola faalagolago o tagata. Moi lelei. O le mea moni lava ua fai. O le mea sa i ai le, i le HRPP, e ugaʻi tagata e ola atinae. Moi lelei. E ola tauivi. Ae ave le mea e manuia ai le atunuu atoa ma tusa mai Samoa. Ua le fai mai, o le pei o se mea e manuia ai le atunuu. Oi, ae a faapefea? O le mea lea, ua leva ona amata mea o talaitiiti le saufaigaluega le mea tau o le rural development. A, le atinaeina o nuu i tua ma Samoa atoa. Manatua, o lea ua omai nei latou i totonu, a, ua soo le eletise, ua soo le vai, ua soo le telefoni, ua soo le TV, o mea na soo le auala, a, Samoa atoa, mea na. O lea la ua omai loa latou, taumafai e fai se mea e tau ai latou. Aoga fua tamaiti, falemai i nuu i tua, a, maua penisione tagata matutua. Mea uma ia, mea uma ia ua fai mo le atunuu ia manuia, ia laugatasia uma tagata ma tusa uma tagata uma. Moi lelei. A lea ua omai loa, o le a la le mea fai mai, e tau le latou igoa, omai le miliona lava lea, e kufa atu, e kufa atu. A, lea la ua seetia ai tagata. O lau vaavaai, e le se faamanuiaga le mea lea, o le mala le mea. E, o lau moi lava lau tala. E ta te alofa, a, ta te alofa i le atunuu. A, lea la ua matua pagatia. A, vaai la i ai. E fiafia e avatu lau moavao, pe avatu lau iliafi. A, ia, O le fesili lena, toe foi ai latou tala ma fai e ai ia mea. E o le tala, lau toe lauga ai isi latou faipule i totonu, e aumai ngā mea, ae le aumai tupe. Aua o lea la e avatu le lau iliafi ma lau moavao, a o aso uma e te alu i le faleoloa, te alu atu ma lau $100 po o lau $50, ua leai se mea e toe lava ai. Tasi lava lua mea uma. Mea la lena lea e matou te talanoa atu ai matou lea e nonofo ma tilotilo i le tamaoaiga. Ma mea ia e faatino, matua tele le faaletonu. Le faaletonu. Ua matua saoloto ma milionea isi atunuu i latou vaalele. Ae a Samoa? Ia, le mea lena e i ai. O lea e fai mai nisi ua tele le aitalafu. O le aitalafu 50 miliona, 40 miliona pe 60 miliona a le kamupani vaalele, e le faatusatusa, e le ni aitalafu na mea. Aisea? E mafai e le vaalele ona totogi e se taimi puupuu mea ia, aemaise le vaitau lenei. Ioe, a o la e fesoasoani i tagata lautele mea e fai. Mo e lelei. O vaega na e tatau ona malamalama i ai le tatou atunuu, e manaia le tatou talatalanoa ai pea, a o lou faafofoga mai. Fofoga mai ia, ia, ia tatou tagata na fetuunai lea i ai. E toe foi ai tala foi ia suamalie a Laauli ia e fai, faamasino mai oe Samoa. Mo e lelei. Faamasino mai oe Samoa. Ah. Na omai e tonu fai loa mea o talamua, la le matou tala na fai atu i ai. Vaai la mo le mea leaga o le mea sese i le amataga ma mea e fai i luga o le agaga faapolokiki e le fai se agaga moi. Aga amata o le paeaiga fai talomua. Ia ke fai talomua le ini mea na toto. Mo e lelei. E toatele. Lea la ua uma nei, faasolo atu. O fea la o fua, o fea la o fua mai ai? Fea la o fua mai ai? Ia matua molimau, si au, le isi au uo lea na i nei i le tofa ia Koluogo Matafa, le taitai o le Blue Hearts i Aukilani, lea na sau nei, faalavelave lona aiga. Lea na ma feoai foi, ta o la se e tilotilo. Ta o. Ma taamilo atoa i Samoa, i Upolu. Fai atu ke vaai e ua le aso ia taamilo mai ke sau tau mai lea nuu, lea nuu, mo le tau talo, tau ufi, taamu a lava mea i le auala. Vai vai la i au ka oo mai nei i le malae vaalele ka taamilo mai uka, ka oso mai tai e leai ma se mea. Matua talitonu ai e. Ma mai loa i ma afe i le maketi i Afega. Ia na o le lua tau talo ma tau ofi e lua la i ai, i le maketi atoa. Nei ia tamai talo ma ia tamai. E, e lau moni lau tala e le, e le sese. E mea la na le talo, a faatalanoa atu la matou ma fai atu i Palemene e pei feita. E musu e faalogo mai tagata i le mea moi lea e fai atu. A o le a le latou mea lea e fai pea ma fai pea ma fai pea ia Tuilaepa ma le HRPP. O le fai atu lava lea mea faaleaga, faaleaga, faaleaga. Ia o fea la o i ai? Ia o nai vaega na e, e, e manaia ke tatou faasoa ai ma tatou talanoa ai pea. Ke manao lava e, e faasoa ai pea ma se i faalogologo mai le atunuu. Leaga o le matou lea e nofo nei faalogo i le leo lea i aso uma ma taimi uma. Mo e lelei. Ia, pei o le aoga lena, pei o le mea lea sa ou, sa ou, sa ou faasoa atu ai i le taimi ua tea lau Afioga i le Hero, ona o lau lena talitonuga, ana le o faapea le faiga o le tatou polokalame, e le malamalama le atunuu. Ioe, ana tatou o i luga o le malae o le vaega lea ma tatou o i mea ia latou, ia lea sa faasaosao lava le taimi, e faatalatalanoa pea le Afioga i le Taitai Sili ma lau Susuga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ia malamalama le atunuu. O lea ua malamalama le atunuu. A malamalama le atunuu, e sao foi le mea e tuu i lona ekisi. Ioe, a le malamalama le atunuu, a, ua i ai lava le mau lea e faapea e malo le tupe. E leai la, o le molimau lea e aumai mai Samoa, ia, o le $100, a, ia, o le a foi le faamamaga Finale Ainuu? O le $10 nga le taimi nei. O le $10 nga le taimi nei. E te uua le $100, pei ia o le $10 e le lava ai se faatau. Ia, e lelei, aua e fai fai lava make ia e le aualii ia o Savea ma le alii lea o Faafetai lea e faia nei le tala lea, faasese le atunuu. Ia pei o le taua lena e oo foi ia te au, tiga ona ou le lava, te faigaluega foi lau Afioga i le Hero, o te faigaluega e 12 itula i le aso. E le o malamalama la ia le toatele o tagata nei, e le gata i le tele o lau taimi ou te faigaluega ai, a o lau taimi ou te saofai ai e faamalamalama pea pepelo o tagata nei, leaga o lau taulaga lena i le Atua, o le faamatala o mea moni. E ui la ina tele lau taimi ua alu, o te faigaluega toe sau toe saofai i le polokalame, O lau meaalofa lena ou te tautua i le Atua, faamatala o mea sao. Ia, lea la ua ta vaai atu i nei le fela i tua o le aualii ia. A. Ia, a o tagata nei, e le faigaluega. O le latou lava lea mea e fai i le aso atoa. E le faigaluega, e ola ai. Pau lava lena, oh, ou te faigaluega, ou te le fia ola i ni tupe pepelo. Ou te le fia ola i ni tupe mai... Leai la, Lu, e leai ou te le oo i mea na. Tau i lona oi, ave sao ai oe ia Savea ma le susuga ia Laauli. Le uiga o le faamatalaga, lea la e aoga ai le mea lea ua e fetalai ai lau Afioga i le Hero, taimi o le tagata. Ioe. Ae ese lou malosi. Ou te fai atu e 12 itula ou te faigaluega ai, ma taeao uma lea ou te fai ai le polokalame lenei a le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ona ou te le o faia, ou te faia le amiotonu a le Atua, ua salalau le pepelo o tagata nei. Ia la ua, ua fua mai. Malamalama le atunuu. Ia lea la tatou galue i le ekisi o, le ekisi o tagata. E le tutusa taimi lau Afioga i le Hero. Le taimi nei, tele o tagata itumalo nei ua latou iloa pau lava le mea e mananao ai le vaega lea, na le ukuina o latou taga. Lea la ua tatou vaai nei la uma le paeaiga lenei, leai se fale o le FAST. A o fea o ave ai tupe a tagata ia e lafo atu? Ave sao i le maota o le a Laauli. A o le a le mea lea ua tulai mai le HRPP? O fea mea e avatu ai seleni a tagata ia e avatu? Alu sao lava i Petesa. Totogi faamasinoga. E le ni tamai totogi kesi. Ioe. Le a le tali ua aumai? Ua manumalo. Alu aoga le seleni a le atunuu. Ia pei o le mea lena e leaga lea e toatele tagata i totonu o le matou vasega pe fina le aua o le toatele o le vaega lea ou te maitaua, ia e uma nei ou saofai nei po lea ave isi vaega i le vaaloa. E le manaomia ni fikafika tomumu i luga i le taimi lenei. Manaomia fikafika sao, fikafika e finau i le amiotonu. Ia le gata i le amiotonu, a, aua o le toatele o fikafika, na o le palapala lava. Ia ae oo loa i le taimi e manaomia ai le suauu, ua leai ni suauu. Mea la lea e manaia ai foi le faamalamalama sia mataupu, ia leaga lea e malamalama lelei lava Toleafoa i tagata uma lava ia na galulue faatasi aua le taua lea. Ia, pei o le tala atu lena lau Afioga i le Hero. Inu, pe i ai se isi mataupu, ae i ai se isi mataupu a le Afioga i le Hero, ia, saunoa mai. E faafetai tele, o le mea e tatau ona toe faamalamalama pei ona e saunoa i vaega ia, aua e moni lelei oe, e te faigaluega, o oulua faigaluega lelei, ae e fai ma lua auaunaga nei mo le atunuu. E lua lava taimi, leai se lua tupe o maua ai. A o tagata nei, e tatau ona silafia lelei e tagata o le au mai, le au lagolago a tatou ma e faafofoga mai, o le latou alagatupe lea, o le latou pisinisi lea. Moi lelei. O lona uiga, e o e saili ni mea e fia, aua e pei se atifaga pei o ata Filipino foi e. A, pei o ata Filipino ia ua matua fiafia tagata e matamata ai. E o e sue ni mea ni tala fou, ia ala mai ia, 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 ia toeaina ma le matua i le taeao fou, ua maua mai foi ni tala fou mai Samoa. A, ni tala foi lele e fiafia tagata e faalogo leaga o tatou, mo le mea o le tala leaga, tala sese ma le tala foi lele mea faatupu e vave le alu. Moi lelei. A o le tala lelei e laitiiti, e le tele vave le alu, e le fia faalogo ai le toatele. Ae laku loa se tala foi lea matautia, a, e alu loa i le atoa tagata, ma maua ai tupe tagata nei, ma maua ai a latou faamanuiaga. O lona uiga, e tatou mataala i mea ia ma tatou malamalama ai, i le eseesega o mea nei tatou te faia. O le ala foi la lea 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 ona tatou talanoa atu, aua e pei lava ona ou fai atu foi, e oo i si matou Vaega Faaupufai, si tatou, e augatata nai isi faipule e mai fai a latou interview. E le faapea o le augatata o le mumusu foi lele, ae o le mea lava lea i nai tagata, e popole, e fai atu loa se interview po o se tala i luga, ia e vaai i le faiga e tagata. A. Tagata foi e le alolofa ma le le aoaia se i tulou nai nai atunuu nai fafo ma a. Moi lelei. O le mea foi la lena e pei e gata ai nai isi fai, a o tatou, e leai le tagata tatou te le popole i ia mea. A o le mea foi la lena e tatau ona ia logosaia e tagata ia le tatou ma onosai foi le tatou au lagolago i mafuaaga foi lea e lelei ona tatou talanoa foi ma alu foi le tatou taimi tau faamalamalama vaega ia, ae avatu ai i totonu ma le tatou feau ma tulaga faapena. Ia, a o le tulaga la lena i le tatou apili, ia, o lea ua sauni le tali a le tali a le tatou itu. Aua e, o mea ia e aumai i le apili, O mea ua uma ona talanoaina. Ua matua le iloa po o le a mea ua fai ai lenei apili. O le mea moni lava lena. Moi lelei. O le mea moni lava lena pei ona ou taua pea i le apili lea, ua oo i le tulaga o le faatautala. I. I. Ona ua alu tala ma alu upu faatautala ua fai. A o tupe a ai? Tupe a le atunuu. Moi lelei. A o tupe a ai lea e alu i le HRPP? Ia, o le afo o tatou ma outou ma i latou uma o alolofa mai i le mea lenei. Moi lelei. Lea e alu ai nei mea nei. Ua matua, aua o lea e faamalamalama e avatu atoa, o le mea moni lava ia, o le talitonu ua lata i le 2 miliona na o le faamasinoga. I. Na faamasinoga, ioe. Le mea lea e alu i ai ia le tele o tatou tupe ia na saili nei ma alolofa mai ai. E manino lava, ma e leai ma se vai paganoa e. Ma e o lena foi ua uma ona avatu le Tala o le Tupe lea na talanoa, e ave sao lava le Tala o le Tupe ia i latou na lafo mai a latou tupe, faalapotopotoga ia a tatou i fafo, ave sao lava le latou Tala o le Tupe ma latou tupe na lafo mai ma lisiti ma faamaumauga, ia mo le latou silafia. Ioe, e le o faapea ua avatua tala foi lea atoatoa, aua e le mafai foi e matou, o la e puipui foi matou i isi mafutaga ma isi mafutaga. Ae ia ave sao lava le Tala o le Tupe a le mafutaga ia le Taitaifono ma le Failautusi o lea mafutaga, ia ona tilotilo foi, tagai foi lea o latou i a latou tupe na aumai, ia o lo o faamaumau lelei ma vaai lelei le afu o outou, e le taugofie foi ma faigofie i le tou alolofa mai ma tou lagolago mai ona o le faamoemoe o le tatou atunuu. A o le tulaga lena o lea ua i ai. Tasi atu tamai mea lea e le i faaiu lau saunoaga lau Afioga i le Hero, lea na saunoa nei le Afioga i le Taitai Sili, lea ua toe tilotilo ia na ia ma le Vaega Faaupufai i le miliona lea, tatau ona latou tilotilo e tatau ona ave i le Faamasinoga ua ova lava ia le le tele o le sese ia ma le tulaga lea i nei e faaiu atu ai o matou fesili, ia a lea ua le Maota o Samoa Viiga o le Atua, lea ua tapena. O le a lava le taimi, ia, uga'i. Ma le tasi lea mea o lo o safa ai le atunuu, o pepelo ia le miliona lea, e tatau ona faasao. O le mea, o le mea moni lava ia, i le itumalo lava ia o le, o le taitai. I. Se mataitai ua tatau. Ua tatau ona iloa ona ave se, se talosaga i le faamasinoga. I. Tau. Manatua, o lea ua uma, pau lava le faamali, lea ua uma ona faamalieina uma vaega o le, o latou faiga faavae ia e aumai. O lea ua uma ona fai le tala o le audit account. O le pau lava le mea, a ua uma ona sue tusi, avatu, toe aumai le isi vaegatupe. Lea la ua uma ona sue tusi a le, a, o le, o le, o le itumalo o Lepa, ave i ai. A lea na o le 200,000 lava lea gata ai le tupe a le vaega lea. A lea ua manao e aveese le toeaina. O le mea la i ai, ua tatau ona fai se fuafuaga faapea e le na o i ai ma isi itumalo, aua e na o itumalo lava le HRPP lea e tupu ai mea nei. A lea matou te talitonu ma le matou faamaoni, ma le matou iloa lelei, le mea lea na ai le ave i le Tulafono, o le matua soli faavae lava o mea ia e fai e le tele o latou faipule. Matua matautia le mea lea i ai. A, o lea na tatou vaavaai uma atu ai i fale o isi itumalo, fale o Laauli ua ova i le miliona. O fea le faiga faavae e sau ai le fale lea? O le fale o Sapalii e 300 ma tupu afe lea na fai mai na fai ai. O fea le faiga faavae na sau ai lena mea? O isi itumalo e le pei lava o le itumalo o outou i i i Aana, e leai ni fale. Oi. A lea lea ua kulikuli aupu ai lava i le itumalo lea o le Taitai ma le itumalo pea o le isi itumalo le itumalo Sala. I. A. Sala Pinati ma i latou ia, o lea foi e vevesi lava latou i mea ia. I. A. Ia, ia te au la ia, o le tulaga na ua tatau ona fai. I. Aua o le mea moni lava ia, e le o ni tupe a latou, o tupe a le atunuu mea nei. Moi lelei. Mea lea lea na ou faatalanoa atu ai le eseesega, le eseesega o mea o taitaiga. A, mea lea na fai e le HRPP, a faaaoga fua tamaiti, faaaoga fua uma tamaiti Samoa. I. Ioe, a alu le penisione, pe ke milionea ke le moomia le penisione, e alu tofu uma tagata, e 65 loa tausaga, tutusa uma tagata. Mea uma lava, e faapena le faiga o le mea o atinae i taumafai e laugatasia uma le atunuu atoa. Malie lava. A lea la pei e fai mea ia, a lona uiga, e tasi lava le, lea tatou te iloa uma le mafuaaga, ma o le mea foi lea na ala ai ona tosina nai isi tagata, a, ona o le miliona lava lea. Moi O le lelei. miliona lava lea. O lea la ua taumafai foi, e oo foi la i le taimi lenei o le palota, o lea ua matou faalogologo atu, o lea pei ua ave uma, ua televave foi le avega i tua o tupe i itumalo ia e tolu. Oh, sure. Lea e fai palota, ave i faipule ma le vaega lea ifo e tufa. Po o le a le mea e fai ai e la tagata. Ae itumalo. Ia, ia o le mea lava e leaga le agaga e fai ai, ia lea tatou te malamalama, e le lelei. Ae o le mea lena ua tatau ona faatino e le itumalo o le PA, le afioga i le Taitai Sili ma isi itumalo ia o matou ia e aafia i mea nei. Ua tatau ona o e alu i le faamasinoga. Ae ia te au ia, lau Afioga i le Hero, e tatau ona outou o uma e ave i le faamasinoga, leaga e le i folafola ni tai 200 ni afe ma ni tai fia ni afe, o le miliona na folafola. O le mea la lea e tau ua olegia le mamalu o le atunuu, olegia itumalo, ua tatau ona outou o uma e ave i le faamasinoga leaga la na pepelo. E le o le auala lea lea na mafua ai ona malo ona ua fia fai tupe ia itumalo taitasi ua na fai mai e tuu atu i tou lima e pule outou i mea e fai ai. O le mea la lea na mafua ai ona malo mai. E moi lava foi ia e le i malo, leaga lea sa 25 lava outou ae 24 latou. Ia, ae o le toatele lava o tagata na palota ona o le fia fai miliona lau Afioga i le Hero. Ia, ae ia te au, ia, le agaga faaaloalo e momoli atu ai le faafetai tele. Ae le i faauma se i fai atu le taua le mea lea e fesili mai Matafasega. Fesili atu i le Hero, pe moi fai mai King Pelo ua 19 itumalo ua maua a latou miliona. Ia, e moi lena tala, ua 19 itumalo ua maua latou miliona. Na o le piong. Manatua foi la, manatua foi la o lea la, o le alu 3 tausaga. I. Ua tau 3 miliona. I. O lea ua tau oo ua laka i le 3 miliona le tau tau alu. O lea ua i ai itumalo lea faasolosolo. I. Manatua ua o le ua uma 21, 22, 22, 23. Lea ua amata le 23, 24. I. O lea la afa le 23, 24, lona uiga ua tau 2.5 million. A tonu a, ioe. Ioe. Afai la ua atoa ni miliona a nisi itumalo, ia ua tatau. I. Ua tatau ae le i atoa le mea lea e oo mai ia Iuni, masina tea nei. E le i taitai atoa. Aua matou ia le i taitai atoa, lea faatoa 400,000 ma tupu lea ua i ai. O le miliona lona lua lea. I. Le miliona lona lua. Manatua lea ua tau na 3 miliona. I. O le mea na le mea na e tau tou faafofoga mai. Ae a ua alefa mai latou, o tausaga muamua na o le 200. Ae tatau na miliona. Tausaga lona lua, miliona. O lea ua oo i le tausaga lona tolu, lona uiga la afai e alu le latou formula, lona uiga ua tatau na 2 miliona 200. Moi lelei. Pe laka i ai. Ioe, ua ova le 2 miliona lea la faasolosolo agai i aua e tatau lava na 3 miliona, o le mea lea na fai mai a tatou, e miliona i le tausaga. I. Tusa la o le miliona lona tolu lea ua i ai tatou i le taimi lenei, o maua mai. I. Miliona lona tolu. Leaga toe lua tausaga o le paeaiga lea tonu pe a uma lenei, toe 24, 25, 25, 26. I. A o fea la le mea le lea ua uma ona fai, a lea la ua leai se se 60 miliona a le EPC. E iloa po o ga lea e sau ai se taumafaiga e tau faataunuu se miliona. O le a se silafia lau Afioga i le Hero? A ia ua fesili mai le vaega lea. Manatua o e, lea la matou auaia atu lava latou polomisi ia lea ua le faataunua. Aua tasi lea polomisi lea tele lea o le miliona lea tatou te vaavaai atu i ai i le tele o le faaletonu lea e i ai. O le isi polomisi lea na omai ma latou, ia mai le 20% lea e pau ai le eletise. O le mea la ua tupu, na ona omai faapau le eletise. O le mea moni, a na leai le tupe lea na faatupe e le HRPP le 60 miliona, e le mafai ona faatino. E le mafai ona faatino. Lea la ua faalogo ua oo mai le tausaga nei, ua uma ona ave i ai le fautuaga a le Pulega i le Malo ma le Minisita, afai e faaauau le mea lea ou te manao e fai, e oo i le faaiuga tausaga nei ua pe le paoa. Ioe, o le a matua tele, o le a tapei ma tape le paoa e vava. Ua leai se tupe. Mea la, oo mai loa lea ia Iuni, faalogo mai, faafofoga mai foi laia. Oo mai loa ia Iuni lea na tea atu nei, nofo loa toe faaatoa le 20% a le Malo. A, lea ua toe faaatoa, na amata mai nei ia Iulai ona toe totogi atoa pili e le Malo. A lea la ua matou vaai atu nei i le vaiaso lenei, nei ea po o ananafi na ou vaai i le faasilasilaga lea o le a sau, o lea o le a toe faaatoa ia pili a pisinisi. La toe aveese le 20% lea na ave i pisinisi. Oh, so. La toe faaatoa latou pili. Ah. Ae, ae, ae papau pea i lalo le 20% e tagata taitoatasi. Ah, le uiga lau tala, na ona uma le tupe lea na faaopoopo e le HRPP, lea la toe foi ai le tau o le mea i le mea na i ai. Malie lava. Lea ua toe faaatoa le galuega a le Malo, lea la toe faaatoa le pili a pisinisi. A ua leai se tupe o totoe, a ua leai se tupe o totoe ua uma. Ua leai se tupe. Ia, ngā la fia maua. Ua leai se tupe. Leai se tupe, tatou vaavaai i ai i le Tala o le Tupe lea o le a sau nei, aua o lea tatou te o nei e talanoa le Tala o le Tupe 2122 a le EPC ma le 2223 a le EPC. Pe fia miliona le gau lea e i ai. I. Faamanino mai le, faamanino mai le tulaga le i tupe ina alu faapea mai tagata suesue mai fafo mai e toe sue uma tusi, ua i ai ea, ua sue ea ni na mea po o le mea ia la e faalogo foi faapea e le i maua ai se kamupani e sau e fai le galuega lena. O le a le sao? E oo mai le aso, oo mai le aso, e le i maua se kamupani e suea mea nei. Auoi ka fefe. Ioe. A o fea la i ai le... A lea na ave le miliona e sue ai. Ioe, e oo mai le aso. Ae pei lava na tatou talanoa, e le iloa po o a mea mai e sue. A, aua tasi lava le tagata e faatagaga mea nei e suesuega e fai, na o le suetusi sili. A le saini le tamaloa, e leai se mea e mafai ona fai. Leai ma se mea e mafai ona fai. Aua e le mafai foi ona latou tulia le suetusi sili. Ae le faapea la e fefe ai le faapea matou musu e fai pe fefe le suetusi sili e fai. Ne te faapea i ni matou mea o gagā. A. Matou te le o fefe e fai. A le ma fai atu, o a fea e fai ai? O a fea e fai ai? A mua foi lea e avatu nei le terms of reference. A avatu nei galuega faatino i kamupani ia mai fafo. Tilotilo ifo kamupani mai fafo. E faavalevalea le mea lea e fai atu. A, se i tulou lava. A, e, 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 e le, e le faaaoga ni atunuu atamamai mea nei. Malie lava. E le faaaogaina. Na matua manino na silafia e le Taitaifono o Tupe lenei na alu i Niu Sila faamalamalama foi e le, e le, e le, e le Auditor General a Niu Sila. Moi. Ma Ausetalia mea e le faia nei mea. O mea nei, e faatoa fai pe afai e faamaonia ua soli se Tulafono. Malie lava. Ioe. Ia se tatou vaavaai la i ai. Fai pogisa Aua mea lea e oo tatou. mai, e oo mai le aso, e le o mafai ona faatinoina lea mea. Ae matou te le o mumusu e matou te taofiofi. A foi lea ua matou fesiligia, o fea le 500,000 lea na ave muamua i o e fai ai le mea lea? Faamalamalama mai. E leai se mea, lea ua miliona. Ah. Oh, Mea ua miliona. E ave i ai. Ioe. O le taumafai ea, taumafai lava e sue se mea i, e tau ai le sa fai e Tuilaepa ma le Faigamalo talu ai ni mea piopio. Ae leai, o a mea piopio o fai i le taimi o Tuilaepa, e leai ma se mea o gaina. A foi e soli loa e le Minisita, po o le CEO, po o le tagata faigaluega a le Malo, se Tulafono, molia. Aveese. E leai ma se mea o taofia. E pe faagaina. Leai ni mea. E saunoa mai lau Afioga Ae a le mea ua tupu mai nei? I saunoa faaiu mai lau Afioga i le Hero i le tulaga lea, e i ai le Minisita lea i Niu Sila lea ua maua loa lana sala faamavae loa. Ia, e, e, le a lou, e i ai sau fautuaga e fai atu i Minisita ia ua solitulafono e faamavae ia? Ioe, a ua le, a ua le fai ai foi tamaitai Palemia ae manaia foi lou saunoa mai ai, ua tatau ona tou faamavae. Ioe. Faataitai Niu Ia, Sila. Manatua foi e le faapea faatoa fai atu lea o sau tala lea ua leva ona fai atu muamua. A. Manatua foi le amataga o mea lea na tatou fai atu i le ina ua tupu mai le mea lea i le vaa foi lele lea na aumai toe solitulafono lea aumai toe alu. A. Lea na fai atu ai lau tala i le taimi lea maua ma le e le faia loa e Fiame se Komisi Suesue i le mea lenei. E le mafai lava ona toe faia se Komisi Suesue i se isi lava mea tulai mai. Ia lea ua sao le tatou tala na fai atu. Lea ua sao. O fea se mea ua saunoa mai le Palemia e solitulafono mea ia na fai, ae leai se mea e fai i ai. Faapefea la ona fai nei mea? Malie lava. O alu le isi Minisita i o i Asia, tau ai le Malo o Samoa i nei mea fai tupe ia ma stock exchange mea nei, oka se faaletonu o lena mea. O tagata mai ua leva ona faamavae mo ese. Moi lelei. Tagata na faataga mai le vaa lea i totonu, mea lea na fai e le Minisita o Tupe, o le Sui Palemia i ana mea ia e tauvalea ai i le le tau le nofo tau tipoti i fafo ia si tamaloa palagi lea ma faatau gaga lana, faatau faagaoi lana masini. E ke le tau fai ai le Palemia ua leva ona tatau ona o ese. E le, e le, e le upu, fai upu nei, leaga e mamafa, o upu nei e mamafa mea ia fai mai ia maua. A, o maua ma te solitulafono. A, ma e le toe fia vaai tagata solitulafono i le Palemene. A, o le lafo lea na fai e le Sui Palemia o maua o tagata o tauvalea ai le Palemene. A. Ia, ua fai ai ia, ia faasalaga ia maua ma aveese. O le a le mea lea ua tulai mai? O le a le mea lea ua tulai mai? Ia lea ua vaai ai. Ua le fia alu ese. O le afa o le Kapeneta ua leva ona tatau ona leai. Malo Hero. Ia, malo. Ia, malo lava. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i lau Afioga le Hero mo le tatou polokalame i lenei po. Ia, o le mea lava lea ou te fiafia ai i polokalame a oe, ou te ata tele ai lava, ia ona ita tele ai foi lea o latou. A ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le sui usufono, le alii faipule. Ia maua pea lou malosi, lou soifua maloloina. Ia o le poto foi ma le atamai mai le Atua e faatautaia ai ou ala, ia a o e fai ai foi oe ma ma fofoga o le itumalo o Faleata numera 3, ia i totonu foi o le Kapeneta, a totonu foi o le Palemene o si o tatou atunuu, maua ai foi le tofa mamao ma le tofa mai le Atua, ia e faafoe ai foi ia tiute ma faiva e pei ona totofi ai oe, filifili mai oe e lou itumalo. Ia e le gata foi i lea, ia o lau fesoasoani i le Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu o le HRPP i so o se mea, ia ou te vaai atu lava i lou vae moemoe, ia lou vae mama se i vaeane lau Afioga i le alii faipule, faamaopoopoina foi o le HRPP. Faamanuia tele foi le Atua i faigamalologa o lenei po, alofa foi i le faletua ma le nofoaalo, ia manuia foi faiva i le aso a taeao. Ia aua foi ke saga tago kele i le tama foi lea te ua e maa. Ia, faafetai Inu, faafetai i lau Afioga i le tausala o le polokalama, aemaise foi le Afioga i le Faasisina. O le tatou polokalama e sao ai le tala foi lele a tamaiti. Ona ata ai lea o le tupu ma le ita tele. E malie le, le, le mea lea e tupu. A fai le aso fanau sa matou i ai ma si toeaina i le vaiaso na tea nei, sa faapea le tala a le toeaina i si loomatua ma, ia, mea nei o le soifua umi, o le tasi lava le mea o le ava i matua. Ioe. E aga umi soifua o tagata pei ona mai le Tusi Paia. Ia, uma foi la lenei olaga i tagata matutua, ia e avea tatou ma agelu, ioe, feleleai solo i, ioe, tagata faamaoni ma soifua umi le olaga. Ioe, ia, fai loa foi lea si au tala. Ia, okay, ia, e sao le tama taitai. Ioe, e uma le olaga lenei e fai tatou apaau pe a faamaoni. E i ai le eseesega. E i ai tagata e lua apaau, e i ai tagata e tasi le apaau. Ioe, e le fiafia lele na tifaai solo le mea mai. Ioe. O la la i ai le tofa, tofa i le matua ia Ale, e tasi le apaau e tifa solo. Faapena foi ma le aiga gaoi lea o Savea. I. Ae, faafetai tele lava mo le avanoa o lenei afiafi. Ia, ia, tatou mafutaga, ia, faamanuia atu foi lenei vaiaso ia te oulua ma le tali ia mai, aemaise le tatou au faafofoga. Faamalulu atu foi i se upu foi ua sa ua laavale, ia, finagalo malie ma. O ia. E lelei lava faamalulu atu. Ia, a o le leaga lava o le tatou polokalame. Ia, e ai o tatou ia, o ia, o lau lava lea tautala mai lava i le amataga, ou te iloa o le gata. Ia, e pau lava, e le mafai foi ona ta fiafia e, ou te tautala lava au ia i le mea i lou talitonuga e, o lo o i ai lou manatu. Ia, ae le, e le tonu pea tatou i o tatou manatu ma o tatou foi faalogona. Ia, e tuu atu pea i le vaatele, ia, ai o finagalo. Ia, e faapena ona fetuutuunai ai le tofa ma le moe i le mea e talafeagai. Ia, a avatu pea matou talitonuga, ia o matou o lo o taumalae ma nonofo i totonu o le atunuu ma tautua ua leva ona faigaluega, galulue ma vaavaai ma nonofo ma tausi aiga ma tausi nuu, Ekalesia i totonu o le tatou atunuu. O lea matou te tautala matou i mea o lo o matou ola ai ma talitonu ma vaavaai ai i lea taimi i lea taimi. Ia aemaise foi pe a tatou tepa i tua i le taimi e tulai mai ai le HRPP, ia ma le taitaiga foi i lenei vaitaimi. Aua e le mafai ona matou tuufauina, leaga o mea na matou galulue faatasi mai i le tele o tausaga. Ia, ae momoli atu le faafetai tele i lenei afiafi, faafetai mo lou avanoa, ia faamanuia foi le Aso Tama i tama uma o fai faalogologo mai. Ia, aua o lea e pei e eseese le tatou Aso Tama. Ioe. Ia, ae taeao le aso malolo i inei. Ia, aua o au ia, e Aso Tama aso uma. Ioe. Leaga ou te ola fiafia au i aso uma, ou te le po le a leai se mea e faafiafia au, ou te alu lava faafiafia lou loto ma lou mafaufau. Malie. Ioe. Malie O sa lava. pele i maua le back pay ae faafiafia. O, kasi lena mea na ou oo ai i le failautusi o le fono o le vaiaso na tea nei. Ae sa i ai le manatu o maua ma si toeaina alii e maua mai se tupe o lea o le a oo mai le Aso Sa o Tama, na le maua mai lava se mea. Ia, faamalie mai lava lea o le failautusi, aua le popole atonu po o lenei vaiaso po o lea vaiaso. Fai atu, leai, e pule lava outou. Ae se i uma lenei tausaga. Ioe. E, ma te le ogaoga tele foi na mea. Ia, ae faapena ia ona fai. Manuia lenei afiafi. Ia, ma lenei vaiaso i ona faiva ma ona tiute, faamanuia tele le Atua. E maua pea le lototele ma le onosai. Ia, e, e taua tele le lua valaauina ma le tatou foi lua pitolaau i le tatou finauga o lo o fai nei. Tasi lava le auga ma faamoemoega o nei mea tatou te faia, ia nofo malamalama lo tatou atunuu, fesoasoani i o tatou tagata, ia, a ia manuia Samoa i ni mea tatou te talanoa i ai, ia e faasili mo le viiga o le Atua. Ia, manuia tele lenei afiafi, alofa tele atu mo outou uma. Soifua ia. Faafetai. Soifua ia lau Afioga i le Hero. 16 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Malo lava le onosai mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga i le fetalaiga ia Lealailepule, le afioga foi i le faipule, ia faapea foi le tausi ma le aiga alii, ia po o le faletua foi o le afioga i le alii faipule ma le aiga alii, ia aemaise o paaga uma o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia faamafitifiti mai la i ou tamatamailima e maua ai foi se isi faamalositino, ia maumau salafa lea foi ua mafuta mai ma Vaiauma ma Fiti Sefoloi, faapea foi Trish, ia sisiva mai loa laia lea i le tatou musika lea. Morning. 22 minute ua tea ai nei le itula 9 i Sini, Ausetalia. Malo lava. Malo lava i le mamalu o si o tatou atunuu le mafuta mai. Ia faamalulu atu i le au fia sisiva. Faamalulu atu i le au fia sisiva. Ia, o lea ua sui e le tatou inisinia le tatou pese. Ua toatele ua, ua, ua aumai ia le, ia, ia faasilasilaga, ua gaui lakou moega i le sivasiva i luga moega. O lea, o lea la ua manatu ai ia le tatou inisinia, o le a tatou o i le viiga o le Atua, e lelei le e te taotooto i lou moega. Si la e tu ai lua, ua uma loa le siva a ua kemikemi loa faapea. O lea la ou te ata ai i le matou i le matou aufia sisiva. O lea la e fai mai ia si ou uso ia Trisha, ua makuai faloga lea ua le i. O le mea lena e faamalulu atu ai, leaga lea ua oo mai i le tatou inisinia ia le, ia le faitioga. Ua gaui moega. E le gata i lena, a. Mataulia lea alu le pese lea, a. Lea, ou te le iloa pe malamalama tatou inisinia faa-Samoa, a. O lona uiga la, ua uma loa le siva, ae kemi faalelei loa le Ia, ae malo lava le onosai mai le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e manaia foi ia suiga, ia suiga a le tatou inisinia. Ia, e fiafia ai foi tatou i taimi uma. A fiafia lava le inisinia, ia ua lava lena aua e le o totogia le inisinia. Ia, ae i le agaga faaaloalo, ia e toe faafeiloai le ataaatanoa le tiasa. Ia, o lea ua tatou mafuta i luga o le afitusi. Na amata i le moli uila, na amata i le moli penisini, ia lea ua faaiu le afitusi. Mataulia foi ia, ia faatalofa muamua i le Afioga i le Ae malo lava le onosai i lau Afioga i le ataaatanoa o le Telesa Crichton. Ou te talitonu ua tuneva le po ia te outou, ia a o lo o e faatali lava ia aua tala mea tutupu, le a tutupu ma lou manatu mai foi i le faafogafoga ia ma le faasausauga a le mamalu o le atunuu i lenei itula o le afiafi. Malo lava atanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, lea ua matauina ua 18 minute ua tea ai nei le 12 i nei i Samoa nei. O lea la na ou vaai atu a nuu ma Toleafoa, o la e popole ia RJS. E fai mai ua tatau ona, ua leva ona tatau ona fafanu au, la ua leva ona ou moe. Leai, leai, o le, o le, o le, o le tulaga lena, faafetai lava RJS. Pa leai, o lea lava e talitali atu lava foi ia le, ma faalogologo atu foi i saunoaga foi ma tali a le, a le afioga foi lea i le failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Tofa ia Lealailepule. Ia, viia lava le Atua o lea ua maua foi lenei avanoa ua tatou toe fesootai ai, ia, aua lava le faaauauina o le polokalame ma le tulalata foi i le taimi e faamaea ai. Ia, a o lo o matagofie pea le sologa manuia o le faagasologa o le tatou polokalame i lenei po, i le, ia foi, i le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Tele lava foi nai mea Toleafoa ma Aenuu pei ona tatou feiloai muamua ai foi i le i le amataga o le polokalame i lenei itula o le afiafi ia, ae o lo o maua pea le avanoa e mafai ona tatou talatalanoa ai pea, ia aua foi le faagasologa o le polokalame, ia ae le gata foi i lea o le o le faamalamalama e faamalamalamaina ai mea e tatau lava ona faamalamalama i le tatou polokalame. Ia faafetai o lo o maua le avanoa e faapena ona tuu atu ai, ia, aua lava le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, Aganuu ma Toleafoa. Ia ae malo le soifua, malo foi le onosai i lenei vaega o le afiafi. Aganuu ma Toleafoa i lenei po. Tatou tau faamalo lava lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Ia o matou lea pei e manaia lava le afiafi o lea e fai le faasausauga a le mamalu o le atunuu. Ia a o outou i Samoa, ia o le taimi lenei o lea ua taagulu le isi, ia ua moe tauvalaau le isi. Ia, e alofa atu ai ma fai alofa atu i lau Afioga i le ataatanoa le Tesa. O lea la e, e, ua, ou te, ua le mafai ona onosai ma, ma, ma faauma lau ata. O lea sa ou folafola atu i le matou, matou au tusitusi ma le mamalu o le atunuu. Ia, tulai mai loa e faamafitifiti tamatamailima ma lou manatu, o lea foi o le a sau le tatou pese masani foi lea na aumai e le inisinia. A ua ou te i lava i lou faalogo atu, ua ta mai le pese loko. O lea, ua feita mai ai la le matou au tusitusi. O lea e sauni mai le, le, le sisiva. Ia, a o le faalogo mai o le pese lotu, ia e ui lea ataatanoa le tiisa, ia e leai lava se mea e tusa ma viiga o le Atua e e vivii nei toe vivii taeao pei lava o le mea fou i aso uma, ia le faaneeneeina, ia ma faamaualugaina, faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua e ala i ona viiga. Moe lelei, pei o lea ua saunoa ia ia le tamaitai o le Maota ataatanoa Tesa, ia o le tulaga lena, ioe, ua i ai foi ia tamai suiga laiti, a, aemaise lava la le tau faatulagaga o le tatou faataatanoaga, ia o lea ua i ai se manatu ua maua le isi tatou polokalame fou, ia ma le afioga foi a le le alii fomai a Doctor Naseri, a Fina Leausa Toleafoa Doctor Take Naseri, ia o le polokalame a Tatanoa Tesa, ia lea o le a faatulaga mo le aso le aso Tofi, ia mo le faafofogaaga foi le mamalu o le au faafofoga aemaise lava tatou mai Samoa. E i ai foi le manatu sa faatatalanoa lava ia le alii fomai, ia sa tele lava se taimi sa ma talanoa ai e tau faatulaga ia e fesoasoani ai foi i tulaga lea ua taugata le soifuaga lea ua i ai nei ae talanoa, ia ae vaaia tulaga e uia foi nale mo le fesoasoani foi i si o tatou atunuu, ia aemaise foi matou aua e toatele lava matou nei e o vaai fomai palagi. Ia, ae a saunoa mai lava le fomai Samoa ia, e i ai nai mea ia ou te fia fesili atu i ai, aemaise lava le tulaga tau o le toto faamama, a, ia, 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 o le mai o le suka lea e fai mai le Afioga i le Taitai Sili, a tetele loa le suka, ia o le auala lena o le a oo atu loa i le toto faamama. O lona uiga, e manaomia lava tatau ona i ai se fomai o le tatou polokalame. Ia lea la ua ma talatalanoa foi ma le Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia lea ua confirm mai na ia, ia e manaia le Aso Tofi. Ia lea la ua confirm mai foi e lau Afioga i le Atalatanoa, ia ua la fai foi tamai suiga, le Afioga i le Taitai Sili i le Aso Lulu, ia o le Alii Fomai, ia o le Aso, le Aso Tofi, ia a o finagalo tatou, ia o le Aso Lua, ia o le Aso Toonai, ia le aso lena o le Afioga i le Professor, ia ona toe foi mai foi lea i le Aso Sa, pei ona i ai, ia, e i ai o tatou malo faaalogia, ia, aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili ma le Hero ia Lealailepule. O le faatulagaga lena a Tatanoa, lea lava ua uma ona fai fetuiaiga, ia lea ua sauni mai le alii fomai ia Doctor Leausa, a Finale Take Naseri, ia mo le Aso Tofi. Ia aua foi tama ma tina matua, na ona uma lava le malu taeao, fomai loa, ia tatou talafou. Ia, o le suiga lena tatou mo lenei vaiaso, ia ma tumau ai lava le tatou polokalame lea. Ia, e la e la e avanoa isi aso e i ai a tatou polokalame e fuafua lava e ainuu, ia, aemaise foi le avanoa o le inisinia, ia aemaise foi le avanoa a tatou e maua ai polokalame aua nai tagata matutua. Ia, pei o le a se finagalo o lau Afioga i le Hero i lea tulaga? Ko ai seki lava lena alii lau Afioga Toleafoa. I lenei aua lea e tilotilo i ai lea pe toe a ma le fa vaiaso. A na tatou oo uma lea i le i le aso o le faiga palota pei o lea na saunoa i ai ia le Taitai Sili i le afiafi nei. A lona uiga o lo o lavalava foi le avanoa ma le taimi, e pei o le tulaga lena, toe maua ai le isi se isi avanoa mulimuli ane ai, ia ua maea foi ona faataatia foi ia fuafuaga foi, ia aua o le, o le, o le mataupu lenei, i lou lava tilotilo foi lele i ai ia Toleafoa, manaia le avanoa e, manaia le avanoa e faatalanoa ai foi ia i latou foi ua tapenapena ma sauniuni foi o a latou tilotilo i ai. Moi lelei. A e kilokilo nei i le tele o sui ia i ai, a, tele tele o sui ia i ai, a, faatoa maua lava manatu ina ua oo i totonu o le Vaega Faaupufai. Moi lelei, moi lelei. A o lea la ua lea ua tatou iloa uma lava ma silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o le afioga foi lea i le o le afioga ia Leausa, o le fetalaiga ia Tuuu, ia ma le ma se tasi foi o foi o sui tauva o le a faapena ona fesoasoani mai foi lea i le Vaega Faaupufai a le HRPP i o i Faleata 4. O tagata foi lele e le o ni tamai tagata. Se i vaeane foi lava ia le o latou paia ma o latou mamalu. O tagata foi ia ua lava le tofa ma le tomai i galuega sa latou faia. Sa latou faia. A lea ua tuu mai lo latou tauau foi lele e fesoasoani ai i le pitolaau a le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ona o se sao ia mo le Palemene a le tatou atunuu. O vaega la ia foi lea ua lagona, e le tatau ona ona alotamala la i ai ia le faafaletui a le HRPP. Ia aua o tagata, o tagata foi lea o masani. E oo mai lava i le taimi lenei o la e faigaluega. E le o ni tagata foi ia sa sa vaeane foi le faafofoga mai a le tatou atunuu foi lele sa faapea e leai se mea sa faia pe ua leva ona le toe faigaluega o la e a foi e nofonofo ai i le fale foi lea ma taumafai ia foi ia le i se ia se atinae a le aiga. Leai o tamalii nei o tagata ua uma ona o lea lava o lo o faigaluega lava i lana i totonu o le o le lio o le o le o le tatou atunuu. Moi lelei. Ua mea lena manaia le avanoa lea Toleafoa e mafai ai foi ona maua le avanoa mo i latou na. Ia se i omai foi le faasagai mai foi ma le tatou polokalame. Ia ma talatalanoa mai foi i tulaga o le latou manatu i ai. E le faapea foi le sologa ua pelaki mai le i le faiga palota na toa tau maua lea o se o se idea foi lele e atinae ai ia le ia le foi tatou atunuu. O tagata o la e o mai sao lava ua leva ona latou iloa le mea e tatau ona fai. Ia ae pei o le manaia lena, faafetai Toleafoa i le avanoa lena ua maua. Ia aua foi latou ia ma faasoa mai lo latou faasoa mai lo latou tama le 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 foi lea le latou la latou silafia ma lo latou iloa o a nisi auala e manaia ia aua e foi ona e taua le vaega lea o se o le moemoe fou lea e la agai mai totonu o faiga upu o faiga upufai a le tatou atunuu maua ai nisi tonu lelei ia aua lava le atinaeina pea o le tatou atunuu lau Afioga Toleafoa. Moi lelei. Pei o le tulaga lena Finale e taua ai lau faasilasila i atu o le tulaga lea, e le i oo tele sau talanoa e uiga i tulaga foi o tatou sui fou ia, ae pei o le mea lena sa ou galue ai, ona e i ai polokalame taua mo tagata matutua i lau Afioga Leatatanoa Tesa. Lea la sa ou taumafai lava, ia lea ua iu lava na tafa le finagalo o le Afioga i le alii fomai, ia o le a tuu mai foi lona tauau, ia o le a foi sona tufa pe 10 minute, ia pe 15 minute aua e pisi le alii fomai, ia ae pei e finale e faalogologo le mamalu o le atunuu, ia nai lapataiga foi e fesoasoani aemaise lava tatou i Samoa, aua o le toatele o le mau lava i nei, o le toatele lava o nai tagata i Samoa ua tune up mai lava latou mai Samoa i luga o le Facebook aemaise foi le YouTube, ia a o lea lava e i ai se avanoa e tufa atu foi le polokalame i nai taimi o nai tagata o lo o faalogologo mai. Ia lea la ua ua laau le laasia la le alii fomai, ia Doctor Leausa, mo tatou uma ia na fia faalogologo i le alii fomai, ia o le a fai lana polokalame ia e faalogologo ai, ia ma aumai foi ni tou fesili i nisi mea aemaise lava le itumalo o Finale o lo o faapena ona alaala ai le alii fomai lea i le itumalo o le Finale o le Vaa o Fonoti. Isi la tatou sui ia le susuga ia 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 Ulu, ia aemaise foi ia le afioga le le fetalaiga ia Tuuu Amaramo. Ia ou te iloa taeao lea la ou fesootai loa i ai Finale, ia maua foi se avanoa, ia aua foi ia se faatatalanoaga. Ia manaia lava le tulai mai nai sui ua tatou malamalama uma ai. Ae talatalanoa Tesa. O le tulaga tonu lava lena, Toleafoa, pei ona tau fai atu ai se faamatalaga. O tagata foi lea o lea o lo o, lea o lo o fresh lava i le taimi lenei foi lea, aua o lea faatoa faamavae le, le a foi le, ua alu ese le afioga ia Ulu talu ai, o lea sa, sa pule le atamai nei lava i le Matagaluega lea o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ia aemaise foi ia le afioga ia le tofa ia Tuuu Amaramo Sialaoa, ia lea lava sa avea le atamai nei ai foi ia ma pulega foi o le o le faletupe o foi o le National Bank i Samoa nei. Lona uiga, ia o lo o lata mai lava ia le le tomai foi lele e faaaogaina. Pei ala foi ona ou faalogo atu i le Taitai Sili ananei o saunoa foi ia i le tulaga foi lele le tofa ia Tuuu Amaramo. Ia e le o se tagata faatauvaa foi lea tagata o se tagata foi lea e a foi e aoga. Ia aemaise lava le mea lenei o le, o le tupe ma le tamaoaiga. Aua e manaomia tagata faapena foi lele o le tamaoaiga ma tagata o le tupe e malamalama lelei ia i a foi i, i, i latou galuega ma le i le mea lea e fai. Mea na ou te faafetai ai au ia e sui ia o le, o le a foi o le, o le faiga palota a laitiiti ia, mea na ou te faafetai ai au ia, faafetai o lo o maua mai tamalii nei, ia aua ia le faasoa mai i totonu o le, o le, o le, o le taumafaiga foi lele o si o tatou Malo o Samoa. Lau Afioga Toleafoa i lenei vaega o le taeao. Moe lelei. Ia, pei o le tulaga lena i ai o taeao la te valaau i Petesa mo telefoni o nai sui e toalua, ia, e matou te faasoa. Ia, ona o la e avanoa le tatou Aso Lua, ou te iloa foi e fia silasila foi le mamalu o le atunuu. Ia, e le gata foi i foliga vaaia o sui ia, ia, ua mataulia foi ia fiafia le loto ma fiafia tagata. Ia, la foi iloa le mea e, nei mea foi sa natia, ia lea la alia'i mai uma ia aua le taimi o le faiga palota, aemaise la tulaga lea ua e saunoa ai Atatanoa Tessa, mea lea ia e toatele foi o tatou ia e fia o e, e fia o i faletupe mo tulaga foi na le faiga o se se, se loan, mea faapena, ia e alu lava le polokalame ma fesili foi i ai po o le a se auala e fesoasoani i tagata, po o mea faapena. Lea la e avanoa le Aso Lua, lea la ou talanoa i ai, ia, Aso Lulu loa le Afioga i le Taitai Sili, ia aso, aso Tofi loa le tatou alii fomai, ia o le fomai la, ia o le tatou polokalame faaauau pea, faaauau pea. Ia, ae manaia foi le sui lea ia Ulu, a, tele foi le tomai o lea sui a Tatanoa aua o oe na e te sau mai i Faleata. Le a lou silafia i le sui lea ia Ulu a Pisimaka? O le, o le, o le, o le afioga ia Ulu, a, e vavalalata tele matou foi lea ma, ma le afioga ia Ulu i i le pea. Aua o le pea lea e a foi o i lava i le, le afioaga o le pea. Ia, lea sa matou, e, e, sa matou ola faatasi ane ai. E moi lava la o le afioga ia Ulu latou e o i Vailoa. A, ia, ae matou ola faatasi ifo lava i, ia foi i le pea. Malamalama lelei ai au i, ia foi ia Ulu, ia e le gata i lea, ia ona tuaa, a, o lona aiga atoa, a, o le, o le, o le tagata foi ua lava tapena ma lava sauni lona olaga aoaoina, a, i le faatautaia o, o a foi o, o a foi o, o mataupu nei, aemaise lava le tulaga lea foi lele o, o tulaga faapolokiki la u tilotilo i ai i le Afioga ia Ulu, a, e tilotilo i le Afioga ia Ulu, ma e tele lava ia le, tele lava foi se fesoasoani. Manatua foi le Matagaluega lea o le Pulaoa Faalenatura ma le Siosiomaga lea sa avea ai o ia ma pule, ia se tasi o o Matagaluega pito i sili atu ona tele i totonu o le, o le tatou atunuu ma le Malo. Lona uiga, ia, e, I think pe lua ea terms lea sa, sa avea ai o ia ma pule, pe ono tausaga. Sa avea ai o ia ma pule o le, o le Matagaluega. A na leai la le faiga palota o le 2021, e le faamavae le Afioga ia Ulu. Ua na faatoa faamavae ai le Afioga ia Ulu foi i le 2001 ina ua aiaiga foi ia e fia alu e te e faapolokiki e tatau ona e faamavae. Tulaga tonu lava la lena lea na faamavae ese ai Ulu mai le mai le Matagaluega o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ae nevertheless, i lou lava i lou lava lagona i ai, a, e agavaa uma ia i latou nei. A, po o le a lava le tofiga e, e a foi e ave i ai, ou te lagona e, 100% le agavaa o i latou nei, ia, po o a foi ia le tulaga o le a oo i ai, ia faiga palota i le taimi o i luma, tulaga faapena, ia, ou te lagona, lava tapena sui nei a le HRPP. Ia, e moni lava foi o lo o tauva le afioga ia Ulu i lalo le, i lalo foi lea o le, o le, o le paloka a le kaikuokasi, ia. Ia, ou te lagona foi lea e, aua o lea sa alu le HRPP i le, i le, i le palota o le 2021, ia. Ia, ou te lagona lava o tagata nei e sili atu na qualify ia i galuega faapea i totonu o le tatou Palemene, fesoasoani ai i atinae a le tatou atunuu. Toleafoa ma Enu. I, ona o le isi feedback lea e maua mai matou nei i le isi polokalame na matou nei i Australia, la e faapea e ua tatau, ua o le polokalame o le vaega e support ina le fasa i nei Australia. Ia faapea, e, lau vaega la ia lea e le faatalitali ai le atunuu po o le a le tonu pe faamavae, fai mai tatau ona tutuli ese lau alii ina, ae omai ai ia le toatolu lea mai e sui mai Minisita mai e sui. A, ia ona nofonofo lava lea. Ia lea ua tau mai nei, a tutuli lea ua tatou iloa lelei lava tagata lea e aafia i i, ia lea e lavea ai le susuga ia Olo aua e le naina na mea, a, lea e aafia i i, ia ma le tatou Sui Palemia, a. A lea e fai mai le leitio lea leaga na omai tutuli ese le aualii ina, ae aumai la sui ia free amico ia faaletonuga, e mai e feiga lea i ai. Ia, pei o le uiga lea o lau faamatalaga feina lea a talatalanoa le TSA, e le o le agaga lena o le mea o le tuli o ai, o le tuli o ai. E le faapea a e le fiafia feiga lea na manao le tuli se isi. Leai, e le, e le faapena le faiga o le mea. A i ai le tagata ua soli le Tulafono, ia tatau lea ona ave i ai le avanoa e faamavae. A musu e faamavae, ona faatoa tuli lea. Pei o le mea lena e i ai muamua, o ala na o mea. A o le sui amico lea, ia lea la ua aumai nei ia le toatolu lea a le HRPP, e moni lava la o finalo o Ulu, a o Ulu lea ua alu tutoatasi, o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia e tuu le avanoa i o i le itumalo. Ia lea la o Puipaa la ma Saiga, lea la latou lea na manao ia Ulu e te alu tutoatasi. Ia lea la ua tutoatasi ia Ulu, ia Ulu o i fea foi, i fea foi Toamua. A Toamua, lea e sau ai Ale, Ale ma Ulu ma la aiga. A lea foi e moa molimau, tele tele aiga a fena le Ulu. Ia, a la i ai ma le isi Ale, a, ia o te iloa la e au ia, a, ia talofa e la ia Ale Vega ua i ai foi le isi, le isi Ale, a. Ia, o la la ua oe lava lou silafia i ina i le, a. Le a la lou vaai i nai saiga, se feedback mai nai saiga faamolemole ae talatalanoa, aua o saunoaga ia a Ale Vega na fai, o le nuu o lo o fai e tamaiti. A. Ia, aua ou te le i faalogo ia Puipaa, a o lea la ua lua mai nei la nuu nei, e mai aupogi Ulu, ae alu tutoatasi. Ia, ae afai la e split ma nai Toamua, ia ua matua tele lava le avanoa e susu mai ia le susuga ia Ulu i totonu o le faagaatama a le atunuu. Aua e le toe mamao foi le 2 tausaga e talatalanoa. Aua e leai foi se aga e toe sau ai le vaega ia, lea ua vaai atu le atunuu e leai lava ma se mea o i ai. Na o le fuega o latou taga. Ae ua fia vaai le atunuu i ni tagata faamaoni. A, o le a se feedback manatu leaga i nuu ia e lua faamolemole Atanua? Malo faafetai. E pei o le tulaga lena Toleafoa e pei ona e laga foi i le i le afiafi nei, a. O le ona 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 o le tulaga lena foi lele e pei ona maua foi le faamatalaga foi lele o le finagalo o Puipaa ma Saina, a. E finagalo o Puipaa ma Saina. Ia, ae lea foi lava sa maua foi i le saunoaga foi a le Taitai o le Itu Agai, a, e le Susuga ia Tuilaepa, a. O le, o le, o le manaia, ou te faafetai, a, i le tulaga lea lea ua agai ai ia le Afioga ia Ulu, a, le Afioga ia Ulu. E le, e le faaalia foi le, aua e moi ai, pei ona e saunoa i le vaega lena. Pau lava na o si lape lea sa i ai le tofa ia Ale, a, o le saunoaga lea na fai foi lele i vai, a o tele lava foi le vevesi o nei mea, lea na faapea ai o, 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 o Saina, ia o le nuu o la e fai e tamaiti. A, pau lava na o lau, o lau tilotilo i ai i le, i le, i le, i le mea lea, ma ia au foi lava ia, o le tulaga la lena foi lele la e a foi e fesiligia ai ia te au le fetalaiga a le ii ia foi Tuamua. Aua le manino lava, ia e o lava ia Seiga ia e agai i o ia, ia Ulu, ia ma i foi ma, a, ma Puipaa. A, ia ou te le iloa la i ai po o fea o i ai le finagalo, aua o le mea lena ia e tuu ai i le loto a, faitalia o le tagata ia ma lana palota o lona ia loto. Manaia le, le fautuaga lea na agai i ai ia Tuilaepa. A, e leai lava ma se isi foi lea e iloa po o ai na te paloka i ai. E pepelo uma lava ia tala. Ou te vaai soo lava foi i le taimi foi lea o faiga palota. A, o le kukū mai o a foi o komiti foi ia a i foi a a le auvaega ia e a foi palota. A, it's very intimidating ia au ia ma le latou e e la e te sau e fai lou paloka la e tilotilo ifo la e tau fai e savavali solo ma tilotilo mai totonu o le mea lea e te alu e fai ai lau paloka a ia au a ia a that's intimidation ia le foi ia le ia le tulaga tonu lava lena e le tatau ona latou faia a mai lou lava lagona i ai aua e tasi lena mea e tatau ona ave agai i o i le au le aufai paloka ia e o atu A, taumafai e tuutuu ese tagata ia ma le, ma le, ma le, ma le o atu lakalaka i o i tagata ia e fai a latou palota. E le faapea la a tilotilo atu iā oe la o le a fai lau palota ona latou iloa ai laia. O tagata na e te palota i ai. Fai lava lau palota i le, i lou loto fuateifo. A, fai lava la oe palota, aua e te popole foi, e le taitai lava ona iloa mai e se isi tagata la e te palota i ai. Na, because o le mea lena lea ou te mai, lea ou te, ou te tilotilo i ai. O le mea foi lena lea o le, pei o, a e lakalaka lava i ai i le alii lena e, la e vaai mai la e te tu mai tilotilo atu ona, ona iloa atu ai lena ia, o le tagata lea e te palota i ai. Ae leai, e le taitai lava ona iloa atu. Pei o le mea lena, because o le tasi lena mea lea ou te vaai ai foi lele i tatou faiga palota ia e fai. Ou te le iloa po o le a le mea e ala ai ona lakalaka atu fua ia komiti, a, a komiti a le fai palota i o i mea la e i tagata, especially lava o komiti foi ia a foi a sui tauva, a, e, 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 e feofeoai ai i fafo foi lele toeitiiti lava oo atu i o i le mea la e faatino ai le palota. A, which ia au ia o le mea e tatau ona aveese because like I said o le intimidation le mea lena mo tagata la e o e fai latou palota. A, o se, ia o se vaaiga i ai, se vaaiga i ai. A, mea lena, e, latou le tulaga lena, a, Toleafoa, ia ma le, ma le, ma le, le, le mea tonu lava lea, lea, lea o lo o pisa ai nei foi lele i, i le va o le, o le fetalaiga a Ale ma, ma le, ma le palota ai foi a, a Faleata 4, Faleata 4. Ia, e pei o le agaga o le fesili atu a tatou sa, ae le i omai a tatou sui i luma, ia, lea ua uma ona inform uma le mamalu o le atunuu, ia e tau malamalama ai foi le atunuu, ia ona avatu foi lea, aua o le tapuaiga lava e manuia ai se faamoemoe. Ia, e le, e le aoga na, o le aoga foi o le tatou polokalame, ia manino, ia manino le atunuu. A manino lava Samoa, ia i ai foi le latou tatalo ma le latou tapuaiga. Tatou te faatuatua i le tatou mea lea e faatuatua i le Atua e maua ai e tatou le agaga sao, aua e le faigofie le faiga palota lea, leaga o le faigamalo o le fasa lea e tulai mai i le taimi nei. Ia, ae a, a malosi ma manino ma malamalama le atunuu ma tuufaatasi o latou loto ma falaaiau ia le au palota, ia o lena e aumai le tali. O le agaga lena o le fesili atu ai lava na ou loa ua solitulafono tele Toleafoa ua ua tea atu le taimi ua fina le tatau ai ona fai tatou tala fou. Ia ae o le agaga lava ia ou te fiafia lava ou te le augata ia e faamalamalama tulaga nei, leaga e tele le support o le Maota o Samoa Viiga o le Atua i le faiga palota nei, ia ae ou te le manao e fesilisili mai pe o ai lea, o ai lea, o a la la. Ia leaga lea ua matua vevela le taufaaleaga o sui e toatolu ia ua o ese nei, lea ua salalau solo i luga, ia pei o le mea lena e tatau ai ona tatou amata le vaiaso lea o le a sau e talanoa, a o lenei avanoa, ia tuu atu loa mo tatou tala fou, tatou faamavae mo lenei po. Ia, faafetai lava Toleafoa i lenei foi faasoa foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, a o tatou tala fou i lenei foi itula o le afiafi, auina atu lea i le lagolago mai a le Afioga ia Valai Felise Ioane ma ona alo i Honolulu i Hawaii, le Susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, ma Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. O le Faatonu Sili sa i ai, o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le Pule Sili sa i ai, o le Faletupe o le National Bank of Samoa, o sui tauva ia o le HRPP, a o le a tāmomoe mo avanoa faipule o le itumalo o le Vaa o Fonoti ma Siumu i faiga palota a ia itumalo lea ua faamaonia mai e faataunuu i le aso 15 o Setema. O le sui e tolu i ai le Afioga Ulu Bismarck Crawley, o le a tauva o se sui tutoatasi ona o se fetuunaiga a le itumalo o Faleata 4, ma ua ioeina foi lea e le Taitai ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le toe faia o le faiga palota laiti o nei itumalo na ua faamavae ia le Afioga Fetalaiga ia Ale, le Fetalaiga ia Tuuu ma le Afioga ia Mauu mai le faafaletui a le HRPP, lea na palotaina ia faipule e o i le Vaega Faaupufai a le HRPP, peitai ua sui o latou finagalo ma na tuu e o i le FAST, ae na fautuaina le Faamasinoga e agai e fai a latou palota laiti. O le tofa ia Tuuu Amaramo Sialaoa, na tauva i le fua a le HRPP i le palota tele o le 2021, ma na tulua mai ana palota ia Tuuu Anasii, lea na manumalo i le itumalo o Siumu. O Ulu Bismarck foi, na lona e lua ia Ale Vena Ale i le palota o le 2021, ma o le afioga foi a Ulu sa tauva foi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. E 4 tausaga i le falepuipui le faasalaga o Malele Paulo po o King Faipopo, ae 4 tausaga 6 masina le faasalaga o Lemai Faioso i le falepuipui i Tanumalala, ina ua faamaonia moliaga faasaga e se taupulepulega e fasiotia le sa avea ma Palemia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na maua le avanoa o Paulo Malele po o King Faipopo e faia ai sana tana faamatalaga i le faamasinoga, ma faaaogaina ai lea e Paulo Malele e matuai tu ai ai le aufaigaluega a le faamasinoga ma faapea mai, o lea ua ia te ia molimau e i ai se faamasino ma se loia o le faamasinoga e piopio le faatinoina o ana tiute. Ma sa ia faaopoopo o ia e manao i ni faamasino ma ni loia sao ma faamaoni, ona o lea ua aafia ona aiatatau. Sa saunoa foi ia le afioga ia Ui Clarence Nelson, o le 6 masina faaopoopo mo le mai Faioso, ona o ia e ona le taavale lea na feoai ai le au taupulepule, o ia foi lea na taumafai e faatau le fana lea sa fuafua e faaaogaina i le taupulepulega, ma o ia foi sa talaina seleni ma ave ia Taulai Taualai Leiloa, lea o lo o tuli nei lona faasalaga e 5 tausaga i le falepuipui i le mataupu lava lenei i le tausaga e 2019. O lo o talia nei le toe faafoiina mai o Talalelei Pauga e nofo i Ausetalia mo le iloiloina ma faasala i lona aafiaga. Ua ioeina nei e le alii o Sooau, Sooau a Vaa Brown moliaga e 3 faasaga ia te ia i lona faaoolima lea i ni tama aoga se toatolu i le amataga o le tausaga. O lenei mataupu na teena ai e Sooau Vaa Brown ia tuuaiga ina ua uluai tulai i lenei mataupu. Sa faaalia e le leoleo sa tulai mo leoleo o Kathmandu Stanley o le a faaauau pea suesuega a leoleo i le tuuaiga o le faaoolima, ae o le isi moliaga e 2 o le a faapafala e i ai le faaaupegaina e se laau ma le faamanualeina o nei fanau. Ua faailoa e le tamaitai faamasino ia Alaalatoa Rosela Papalii, o lea ua ia taulimaina molimau ma faamatalaga o le mea na tupu, ma o le a aumaia lana faaiuga i le aso 30 o le masina o Oketopa o le tausaga nei lava. O Novema i le tausaga talu ai na tulai mai ai le mataupu lenei i se misa a Kolisi a Sagato Iosefo, Kolisi a Leififi ma le Kolisi a Manuafou, ma sa faaaoga ai e Vaa ia le laupapa e fue ai tamaiti aoga a Sagato Iosefo ma Sa Manunua ai. O le tala faaiu o le a faamautuina ai o le a auai ai o ni tamaiti aoga e le o lesitalaina, e le o avea o ni vasega pe aooga foi i le Iunivesite i le Papaigalagala ua kamata ai nei le aoga o le Iunivesite Aoao o Samoa e faia ni suiga tetele mai le tulaga o lo o i ai nei e leai ma se siakiina pe faia se suesuega i tama ma teine aoga e agai atu i le lotoa o le Iunivesite pe faamautuina ai i latou o lo o aoaoina ai. Faamaonia le tapaau o le Iunivesite Aoao o Samoa o Tui Fuisa Patila Amosa, ua maea se suesuega i se vevesi na tulai mai i le lotoa ma faamautinoaina ai mai le toavalu na aafia i lea vevesi e toafa i latou nei e leai ma se sootaga ma le Iunivesite, e le o lesitalaina, e le o avea foi ni a latou vasega ma e leai ma se mafuaaga tatau na o atu ai fua i le lotoa a le Iunivesite. O le gaoioiga muamua ua faia nei, ua faatoateleina i alii ma tamaitai ofisa e vaavaaia ia le filemu ma le saogalemu, ma ua faamalosia nei tama ma teine aoga a le Iunivesite Aoao o Samoa e ave ma faaaoga i taimi uma a latou ID cards. A leai sau ID card e lē faatagaina ona e ulufale i le lotoa a le aoga i so o se taimi o le aso. Ua faamaonia e le tapaau o le Iunivesite ua molia i latou na aafia i le vevesi i le lotoa. Ua faamalōlō tumau nisi a o isi o lo o faasala, ma i ai nisi e ono faamalōlō foi a o faagasolo suesuega a le aoga o lo o faia. O le tala faaiu ua faaalia se finagalo o le Afioga i le Minisita o Tagata Tafao Maimoa mai i Samoa, Toeolesulusulu Cedric Schuster, e tasi lava le tausala Samoa e aloaia e Samoa ma le atunuu atoa lenei, na o le tausala o Samoa 2022 2023. O le aliaʻi mai o lenei mataupu ona o se faamatalaga o lo o feaveaia i le taimi nei e auai Samoa i le sailiga o le Miss Global 2023. Ae faapea mai ai ia o lo o sailia se tausala Samoa e avea ma Miss Global a tausaga lenei a 2023. I se faamatalaga o lo o tau faamaonia mai e Talafou faapea na ala na alu atu se savali i le Minisita o Turisi Toeolesulusulu Cedric Schuster a le Vodafone e faapea o le a sailia ia Novema 2023 se Miss Samoa Global ae le taliaina e le alii Minisita. O lea ua i ai le Miss Samoa ma e na o le tasi lava le Miss Samoa e aloaia, na o le Miss Samoa lea e tausia e le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa Mai i Samoa. Na ia faaopoopo e mafai ona o pea le Vodafone ma le Digicel i Samoa e auai lenei tauvaga ae tumau pea le na o le tasi lava le tauvaga e lagolagoina e le Ofisa ma tagata Samoa o le tauvaga lea o le Miss Samoa. O nai a tatou tala la mo lenei vaega o le taeao, faafetai ia le faafogafoga mai. A toe maua se isi faaopoopoga o tala fou i le taeao o le aso Lua, ia e manuia tele lava ia faigamalologa o le tatou atunuu i lenei po. Faasoifua ia. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa le Telesa Crichton mo tatou tala fou i lenei itula o le afiafi. Ia ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu a o e saunoa ia aua tala i mea o tupu o le a tupu tau tutupu mai si o tatou atunuu. Ia o lea foi ua faalogologo atu ai foi, ia e tele foi le fesoasoani a le mai ia i le mataupu ua, a o lea lava ou te faapea au ia, e ai lava e mama le mai ia, ia ae faafetai tele ia mo a tatou tala fou ataatanoa a le Telesa. Faamanuia tele le Atua, ia maua pea lou soifua maloloina, maua lou malosi, ia aua le logopuialiiina o le mamalu o le atunuu i mea o lo o tupu mai si o tatou atunuu. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua i faigamalologa o lenei po, maua se moe filemu, a tofaga filemu, ia, alafai i le aso taeao ataatānoa i le fiafia mai le Alii. Ia, o le faamatalaga lea e fai ai le leo e faafetai atu ai le galuega faifaipea, logopuialii ina o le mamalu o le atunuu ae tanoa i se isi mea e te toe fia saunoa i ai, ia ma tatou faatofa atu ai mo lenei taimi. Moi. Ai, ia o lelei a Ainuu, ia faafetai tele lava foi i lenei vaega o le, o le afiafi, o faaiuiuga foi o le tatou polokalame i lenei po. Faafetai mo le avanoa. Faafetai foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, Ausetalia po o Samoa nei, ia faafetai le faafogafoga mai. E i ai le talitonuga maualuga ia o le a tatou toe feiloai faaauauina o le tatou polokalame mo lenei vaiaso i le taeao o le aso Lua o le vaiaso nei, ia atoa ai foi ia ma le faatalanoaga ma le tatou Sui Tauva mo le HRPP i mai le itumalo o le Vaa o Fonoti i le aso Lua ia le Afioga ia Leausa. Ia mo lenei taimi e momoli atu foi ia le faamalu i puega, ia o se tala le tautamalii lau faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi, lafo i lupe aiga, manuia tofaga o lenei po ma le alausi o feau ma galuega i le aso taeao, ae faasoifua ia ae mu'u ma Toleafoa i lenei afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia ataatanoa le tesa. Ua 3 minute ua tea ai le itula 10 Sini Ausetalia. Toleafoa pe i se mea e toe fia saunoa i ai a o le a faaiu le tatou polokalame. Ua tamaalili foi le timu lea ua sau. Ia, leai, pau lava le mea i ai, e momoli foi le faafetai o lea ua faafofoga le atunuu, ia se taumafaiga foi sa tapenaina e le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia aemaise foi tulaga o lona tautua ai, ia e alu le amo lana meapoeata i o le Maota o le Afioga i le Taitai Sili, ia e faataunuu ai polokalame e pei ona fiafia ia tama ma tina e faalogologo ai. Ia, o le matou vasega e faamalulu atu foi i le matou vasega, ia, e i ai foi se upu ua laavale Toleafoa i lenei afiafi, ia, ou te talitonu, ia, tele lava o le tatou faasoa i aso uma, ia, o le malamalama foi lena o tama ma tina matutua i le tatou mataupu. O lea ua toatele na o atu tagata i le fasa, ua fasa ia e le, e le, e uma loa mea e mananao ai, ia o loa tifa atu i o. Ia, a o lea e tumau mai lava, ia faatalitali lava ia nai tama ma tina matutua se i faamaea lelei le tatou polokalame, po o le a lava le taimi e maea ai le polokalame, e faatalitali. Ou te matauina pea i luga o le matou vasega i nuu, ou te iloa lelei lava o lea ua taape atu le aufasa, ae nonofo mai lava tagata moni o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua i luga o le YouTube. Ia, lea e faamauina uma tatou komeni, ma ia e aoga mo aso i luma, ia aemaise te i ua manuia le tatou faamoemoe, ia la e tilotilo atu nai sui tauva, lea sa i ai nai ou tusitusiga faamalosiau ia te i latou, e moomia lava le tulaga na i ai. Ia, pei o le tulaga na i ai, ia, NU, ia, e maua lava se malologa nei po le tatou sega. Malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, ae o le tatou polokalame lena mo lenei po. Faafetai tele i luga o le api o foliga, tele foi o tou tusitusiga, ia, o le tele foi e aoga foi mo tatou polokalame i lenei aso. Faamanuia le Atua faiga malologa o lenei po, ia aemaise foi le mafuta mai maota ma laoa o le mamalu o le atunuu, nisi i totonu o falefaigaluega, faafetai le mafuta mai. Fai foi ua le tautamalii se tala i le faafofogaaga Samoa, fale i le fale o le Atua lou finagalo e manuia ai le auaunaga Maota Samoa, viiga o le Atua. Tatou toe feiloai i le aso Lua i le itula e 7, tatou malu taeao pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo tou soifua ma so matou ola. Ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.